โอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีฮะยินดีต้อนรับนะครับทุกคนครับเข้าสู่ Watchparty ครับยูกิโอแชมเปี้ยนชิพซีรีส์ลาสเวกัสนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับงานแข่งทีมครับรอบนี้โปรดักชั่นจัดเต็มเหมือนเดิมจากยูกิโอ TCG นะครับผมของดีครับของดีดีมากปา Let's go วันนี้ยิงยาวนะฮะยิงยาว Day 1 สวิตราวกันถึง8รอบนะครับจริงเหรอ8รอบเลยเหรอไม่น่าถึงน่าจะประมาณ6รอบนะ45นาทีนะครับผมโอเคแล้วก็คัดท็อปต่อกันในวันพรุ่งนี้เนาะที่เหลือก็ปกติทั่วไปนะครับ Final round 65นาทีเหมือนเดิมท็อป8ท็อป4 55And let's take a look at what they're playing for this weekend. The first place team each Ultra Rare will receive an ultra rare team Yugioh Championship Series ดีมากได้อนาเตอร์เวิร์สกลูโทเนียได้ถ้วยได้กระเป๋าได้ Nintendo Switch ได้ Playmat โอ้โหสวัสดีครับคุณกรณ์เอสสวัสดีครับผมแม่ของมันดีนะปกตินะฮะThose prizes all stand out. Any of those prizes would be fantastic. That trophy, though, ของรางวัลมันแฟนตาสติกจัด all 3 players get to take home a copy. ไปกันเลยดีกว่า We'll just always be back in the hand. But now we are here in 2024. We're not in the past anymore. We're here in Fire Kings as the deck to beat this weekend. Well, Fire King Snake Eye. งานทีมที่เรารักนะครับผม That team YCS we had last week. The team เอาเลยดีกว่าไหมทุกคนพร้อมไหมไป Championship head judges. โอเคครับ from judging this weekend to even participate. อเลฮังโดรครับด้านบนด้านล่างแคลวินนะครับสวิตราวที่1นะครับผมWhich is a really amazing thing to see when you see somebody who's invested so much into the game and has been such a figurehead of the game have an opportunity to play and then actually take an opportunity to play with 2 of his friends. เอายังครับจ๊ะทอยเต่าเรียบร้อยลุย last weekend because it was a smaller tournament, but rolling a 12 there, I think from Calvin or 11, really close. Gonna be able to go first, so let's go ahead and jump right into it. It's time to duel round number 1. I think it's a huge matchup because if Voiceless Voice can really put on a show here in round 1, it might show that as the tournament progresses, it matches up well. Norman Esel. We're going to start with the card we all knew we were going to see a lot of this weekend. That's right, it's Snake Eye Ash. It looks like it's not met with any hand interactions just yet. We'll see if Alejandro has a สวัสดีครับผม which unfortunately doesn't line up all ผม that แข่ง great. ไม่เบื่อแล้วครับมี2เด็กตีกัน ปกติครับปกติ From like the Fire King aspect of the deck, but being able to still use all the Snake Eye cards, you'll be able to still end on an Amblo Well with a Promethean Princess. เฮ้ยอะไรเพื่อนนั่งอ่านไม่ได้นะ To read Snake Eye's pop, so not how you want to start the tournament, but if you have a question about how it Lockbird works, โอเค just so you know how it interacts with Drone Lockbird, ไม่เป็นไรล็อกเบิร์ดก็ล็อกไป Drone Lockbird is something, because yeah, the Fire King part will be cut off. ต้องบอกว่าล็อกแล้วไงดีกว่านะครับผมถ้าเป็นไฟคิง7นะแต่ว่าเล่นเอนจินเป็น Snake Eye ล้วนได้นะครับแย่แล้วอ่านทุกใบแบบนี้บอกเลยว่าเรียบร้อยแน่นอนครับ Yeah, it's important to get these into rotation in the graveyard so that when ถ้าเจอเด็กเทียร์1แล้วอ่านทุกใบเนี่ยบอกเลยว่าเตรียมตัวฮะเตรียมตัวเลย if you're able to use Flame Birds on your opponent's turn, you would also be able to almost เตรียมตัวไกลปูเลยครับ that also continually adds resources back as Oak can add from the graveyard. And you see a really creative way here with that Oak to use ไปเอางูมาเพื่อน Flame Birds แฟลมเบิร์ดครับ because you need to get 2 monsters อ่านทุกใบ Flame Birds will bring 2 back. The thing with Drone Lockbird and most hand interactions is you can always pair them with like Nibiru the Primal Being. Nibiru the Primal Being on its own not great against Snake Eye Fire King. โอเคครับก็บอร์ด Snake Eye เลยนะครับตกหลุมชุบ2 The impact can be huge. So here we see the first Flame Bird effect resolve from the graveyard, allowing Calvin to special summon 2 level 1s. เป็น default board นะของ Snake Eye เพียวนะครับเพราะว่าโดนล็อกเบิร์ดไปเด็กไม่แพ้อยู่แล้วครับล็อกเบิร์ดถ้าเปิดด้วยเอเซลก็เหมือนเดิมแค่ไม่มีฟิลกับตัวคอยโดด Potentially more in the sided games where a card like DD Crow might be more popular. If it's easy to do and it doesn't compensate your combo, you should definitely consider doing that. Oh yeah, definitely heads up. You want to play around any sort of tech card that your opponent could be packing for you as well. Now he's going to link away that IP into Princess. As we've seen this before, he's going to bring back that Flamebird's Dragon. Flamebird's has that cool effect on the field. You can take a monster from either player's graveyard and put it in the spell and trap card zone, or the field. So it's great at breaking boards as well. Going to put that IP Masquerade in the spell and trap card zone so it can push it forward during the opponent's turn with that same Flamebird. And now we're going to link away the Princess and the Poplar for
amphibious warship, Amber whale. Swarm ship. Swarm เรีย ship. บร้อย Is it a ผ่าน warship, ครับ Swarm ship. Is it a บนเล่นอะไร is it อ่ะ a boat? I'm not certain. It can definitely go water because it's amphibious. One of the first Dot times IP we ครับ watched ผม the Fire King Snake Eye strategy, the thing that took me back the first time was seeing IP just naturally used on the opening turn. It takes a little bit of time though to realize like, oh, actually that's part of what the player is intending to do because of Flamebird's flexibility, but it seems a little bit odd It the looks first like time you're you just see the throwing it combo. away, Yeah, right? you're definitely not. So if you've never seen this โอ้ย combo เก็บเด็กเลย before, เพื่อน and it ดี looks มาก like it's sufficient enough for Alejandro. ตู้ไม่ได้ก็เก็บเด็กสิครับ จะรออะไรล่ะครับ Only can be depending ดี on กว่า how เผย the เด็ deck กฮะ opens, for sure. But yeah, Low does play into Draw and Lockbird pretty well since it's able to place the spell and traps. สวัสดีครับทุกคนสวัสดีด้วยนะฮะ So there's a little bit of an advantage there with that, but And ตู้ then ไม่ได้ surrounded, ก็ you แค่ actually เก็บ have เด็ก to add the monster, ดี but you can still send the ritual spell. So there is some flex. Yeah, it's sort of an additional effect, so you can still เขา play ยังไม่รู้ Ritual เด็ก to นะ an extent there as อ้าว well. เฮ้ยเพื่อนทำไมทำอย่างนั้นน่ะ No, not like this, Alejandro. ทำไมทำแบบนั้นล่ะ This is the ทำไม best มือ part เป็นอย่างนั้น about ล่ะ the team YCS is that even if you don't draw เซ็ง well, อาจอยู่กับเรา and อีก your นานไหม game doesn't go the way นาน you มาก wanted, ครับ you ผม still have two teammates that can hold it down วัน for you เต็ด on ดอ either เฟก side. ครับ We don't know what those 3 sets. แล้วทำไมอเลฮันโดเริ่มก่อนแล้วทำแบบนั้นล่ะเพื่อน Yeah, ทำไมมือเป็นแบบนั้นทำไมมือเป็นแบบนั้นน่ะ Like, oh no, this is not the opening they wanted. But เฮ้ยแย่แล้ว Secret the Sinful Spoils แต่หนักน่าจะหนักเพราะว่าพี่แกอ่านการ์ดทุกใบนี่ผมก็บอกเลยว่า Perhaps many เตรียมตัวครับ activations of Wanted this weekend. คือถ้าเจอ Engine Snake Eye แล้วอ่านทุกใบเนี่ยก็รู้เลย Alright, now let's see if he normally when I wanted to รู้เลยว่ายาก means I'm นะครับ leading เพ with ราะว่า it, because otherwise I มันเป็น won't มันเป็น change เด็ก the เชียร์หนึ่ง draw. อ่ะเราต้องรู้สกิลอยู่แล้ว I have less information เออ revealed ถ้าอ่านทุก from ใบ it. I ก็ don't know what my hand ตาม contains. สูตรฮะ But yeah, it does look like it is first action Diabell Star to the field sending a face up card or a card คิง from แอ the ดเลย hand. สบายไม่มีแม็กซี่อยู่แล้ว TCG ครับ Interesting one. ยูเบลเก่งนะ Could mean เดี๋ยว there's รอ two ดู copies วันนี้ of มี it. ไหม That's ไม่รู้เหมือนกัน a นะครับไม่รู้ possibility. That's like the go-to thought, That's the เดี๋ยว right? รอดู most ฮะ common. น่าจะมีอยู่ Or the other cards in his hand are เด็กใช้ได้เลยแหละ really good. They're really all engine ก็ cards. But the fact ดู that ดี he ขึ้น led ครับ with Black Witch. อย่างน้อยก็เอามาแข่ง However, ได้ that นะ adds ยูเบ some ล layer that it might probably ไม่ได้ be มีม two แล้ว Ash อ่ะ Blossoms. But we'll see. So เอ็กเซลเสิร์ช is gonna summon เพื่อนเราหมอบ Ash 3เราจะไม่เปิดอะไรเลยจริงเหรอวะ effect is gonna activate to try and add เราหมอบ a 3เลยนะเว้ย fire from the deck. It looks like Alejandro is considering his อิม options. ปองอิมเปอร์เวลเลอร์ปาหน่อยเพื่อน Such a สักหน่อย deceptively strong effect. Like, oh, you're just adding a level 1 pyro or level 1 fire monster. No big deal. But ทำไมมันไหลจังวะทุกคนมาหมอบ 3อะ that's gonna get you หมอบ 3ทำไมด้านล่างยัง Snake Eye รีโซฟ Ash หมด can ทุก also อย่าง add himself. It's เป็น pretty ไป cool. ได้ยิ่งไหล That is actually an important interaction where if you จะไหว resolve อะไร Snake Eye เม after ตา the คอร์ turn เอา against 3 Flamebirt, นะ you can just TCG search a เนี่ย follow-up ชี้ดาบ card 3 ใบ action hand. And ชี้ the จ other น thing หน้า is ชาหมดแล้ว Low can also not just summon from the graveyard or banish, it can add to your hand. And to your hand, yeah. There's a lot of incremental advantage. So for example, some players that are playing Jet Synchron, when Jet Synchron gets banished, you can just add that card back as well. So now you get to use Jet Synchron's effect an additional time. Kind of how players used to reuse Oh, Plagues for so- Natalie. So it looks เสิร์ช like น้อง he's gonna add Ponix here with Snake น้อง Eye โพนิก Ash. What this means to me, he could have sided out a Poplar, ล็อกเบิร์ด drawn เพื่อน his one ปาเร็ว Poplar, or he ปาหน่อย realizes ล็อกเบิร์ดอะ Snake Eye's Poplar. That's also possible too. ปาเถอะเพื่อน So here Alejandro is thinking he's got อ a เล few ฮังโดรครับ คนด้านบน continuous โอ trap เค cards that I think could potentially อืม be activated. But instead he's using Drill and Lockbird. ปาแล้วตามสูตร Alejandro's actually just playing a Draw and Lockbird deck. แคลวิน We haven't seen any activation from เราไป any other เสิร์ช card just นก yet from him. ไฟคิง But มา Draw is a strong one, especially when they're adding เขาไม่ได้เล่น Ponix เซ็งไอล้วนนะ to เขาเล่นไฟ Snake คิง Eye ครับ Ash. มันก็ Because แพ้ they're ล็ not อก gonna เบิร์ด get แล้ว that extender onto the board. ทำไงดีล่ะ And Ponix is pretty useless. ไฟคิงแพ้ล็อกเบิร์ดสเน็กไอล้วนไม่แพ้ So maybe potentially a little bit better of a draw than in the first game. Oh yeah, it's also cutting off his draw there from the wanted, putting back the original. I think you just เฮ้ย แบทเทิลเลยว่ะ And this is น่ารัก without จ the ริง field spell. Yeah, Without tempo. words out of my mouth. I was โดนล็อกเบิร์ดก็แตก literally ครั about บ to say, เด็ก doesn't ไฟ have the คิง Dual ครับ Snake Eye, ไม่ only ใช่สเน็ก getting ไอ in the ครับ 800. It becomes 1900, like a formidable monster with หมอบ the ช field น spell. I know. โอ้ And then one set spell in โดน trap นะ card โดน into นะ one อ of ย่าง the นี้โดน zones. นะ Maybe it's like a copy of Infinite Permanence. He's trying to catch him on to stop เนี่ย him. ไม่รู้เด็กเลยด้านบนเล่นอะไร And อ่ะ they could have imperm to shut off your imperm. โลกจริงไลกะโอเคเลยครับ เก่งไลกะผสมลิกะคือเก่งมากก๊อก I ซ้อน don't mind that trade as ดี much ขึ้น though, เยอะ using your because if you have 3 step spell คือ track เก่ง cards, you มาก might ครับ have multiple imperms. So you'll be able to like trade your imperm for your opponent's imperm. Which isn't terrible. Yeah, it's not the worst thing. It just depends on what spell and trap you're trying Still to stop. passed. Nothing ทุกคน wrong. คนบนมันยังเล่นไม่ได้อีก He's เหรอวะ another มัน Drill เป็นไปได้ Lockbird ไง in วะ his hand, and his ก็ยัง Drill เล่นไม่ได้อีก Lockbird อ่ะ deck. คนบนน่ะ I would put money อะไร on อ่ะ that. เด็กอะไรอ่ะทำไมมันบิกขนาดนั้น I'm always draw and lockbird. มันบิกอะไรขนาดนั้นวะ At least 2 เทิร์นเลยนะ So Calvin's gonna start things off with that legend. Wait for นอร์มอน it. เสิร์ชนะครับ Dairy, Fire เพื่อน King ใบ้ตัวนี้ Ponix คิริน to the ยิงแน่ field, and that's gonna be able to บอก add เล a ย Fire King spell or trap from the deck to the hand.
ใบตัวนี้คิรินยิงแน่ At the beginning of the format, people were playing a lot of Fire Kings. ทำไมคนบนมันบิกจังวะทุกคน Mainly just Sanctuaries. มันจั่วผ่าน2เทิร์นเลยเหรอ Some วะ people have gone and just cut the มันเริ่ม Sanctuaries ก่อนมันหมอบ The 3 Sanctuary gives you that face-up card on the อีก field, ฝั่ง though, ก็ so เล่น that ต่อไม่ได้ your เพราะปาล็อกเบิร์ดไป แล้วเขาก็ยัง simple จะบิก spoils always resolves with a face-up target. เสิร์ชฟิลว่ามี Very เวทต่อ easy เนื่องแล้ว send นะ that's ครับ a send that's already sort of floated into the field spell for you. So I think it's going to continue to Kelvin see ดี play ๆนะ this เพื่อน copy of Sanctuary with Island. เก็บจั่วก่อน He might have cited it out though. That is แล้ว something ทำไม that เรา you ไม่ can เก็บ sometimes see เสิร์ช players ก่อน are แล้วเรา going ค่อย second. จั่วล่ะ Now it's เรา interesting. อยากใช้เว Obviously, ท he ส didn't เป know ร what ย์เด็ก Alejandro ใช่ไหม was playing, so อ้าว ทุกคนใครก็ได้ YouTube Premium ให้หน่อยดิไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ววะ you know when you're signing, it's not like ใคร you're ก็ได้ YouTube Premium ทีด่วนๆเลย targeting these. ด่วนๆเลย You ด่วนๆเลย don't ฮะ know quantity wise. So I'm interested what his side patterns would have been. ใครเห็นใจช่วยโดเนทหน่อยนะครับผม Poplar came out as well, but you see ด่วนๆเลย use the ที่จะ pawns ขัด first ขวาง to การ get ดู the island out of the deck, 'cause it มือ probably บิก only play 2 one เกม copy and then โค goes ตร for แย่ that wanted โคงแฮนด์ draw แท็บประมาณ after เท่าไหร่ sending ครับ back out. 2,000 ก็อยู่ That's แล้ว what's ครับ really good about this deck is Add it Imper Max frees Fee คอบาย Soul เขาเอา Dark นะ Heat Soul. แบบ You're able to send your default deck out completely and then start drawing cards. You can want ถูกกว่านั้นอีกนะเดี๋ยวนี้ into a Heat Soul draw ไม่ถึง three ด้วยครับ cards. 2,000 น่าจะได้ครบเซตเลยครับ Turn, and then you can probably draw ลอง most ถาม of เล those เวลอัพ games ได้ in ฮะน่าจะครบ Russians. And then มี usually ครบอยู่แล้วแหละ with แต่ that ว่าราคา play, ไม่ you น่าถึง also got 2,000 Salamangreat น่าจะถูกกว่า Summon นั้น Wolf effect somewhere along the way as well. So you also added back from the graveyard with that เอ้ย effect. So bring- ทีมแดงชนะไปแล้ว I'm just thinking 2 คน it's ว่ะ almost like you get 4 cards because you get that ที่นำไปอยู่ additional นะ add back. And if you also do like that Doolittle Oak Cabrera Soup combo, you could add another ดีมาก card. เคลวินเราไม่ต้องมาเล่นอะไรพวกไฟคิงอ่ะ There's just so much เดี๋ยวโดนล็อกเบิร์ดไป resource 2 management in this deck, and it's a lot of เรา fun, เล่น but แบบนี้นี่หว่า it looks like Snake Eye แต่ไม่โดนนะ Astral ฮะถ้าโดนคือโดนแล้ว is going เอ้ย to ซัมมอน Snake ลิมิต Eye Oak. สวยแล้ว So you met by summon limit. This is summon number 2. This was one of the cards last turn that I said Alejandro may have set after he used the draw and lock. สุด bird. ไม่ได้อะไร I guess วะ draw ทำไม and มี lock ซัม bird มอน is ลิมิต sufficient to stop ด้วย Calvin's น่าส turn, น so ใจ no point in activating summon limit. The problem with Summon summon limit limit นะครับ is you're ดี also ครับ going to be locked under it. ก็ So you need เทอ to ร์ be นี้ก็ playing strategy ซัมมอน that ไปครบ can 2 รอบ survive แล้ว two ก็คือ summons, which Voiceless โคนิก Voice 1 ครั้งแล้วก็ actually โอ๊ก to an 1 ครั้ง extent นะครับโอ๊กก็เลยไม่สามารถชุบ You ได้ can at least get low and Skull Guardian onto the field. But then Low can't revive Well, itself yeah. back from the graveyard because it would be at the You'd third have- summon. You'd have to do it on tribute the a different low. yeah. You'd have to tribute. That's what I'm saying. But if he has Low, it already would have hit the อืม field. เก็บกลับขึ้นมือ He's แทน โอ lowless เค right now. No, Like that's a not where thing. you want to be as a voiceless. His You're voiceless okay. deck is lowless. Yeah, you're okay with not having a voice, but once you don't have a low. เอาหน่อยเว้ย อุตส่าห์ได้ซัมมอนลิมิต Or มา voice. Or a คือใบนี้น่าจะอิมเปอร์ The นะ prayer, the prayers of หม the อชนช่อง voiceless. Oh man, I do love like the concept of voiceless. Like, I think the Skull Guardian, what is his full name? Skull Guardian Protector of the Voiceless Voice is a really cool looking card. เอายังอะ He's a protector. Like you just imagine Low praying to like their guardian angel, Guardian Chimera, มายัง and then Skull Guardian, มาแล้วมั้ง Guardian Angel comes down and protects her. I just love that. I think he might actually be reading his Radiance right now. No, I guess not. He still might have Radiance set there. It is one of the presumable spell or trap cards that he could have set on that opening turn. And Radiance lets you trade any card for a voiceless monster. I ลุย believe. ครับ You ไม่ can โบ trade back a ritual or not, but it does help you get to a voiceless voice card. You have to shuffle 1 light ritual, Warrior Dragon. Yep. ยังไม่ Or เปิด one ritual spell. ส่อง So กัน it requires you to have a certain card. ส่อง to อยู่ยังไม่เปิด searcher, but definitely not a อ่า card. Silent You do Force call it โอเค the Radiance of the voiceless voice. Is he going to use the effects to exchange one of a ritual in his hand ก for ดเทค something จะ live? สเปรย์เด็ก Nope. Ash Blossom. So there Don't is why Ash he have. ditched that Ash Blossom at the beginning because he had that second copy. This one's not that bad for Alejandro because under summon limit, I presume Calvin's not really going to be able to do much. Now, I will also note that that is in the imperm column. So in terms of setting a spell and trap card that opening turn for Calvin in what was presumably a 1 out of 3 chance. แปลว่ามือมี he พฤ did ติกรรม pick a เลย good ครับ one. ไม่ก็เวท But he's now ต going รง to be able to activate Radiance on อ่าน his เลย opening turn. โอ้ Presumably, ชีวิ he ตมัน had the เศร้า card เลย in ฮะ his hand that he was wanted to shuffle back. So แต่ไม่เป็นไรนะครับ having access to เมน Radiance เฟส on นี้ his โด own น turn could open things up. Now, แอ one ช thing ก็ here, สเปร though, ย์เมนเฟสศัตรู is แทน he's ได้ going to lose the ability to special summon Low back from the graveyard, right? Because if he used it here, he'd be able to summon a มา voiceless น้อง voice เดีย from เบ the ล deck, อีกครั้งหนึ่ง presumably something like Low, and then on his turn, Low would already be on the field. So then by tributing the Low on the field, you would be able to revive it back from the graveyard because the revival from the graveyard would be the second summon. So this Ash Blossom is a little bit inconvenient. Yeah, that makes a lot of sense. It does stop him from ซัมมอนลิมิต at อยู่ least ก็ for ซัมมอน the ได้ turn, but 2 he's รอ gonna บ be able to do it again. But yeah, I think that's the key มา part. is not SP มา having to keep the low summon on SP his turn. รอ as อยู่ opposed to ครับ during his opponent's turn. Ideally, he would end this turn with Low on his own field, and then tribute that Low for Skull Guardian, and then bring back the Low, and then go under the Skull Guardian protection effect. Yep, and you get 2 low searches of that as well. Yeah, which is exactly. always And then, nice. and then you're playing on both players' turns. That's actually an interesting interaction now that I'm kind of Okay, seeing Debel, summon limit Debel. with the voiceless interactions with Radiance, being able to play on both players' turns and kind of always stay under that 2 SP summon ไม่ limit. ได้นี่หว่า But then also มันต้อง still ลิงก์ 1 really กับ play รอ your บนี้ด้วย strategy. ชีวิตเศร้า Definitely. And now it looks like
another Diabell starts coming down that got added off wanted, sending a different ต้อง Diabell ใน star แม to น the ฟินิกครับ graveyard. ถ้าอยาก That's ฆ่าหลั interesting. งนะ Multiple copies. That's not something that's across the board. Yeah, I play 3. I think Calvin is as well. ต้องไนท์แม I น love that ฟิ card. นิก I wanted, it's mainly for me. It's when I see other cards in my เว hand ลา that นี้ aren't like engine cards. I'm like, well, this could เอ be ฟเฟกต์ the ยึด second จาก or มือลง third สารใช่ไหมครับ Diabell star.
ไม่ครับ So you feel like if อุ you ลา can ลา get the บอกว่า snake eye ขอ after แค่ pretty ทิ้ง gold, จาก but มือ now ครับ it looks like Calvin is finally gonna ส่งออกนอก activate เก that มได้ Fire ครับ King Island that he โดน added ชิปเตอร์ off กด the อุลาลาได้ครับ legendary ใบที่ Fire โดน King แล้วกด Onyx ไม่ได้อย่างเช่นพวก Fire King เอฟเฟกต์เว Island ลเลอร์ครับ effect to destroy ถ้าใบไหนมันบังคับว่าต้องส่งลงสู่ศาลมันจะเขียนเลยครับว่า Looks like send to an the ash graveyard from his ครับผม hand. Snake Eye Ash Yeah, specifically. when I heard him say Ash from Yeah, I I was was about like, to is it say. a third Ash Plaza? Yeah, maybe that's why he discarded on the first turn so freely. Didn't even think about it. No No. hesitation. Looks like he searched the แปด original ฟิล simple ยิง 1 spoilers. ดาวเสิร์ชคิริน And then the Fire King Island resolves to add Kieran. แล้วเราทำไงต่อ Since we เพื่อน believe He already has Sacred Fire King Garunix in the hand. เราไม่ทำอะไรเรารอเทิร์นหน้าใช่ไหม Yeah, because even if you weren't able to summon it because of summon limit, putting it in the graveyard is still valuable for future turns. So you gotta just have it. You ได้ครับ also ไม่มีปัญหาครับผม can ทำได้ out ครับ summon limit. Yes. As soon as ทำ you're ไง able อะ to เพื่อน summon it. ตีอย่างเดียว Butตี looks ก่อน like he is just going ตี to ต่อ roll แล้วกัน Kieran in the hand. ไม่รู้ทำอะไรแล้วตีต่อ Attacks with Snake Eye Oak, attacks with 2,500 ตี Diabellstar. ไป That summon limit giving him some problems, but pretty much Calvin's just hoping like this is fine as long as Alejandro isn't able to get his strategy online just yet. แล้วอเลฮังโดเพื่อนจะเล่นแบบปูบอร์ดเมื่อไหร่วะ So it's like 7-14. สวัสดีครับผม คนบนเป็น Silent Force คนล่างเป็น Fire King ครับ May phase 2. He's gonna use his second summon here. เฮ้ยทำไรอะ ไนท์แมร์ฟินิกเร็ว แค่นั้นแหละ Ooh, Nightmare รออยู่ Phoenix. He's playing a copy of Nightmare Phoenix. สวย It's pretty popular at the อิมเปอร์นั่นแหละ UCS เรียบร้อย last ตาม weekend, สู but ตร that's gonna be คอร์ดเอาท์ดิ permanence. Alejandro hanging ไม่มี on to ดิ this summon limit ส for วย dear life right now. But yeah, Nightmare Phoenix, it has a lot of cool applications. You ทำ can ไงอะ summon เพื่อน next to, Promethean Princess. โอ้ You get that แย่ extra แล้ว draw. ไม่ได้ชุบ But ด้วย it's only แฟลมเบอร์ getting out of sticky situations. For me, like the ต card กหลุม that's ถ้า completely รีโซล played หมด over ได้ is ชุบ Access 2 นะครับ Talker usually. It's one of those like fluctuations. I know Nightmare Phoenix is my 15th or 16th card in my extra deck right now. Along with Underworld Goddess is another one I try and Oh yeah, that include. one's very important. It's unfortunate he couldn't Kieran because of เอา summon ละ limit. Typically, are มาแล้ว สรวิทย์มาแล้ว usually the out to that or the counterplay. ส to ร that วิ at ทย์มา least. แล้วครับ That might have been why he even grabbed the Kieran. Like, เขากด 'cause กับ that's ดั just, ก like, เอา natural, เวท like, กับ knowing, เด็ก like, that's สเปรย์ smart. มอน That's smart line. But ส unfortunately, เปรย์หรือเสิร์ชนะครับ I mean, ได้หมด And สเปรย์ here หนู we น้อย are. หมวกแดง low. Finally. เฮ้ย อะไรเนี่ยฟังมีโอกาสได้เล่นไหมครับ จะย่อย อ๋อ ไม่มีแล้วครับผม อนาคตไม่เก่งครับ This is going. This is I don't know. No. เมตาตอนนี้ Fire King นะครับ That doesn't feel good. Fire King He's Snake realizing, Eye he's like, Silent I Force was ตาม glad I นี้เลย set ครับผม this here originally. แม่งเอ้ย ไม่มี YouTube Premium ได้ไงวะ Cut off the summon limit only during Alejandro's อย่าง turn, เซ็ง but yeah. แล้วนาน It ที doesn't กันจะ stop มี the นะ condition for accounting for the whole tribute either. I don't อ่า think. สวยพี่ But it will stop him from adding a voiceless voice card. แล้วเรายิมเปิดใบคอลัมน์แล้วเราทำอะไรต่อได้ He ไหม still อะ has the trap as well. เธอนี้อุตส่าห์ He used the trap to get อุตส่าห์ below จัดการ this ได้แล้ว time นะ because Okay. the previous ทำอะไรสักอย่างเร็ว Ash Blossom stopped it. Okay. ทำอะไรสักอย่างต้องเล่นแล้วเธอเนี้ย I'm really อุต hoping ส่าห์ใบ there's ซัมมอน something ลิมิต here ได้ to แล้วครับ really take advantage วาง of ค the อลัม fact น์เดียว that กัน he's off of summon limit, but I don't think he does based on the ด่วน mannerisms. วัน for one ทิ้งคิรินสเปเด็กเขายิม Oh, เพอ this คอ is ลั still มน์ during his Oh. turn. Oh, he summoned the low during Calvin's turn. Okay, well, never mind. The infinite permanence is huge. ไปลุย So it looks like he is going to continue to play now. การ์ดแก้แฮนด์แท็บอะครับ And now ปกติไม่ค่อยมีครับผม มันต้องใช้การ์ดเฉ Snake พาะทางครับ เช่นอามาโนะอิวาโตะครับ Eye ห้าม Ash สั่ง is มอน going อะไร to อย่างเงี้ยครับ add Poplar effect. แต่เราไม่ทำแบบนั้นนะ We'll add Divine Temple. It's always awkward adding the temple after you already have Fire King Island up a little bit. เอ้ย สบาย Let's แล้ว see where he goes to next. He has this Nightmare Phoenix. He has plenty of monsters to link with here. เสร็จไฟคิงแน่นอนครับ ถ้าแบบนี้ เรียบร้อยครับ So it looks like Calvin taking some time to look at his extra deck to figure OCG out กับ where TCG to คืออะไรครับ best แล้วแตกต่างกัน navigate ยังไง this. And you wanna make sure OCG คือ โซนประเทศเอเชียญี่ปุ่น how can ครับ you ผม best use it? The Flamebird ก็คือบ้านเรา default. นะครับ TCG จะเป็น You โซ can น discard ฝั่งอเมริกา Flamebird ยุโรป once ครับ for one, I think. ความต่างก็คือ In the graveyard to bring back แบนลิสต์ต่างกันครับ if he so chooses. ที่เห็นได้ชัดคือบ้านเรา Okay, มี looks แม็ like ก we ซี have an ครับ update on our table. ฝรั่งไม่มี And แม็ it ก looks ซี like ครับผม all of Team Penguin แล้ว Soldier ก็ won ของฝรั่ง game จะออก one. ช้ากว่า That's great. แถบบ้านเรา Because ครับ after each บ้านเรา game, ใช้ they ของ always ญี่ปุ่น like นะครับ kinda ในการ shout เล่น down the line, like, I got game one, I Yeah. got game two. So you hear everyone say they got game one? That's a big morale boost. I didn't hear it actually. But it was very voiceless across the teams. I didn't really hear any back and forth. Yeah, the player's audio is a little low. เอ but that's อ okay. เรียบร้อยแล้ว No pun intended on the low on the field, but I They're love- voiceless. It's just we can't hear stop. 'em.
But they do have a voice. But โอเค the Flamebird แฟนเบิร์ดตกหลุมชุบสอง My favorite cards is Sin with original because you get that one monster from the deck and you're also going to bring back 2 more. But this is where Alejandro could have something like Nibiru the Primal Being, but I don't think it's like a card that's very popular in voiceless potentially just because it's so field reliant. But the impact that Nibiru has in this format, it's almost hard not to ตายแล้วเพื่อน disruption. เธอหน้าตายแล้ว Especially if you're playing Droll and Lockbird, which we definitely know that he is. He was playing a Droll and Lockbird. แต่ต้องเคลียร์หลังก่อนครับ If you're going to try to play Droll, you might ก่อนที่จะมีปัญหาเราต้องเคลียร์หลังก่อน as well. We เพื่อ see ความ him ง่าย add ข the อง third เรา copy of Snake อุ Eye กกาบาต Ash ลง to the hand. ว่าแหละ And there it is. Nibiru. That's huge. He needed this. Just being able to Nibiru after the Flamebird has been used is enormous because now there's no fire monster on the field. We do know Calvin has the Kieran in his hand, so if he has another fire monster, he can somehow get the Kieran. I'm going to assume so. It seemed intentional, but it was like an excellent heads-up play that I didn't see, so I'll assume it was intentional. But we see a second wanted draw resolve. That doesn't happen too often. Oh, this is huge. Now Alejandro gets his turn with Low in the graveyard, so it'll be interesting to see ต้องมีโนวอกในหลุมแล้ว how he can get. เรียบร้อยแล้วมาจริงแล้วรอบนี้ That's not bad. Pot of Prosperity is a great starter card. รอบนี้ไม่บิกแล้วครับหายมาแล้วครับที่จริงมันไม่น่าบิกนะหายก็3 ใบหายเนี่ยใบเปิดทุกอย่าง3มันเด็กบิกโคตรยาก I think it really felt overpowered when you could return those banished face down cards. แซฟฟิล่า Rise Heart. That's where it felt a little unusual. ถ้าแซฟฟิล่ามานี่คือจบเลยนะ That's where it felt really good. Being able to add, because you're getting all those bonus effects. Yes, destruction effects, protection effects, whatever you need. Shuffle back. Is Rise Heart the problem? Well, that's what I'm saying. With that card banned, Pot of Prosperity. I mean, we've seen ต้อง it หยิบ certainly, but it's เอา not เซฟคือหยิบแซฟฟิล่าครับไม่เซฟคือหยิบดีไว featured เนอ in ร์ these strategies, especially because decks like Wanted or the Snake Eye has the inherent drawing effects. Yeah, and so Diviner the Herald we see off this Pot of Prosperity. ต้องถามว่ากลัวอะไรมากกว่าหยิบแซฟฟิล่าอยู่แล้ว good in ritual-centric strategies, right? But it could use completely differently in this one. ดีไวเนอร์มันไม่เซฟอะโดนเวลเลอร์ก็แพ้แล้ว Herachia? Like, I'm really horrible at saying that last segment, but the Trias, because it dumps into the graveyard, then you contribute the Diviner, and you get Diviner's effect to summon the Low from your deck. But it looks like he grabs Saphira. The monster went off here because Saphira โอ้ยปาเบลใส่อ่ะ like Necros of Brionic เจ็บ It also has from the graveyard. เบลขัดได้เพื่อน So no spell does เอฟเฟกต์มันเก็บการ์ดจากหลุมขึ้นมือได้ครับแซฟฟิล่า ไม่จำเป็นต้องเสิร์ฟเรียบร้อย มันเก็บการ์ดจากหลุมขึ้นมือได้อเลฮังโดบอกปาได้ด้วยเหรอวะไหวไหมเพื่อน So this is in fact a legal play, something that is really important. If you're playing against the voiceless deck and you're not as familiar with the interactions, Ghost Spell does line up relatively ไหว well. ไหมครับ Especially because this is one of the เวลาเขายังไม่ค่อยแม่นการ์ด opening turn when the voiceless deck does เข้าใจได้ does open up with Saphira. Certainly, and it's the same wording with วิโทเค็นพลังน้อยมีน่าจะมีแต่พวก1 ดาวพลังป้องกันน้อย เรียบร้อยโดนแล้วพี่แกเสิร์ชเอเซลมาไว้ด้วยเทิร์นที่แล้วแกลสเนกไอโอ๊กเสิร์ชมายิงไรพี่การูนิก Yep, we knew it was there. Eventually, it was going to hit. การูนิกโดด And not at a better Galunik moment.ยิง Now he's going to be able to use Garunik's effect to destroy การูนิกยิง Beast Warrior, Wing Beast. คิรินยิง But 2 copies of Kieran in his strategy. คิรินยิงซัมมอนลิมิต So Kieran's going to be able to summon a fire from ยิงซัมมอนลิมิตครับ and then destroy a card in the field. เฮ้ยยิงอุกกาบาตเหรออ๋อจะตีเลยโอเครู้เรื่อง Here, it's a question of does Okay, Radiance have จะจบละ something that he's able to shuffle back แตก based on 2-0 I don't think that that's the เรียบ case. ร้อย So เจอกัน And Calvin's going to take it. 2-0 One win for Team 2-0 ฮะ ไวๆฮะ on the backs of Fire King Snake Eye. ไวจุดไวจุด Right now, 2-0 ครับ time to zoom on in to see what our duelists are playing. เฮ้ย Ooh, exciting! Looks like we're going to see a กาวิน rematch of กาวินกับ Voiceless เพเซอร์ versus นะ Snake Eye. Now, I think this particular matchup, we don't have the Fire King, so it's going to be a little bit different. I'm actually เอา quite ว่ะ excited. เอาว่ะ Hopefully we get to see more 2-0 ไวจัด from the Voiceless voice side. ใส่รีบฮะ Certainly, the Voiceless voice deck has been on people's เอ้ย radar. มาอีกแล้ว Obviously, a brand new เจ๊ deck มาอีก with แล้ว Phantom Nightmare and ดอ using เฟด all ดอ those เฟด great ทุกคนกด cards. ดอเฟด Finally ครับ neat to เดี๋ยว see, โดนล็อกเบิร์ด Soreva's คนกดดอเฟ actually ด being played in its intended effect, not just as a cool card that เดี๋ยว I โดน recommend, ล็อกเบิร์ด but อย่าลืม body กด that ดอ can เฟดกันนะเด็ก All right, they're cutting the deck. We are seeing the
the Snake Eye cards บอล being ไฟล์ the สิวะ Sinful Spoil, the wanted poster as ยังครับ like you โด like ด to เดียเบล call it. ก่อน Oh, ฮะ and โดด that is อิ a นฟอร์มที่เขาล้วน beautiful Diabell Star. Diabell Star sending Diabell Star into the graveyard, activating the effect of Diabell Star, and we're going to set one of Pacer. the Sinful Spoil spell or trap cards into the back. Feels like you'd probably go for original Sinful Spoils, and there it is. Just a great card to get the engine online, and obviously Diabell Star is a very powerful card. It's a shame that you have to send one to the graveyard in order to get Diabell Star out, but that does mean that now you've got Normal two just in case SL something happens เสิ later. ร์ช Now we got a normal summon of the most powerful card in the deck, I would say so, which is Snake Eye Ash. Definitely been playing a lot of Master Duel lately. You are ASL seeing Snake sir, Eye pop Ash luck. everywhere, and it is a very powerful card. It's versatile, gets your play started, and gives you early access to Poplar. We have a chain link อ๋อ in the Blackbird new chain. Where ก็ after ไม่ the เห็น add เป็น of ไร the ครับ Poplar, there is going to be the drone lock. เหมือนเดิมครับ ล็อกก็ล็อก Going to be enough. We've seen this time and time again. We both have both the ล็อกต้องใช้คำว่าล็อกแล้วไงดีวะ already original in the back. I don't know how far that drone lockbird is going to take it. We're going to need see a little more from Gavin's hand. No, we talked about this last week too. This is a team YCS, so obviously you have your friends there to help you keep your cool. But just in ล็อกก็ล็อก general, จ้า you can't just fold when you see one of those ล็อก powerful ก็เหมือน cards เดิม that ครับ activates from the hand. แค่ไม่ whether มี it's ฟิล Dimension Shifter or it is the drone lockbird. ลิ You กา have ต to ก have เม a ตา game แล้ว plan. ใช่ไหมครับ So มันไม่ได้ obviously ตกเม you've ตา got your ครับ friends to แค่ help ไม่ you มีคนเล่น play มัน test, เฉ so ยๆครับ hopefully that'll pay off here as we're seeing Link Karibo hit the คนไม่เล่น field. มันกันเองครับ จ Poplar ริงๆมัน spell เก่งเท่า trap เดิม zone. ครับ All right, now under drone lockbird, you cannot add any more cards into the hand. We're going to activate the effect of We Snake don't Eye care Ash, ครับ sending Lockbird away the Poplar back into the graveyard, and we're going to look into the deck and hopefully get a มันได้เท่าเดิมอยู่ another ดีครับ Snake แค่ Eye ไม่มีฟิล monster. กับมอน Let's see which one ใน you เอ้ย go กับเวท for. ต่อเนื่อง There's 1 ใบ obviously a ที่ lot เป็น of มอน options here, but it looks like we're going right into the Flamberge. เฮ้ยรีบเหรอทำไมไป It's แฟน nice เบิร์ด to เลย have อะ a little bit of backup in case you do แล้ว have โอ๊ก to เรา put อะเพื่อน one into the โอ๊กเรา back ไปไหน Flamberge, อะ being able to, there's already 2 in the grave, so แล้วโอ๊กเราไปไหน it's อะ a เพื่อน pretty safe choice. I will say it's nice to see a pure Snake Eye deck. Nothing against the Fire King decks, but man, that Divine Temple of Snake Eye does so many different things. And I mean, hey, you might be able to โอ๊กหาย combine ไปแล้ว both, but this is just a very linear version of the combo as we see IP Masquerena splash down on the field. ไม่มีโอ๊ก That ครับ is a little bit forced at งาน the นี้ moment, thanks to the drone lockbird. Now we're น่าจะ sending อยู่บน back มือ 2 นะ of the level 1 fire monster thanks to Flamberge Dragon. Flamberge Dragon's just an incredible card. Even if it didn't have โอ๊ the กไม่อยู่ abilities that it does, being able to bring out those ไม่เป็นไร 2 level 1 ก็ monsters obviously can get สุด yourself ท้ายก็ได้ a million different แฟลมเบิร์ด plays, รอดึง whether IP you're trying กับ to bring out Lyra Lusk or hey, I mean, there's แอมบูเว Flamberge ลอยู่ดี Dragon, ครับ gorgeous but powerful, and with those beautiful เฮ้ย stats we're so famous for. เฮ้ยทำอโพเหรอ Attack, 2,500 เอา defense. ดีเก่งฮะเลยเหรอเพื่อน I believe you took 3 of the monsters going เอา straight เรื่อง into เซฟอุกกาบาตด้วย Wow, I did not account for that. I thought maybe we were ว้าว going to แม่ง see Amazing Princess ว่ะ first, but no, we're going straight into Appaloosa. This is going to allow แล้วเขากด Pace เวท to play a little bit แซก more สเปรย์ safe โอ๊กเหรอ if there are more the เชี่ย disruptions Amazing from the ครับ hand ดี coming ครับ down. Yeah, we're not as worried about Nibiru, the Primal Being, just crashing down onto this field when Appaloosa can basically shoot a bow into the sky and knock that meteor away. So we'll see the original TCG Simple อะครับ Spoils flipped อ๋อ out, TCG take about a ไม่มีคนเล่นแล้ว couple ครับ and replace that with, I believe that's Snake เพราะว่า Eye. ไฟมันเก่งกว่าเยอะครับผม And Oak is going to be able to special เด็ก summon อะไรแก้ a ทางไฟ level คิงไหมครับ 1 fire ก็ from เด็กที่ Favor ปา Oak ชิป and เตอร์ได้ adding ครับ to hand. I like ไม่ก็ the เด็กที่ห้ามเล่นหลุม versatility of adding to hand. Sometimes if you're going to be เอา looking จริง down, ไฟคิงแค่ maybe มูฟหลุมมันออก something มันก็จบ evenly แล้ว matched, you don't want to commit any more cards, that's when you can recur resources. Evenly Match should be a really good card right now. We haven't seen it played on the stream just yet, not that I saw, but it is nice to just kind of เรียกใครอะ battle งู phase, ตัวสองเหรอ watch your opponent sweat. แล้วเอา And IP sometimes มาแปะ maybe you don't have it and you just still call it. งูตัวสองแล้วก็เอา IP มาแปะเธอหน้าว่ากัน forced to make the interaction. It does kind of push things out. กาวินเพื่อนไปดีกว่าเกวิน that disrupt the board are going to be บนๆนะ opponents here. Obviously, they're not going to be a ไปดิเพื่อนรออะไร one-size-fits-all answer, but we are seeing IP Masquerena sort เจอ of โพ a ก่อน one-size-fits-all ด้วย answer herself, hit that spell and trap zone, and hopefully get special summoned out in a bit. And we're going to use เฮ้ยอย่าล็อกเบิร์ดล็อกเบิร์ดอย่าล็อกเบิร์ดล็อกเบิร์ด allowed. There's อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นเอากลับมา We got the hardest working judges in Yu-Gi-Oh there, but luckily the players was able to catch them themselves. So we're going to go and put those back. อย่าทำอย่างนั้นเพื่อนเดี๋ยวเกมร้อน It is เพื่อน a really good card too. I think even though he couldn't put the card back, Okay. he can still use both of those ดี effects ฮะ in เลี้ยวกลับ action, ทัน which gives มี you คนดึง 2 ขา cards, ไว้อ so ยู่ you might start your hand เลี้ยว even ทัน with เลี้ยว cards, ทัน you go up to 3. Absolutely gives him some longevity in the duel. It is a great effect because it's not limited to a single particular turn. So while he couldn't do it now, his opponent may be thinking about it if he's got like a soul release or something in the main deck. But we'll have to see what kind of graveyard disruption he may have. พิมเปอร์ไปอะโพ Appaloosa is going to have the สวยแล้วเพื่อน slap down. There may not be อะ much โพเราแล้ว That is a great way to start the turn. Take away those Appaloosa negates right อะโพเราเหลือ out of 0 เม็ด the แล้วเพื่อน gate. And I guess the only interruption we're looking at that is public would be the IP ทำไงดีวะ Masquerena. And it could be telegraphing some other cards. But first off, we have a normal summon of
Diviner of the แย่ Herald. ละ It's nice แต to ก actually อันเนี้ย see บอ some ดอะ voiceless voice on the board there. Again, not ต้องขัดเพื่อน necessarily the ไม่งั้นระเบิดแน่ beginning of their ต้องขัด combo, เพื่อน but just a way to get into the game. เวลเลอร์ It ส looks วย like สวย Effect Failure is going to say something about that. Obviously, ต้องขัด it's ต้องขัด the right time for Effect Failure to say ไม่งั้นได้ไปต่างโลกแน่ Gavin have a follow-up. No, Gavin does not have a เฮ้ย follow-up. That's okay. As long as รออะไรอ่ะเพื่อน some way to tribute that SP Diviner SP SP ครับ is going to SP be ด่วนเลยครับด่วนเลย quite a lot of follow-up ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย Looks like we have Barry the voiceless voice on the field. SP ด่วนครับ Anything มูฟด่วนฮะ can happen. IP Masquerade is going to use ก่อนที่มันจะกัน its เล็ง effect ครับ to perform a ด่วนเลย link summon. นั่นแหละ Oh, and it's going to be the SP Little Knights. That's perfect because one of the materials, the IP Masquerade, is already an extra deck monster that's going to allow for the summon trigger to banish the, I believe that's the barrier of the voiceless voice. อ๋อโอ๊กอยู่ Barry นี่ the Voiceless ใช่ is เพราะเขาเล่น such แล้ว an นะครับ integral card to their strategy. It's โอ๊ก an แอช incredible แล้วก็ card. But if หนึ่ง it's เสิร์ช not สอง there ชุ on บ the field anymore, that's not really going to help you. So let's hope to see if there's something else in there. หนึ่งชุบสองเสิร์ชแล้วแต่ได้หมดครั And บ there's going to be the follow-ups because the Flamberge Dragon, this is why Flamberge Dragon is so good. The bringing back the Oak and the Ash, that's going เทิ to ร์น be หน้า able to เจอกันใหม่ put the monster into hand. It's going to be เข้า able to เทิร์นนี้ไม่ลง summon เทิร์นหน้างาน another เข้า monster ผมบอก from เลย the graveyard or add it to hand, but we're going to go with Poplar adding another card into hand. That is so many things. And because this is a pure build, โอ้แต่ว่าต้องบอกว่าเจ็บนะเพราะโดนอโพ3เม็ดนี่หายไป Instead, หาย this is ศูนย์เลย different there. We're going to see the trap card added. And มีคนใส่กับดักเซ็กไอด้วยเหรอ It's วะ just not every day that you see บนโลก it ใบนี้ again. Like it's crazy too when you think about What it. is that? The มัน one ทำอะไร thing ได้ the วะ voiceless voice has going for it is just those infinite levels of resources. ตอนนี้ But ไอ because กับดัก the นะครับผม SP Little Knight can actually banish it before you actually use that main เอา phase มอนไป effect. แปะ It's just so good. แล้วก็กระโดดมอนประมาณนี้มันก็คือ if this is going to continue to the next turn, it's going to be difficult. Oh, there is a มัน fall. คือเวท Gavin ดัน แต่ว่า has เป็นเวทที่สามารถ the เป็นกับดักก็เลยเลือกได้2เทคระหว่าง Queen of the voiceless ดัน voice. ลงกับดันขึ้น Definitely nice to see Saphira on display. เฮ้ย Saphira มาแล้ว Gonna go ahead and discard and send a ritual ไม่รอด to the ว่ะให้อย่างงี้ graveyard there, so it can add what it needs from the voiceless voice pantheon. Well, that sets it up quite nicely, but are we going to be able to get that? โมเวพิธีกรรม diviner เสิร์ช tribute นะครับ out? I think เสิร์ชมอน it's พิธี going กร to รม be very crucial whether or not that can be used as a material. สเกลการเดียนมา เราได้กลับไปต่างโลกแน่เพื่อน That is going to be enough though. When you're Gavin, you're staring down so many different monsters. Yes, they're all level 1 fires, but as พิ you ธี can กรรม see, แล้ว there's just a lot going on. Now, โดน granted, จริงเพื่อน you โด no นจริง longer really have to worry about โดนจริง that, อัน but นี้ also โดนจริง at any point, SP Little Knight could jump into the game and jump into the banishment. So we have successfully performed the ritual summon using the effect of Saphira. แต่เขานอร์มอนไปแล้ว เขาเรียกหนูน้อยหมวกแดงยังไม่ได้นะ Skull Guardian. แล้วก็สเกลการเดียนคือมอนเปล่านะครับตอนนี้เนเกตไม่ได้ That is such an ยังเน old ไม่ได้ school ยังเนไม่ได้ number. The only times you see numbers like that are things like เพื่อน you แต่ know, ถ้าเรา root for the cards with ถ้าเราไม่กด 1930 SP มันวิ่งมาตี That นะ is a strange บอกกันเลย number. Strange numbers in Yugioh, but แต่ไม่เป็นไร the good เรา news คงมี is ลิงก์ the หนึ่ง flow นะ is ครับ on the ที่ field. คอยกันให้ The อยู่ attack is doubled to a beautiful and easy to understand 4100. ได้เรื่องอยู่ That's a very, very strong monster. Over 4,000, stronger than เขา all เสิร์ช of หนึ่ง us. ดาวมาแล้วฮะ เฮ้ย กูเบื่อว่ะยังไม่โฆษณาเป็นช่วง ปกติมันไม่ยิงแอดนะ Beware, there is a new king in town, and it's blue. All right, so the players just kind of settling out after that very large chain there. We do have our Skull มัน Guardian. ไดนามอนโด What's coming next, though? Now, Skull Guardian, for those unfamiliar with the voiceless voice strategy, is just an incredible card because when your opponent activates a card or effect while you control low, which unfortunately we haven't gotten หลุม low มี out ลิง yet, โบ you can just negate the activation of the card, and if you do, destroy it. Which ตอน is นี้ยังเนไม่ได้ครับ insane, ต้องมี the 1 fact ดาว that อ่ะ there's ถึง very จะทำอะไรได้ linear way ทุก to อย่าง come in. อยู่ที่ 1 There ดา are ว a few cards of แต่ the 1 board ดาว that นอร์มอนไปแล้วคือยังลงไม่ได้ aggressive ตอนนี้ range, ต้อง but they are ต้องพิธีกรรมอีกรอบนึง monsters to get things done. ต้องหาทางส่งลงมาลงหลุมให้ So we're attempting to enter battle phase right now. There's เขาจะ no ตีแล้ว more เพื่อน access being เอ 2050. อ แต่ถ้ากดเทคมันก็สเปรย์มาใหม่ดี But นะ we're going to attack into the SP Little Knight, which is a smart choice, as that's one of the cards that publicly you แล้ว know ลิงโบ can เราอ่ะ discard เพื่อน if you choose to activate anything else. Looks like the duelists are just going to go ahead and take that damage. So goodbye, SP Little Knight. I don't think he activated the effect of Skull Guardian on the ritual summon to add one of the cards. But that might have been intentional to make sure that he didn't run into แล้ว SP ลิงโบ Little เราล่ะ Knight's เพื่อน trap. That's ทำไม the SP เรา difficult ตาย thing. ง่าย It kind จั of ง reminds me of Arvada from the Fire King matchup. The monster's so important that you have to just play differently, go to the ตายแล้ว battle phase and eliminate it before you actually get to SP your เรา real ตายไปแล้ว opponents. ลิงโบเราอยู่ในหลุม And นอน I นอน guess สบาย because เลย he ครับ also sent his other copy of Skull Guardian into the graveyard. He couldn't just take advantage of prayers of the voiceless voice, the ritual spell. Whenever you remove one of those monsters off of the field, you get to summon another ritual straight from the deck. เมตานี้ล็อกเบิร์ดใส่กัน True, กี่ใบ but แล้วครับ now that he's ใส่กัน cleared 2 ถึง 3 ใบครับผม and he's cleared up SP Little Knight, he's really just เฮ้ย scaling เพื่อน down ลิง a โบเราอะ collection of very interesting monsters, but they're not really ลิง doing โบเรา much นั่ง right now. นั่ง So นั่งแล้วตอนนี้ basically,
we can SP really เรา start to ตาย see ฟรีแล้ว voices นะ voice stuff now. We just have to wait to see what Gavin wants to do. SP เราตายฟรีนะเพื่อน need to get พูด another เรื่องจริง card นะเนี่ย onto the field. You don't have the negation เราจะเก็บ SP ไว้ทำอะไร effect เอ้ยเราจะเก็บ just ลิงโบ yet. ไว้ทำอะไร And leaving ถ้าเราไม่เอาไว้กัน three SP monsters อ่ะ for a snake eye deck is เพราะว่าเขายัง very เนไม่ได้ dangerous นะครับเขาไม่มี because 1 ดาว a คือเขาก็เป็น generic monster that we มอน can เตอร์ also พลัง think of that is 2050 โง่ fire ๆตัวหนึ่ง related. Some say she's แบบโง่ royalty. เลยอะตอนนี้ The Promethean Princess. Oh, the Bestower of Flames really Holy is the shit. monster of the hour. It's an incredible card that not only is good Pacer on อย่า its ทำ own, อย่างนั้น but เพื่อน combines so well with all the different fire decks there. It ส looks วย like ละ we are going to send these monsters to the มอน graveyard. โดเหรอไม่ใช่ชาร์เมอร์ And แส that's งเหรอ going วะ to be Lina. ใครวะ Wow, เวลเลอร์เหรอ okay. มีเวลเลอร์ Nice ใช่ไหม to see ปา another ไปเหรอ charmer hit the board there. There is ก็ an เขา effect ปาเวลเลอ in ร์ไป the graveyard which สวยละ allows for that Lina to special summon โอ้ย into งานเข้าเลยเพื่อน one of the zones that she points to. That is something kind of unique about the voiceless voice strategy and the way that Hita and Dark are นี่ easy options นี่ when you're อยาก playing วั a ด fire deck with the Abel อยาก Star. วัดได้วัดเล You ย actually get Lina here, and that means your opponent really has to be careful about giving you monsters ก็ that ยัง bring lights in the graveyard. Now SP ลิง Lina has ลิง been คูริ summoned โบ through ก็ the ยัง Lina นะ effect that's going to be banishing the ยัง Snake Eye ยังนิ่ง Ash. อยู่ในหลุมมันยังนิ่งอยู่ I think that Ash still has a chance to come back because แต่ Oak เขา can ผ่าน summon แล้วครับ from banish or graveyard. ตอนนี้งานชนะเหมือนเดิมครับ We ไม่ have to มีอะไร be ครับเหมือน careful เดิม of. Just trying to do what you can. Obviously, if you put Poplar เหมื there, อนเดิม it ค would รับ be the same ไม่ thing. ต่างครับ I think I might have chosen the Poplar just because แต่ต้องปิด you เทิร์น know, นี้ if I'm ถ้าอยากช playing นะ against นะ the Snake Eye deck, or even if I'm เพราะถ้าไป playing เทิร์น against หน้า the เดี๋ยวได้ Snake กลับ Eye, บ้าน you เกิด gotta แล้ว respect เพื่อน Poplar's ability to just kind of put itself back on the field in the spell and trap zone. And here we go. We're going to be activating the original from the graveyard. Putting ไม่ back ไม่ the เรา Diabell เรา Star. ต้องเก็บงูไม่ใช่เหรอ Put เพื่อน back ทำไมเราเก็บ any ไป of นั้น the ล่ะ Snake Eye cards as well. Diabell Star or Snake Eye, and then you get to เราเล่น add งู and ไป then สอง you ไม่ can เหรอ put the card that you targeted back เรา into ไม่เอาแล้ว the ดิ bottom งู of อะ the deck. ใช่ไหม Now เราไม่เอาอะไร Absolutely เลย gets เรา to capitalize on those plays that they couldn't do because of the draw and Lockbird before. Now there's probably going to be another follow-up in the graveyard because don't forget the poster is still in the graveyard. The Seeker of the Sinful Spoils. Well, I don't think you get this far without remembering that. But let's see when Pacer wants to activate. ไม่มีอะไรเลยหลุมอะ Graveyard, just wonderful copies of monsters. ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย Just not really a lot on the board. Really depending on that SP Little Knight to defend Gavin's life points. I think this is going to be a very tough choice that Gavin's going to have to make because Pacer can put both the Oak and the Ash onto the field, and both of these are able to summon straight from the deck, and they can pay costs, especially when the Poplar's still on the field. มันเล่นกันน่ารักดีไหม The monster that brings her own cost. It is pretty difficult when you think about it. Like อัน there's นี้ a น่าจะ bunch of ฟิล different times ฟิล for มา SP จริงแล้วครับ Little อัน Knight to นี้ kind of spring into action, but all of them could technically เขาจะเอา be งู the มาแปะ wrong จากหลุม time depending on how this duel goes. บ้าน right? เขา You might เซ็ง want ไอ to เด get เบ rid ล of the ยังไม่ Flame เข้า Birds นะ before it puts SP Little Knight into the spell and trap zone. You might wait for the Promethean Princess, but that sort of clears the board for them to do anything. And remember, SP Little Knight's only temporarily banishing them, so it's not really permanently getting rid of these threats. So เมื่อกี้เรามีลิงก์ difficult 3 situation for Gavin, but he's hanging in there and he's got his best friends up there on the board. To kind of break down the current board, we have just added into นายใส่ลิงก์ 3 hand มา 2 ใบใช่ไหม the เพื่อนบอกเมื่อ Snake กี้ Eyes. เดี๋ยว One นี้ of เขา the ใส่ 3 serious ใส่ 2 numbers หมดแล้ว if นะ you want to quickly just assess the board, the field. เจอ we have, Mission if Girl ที่ there's สวยสุดแล้วครับ over คนไหน 4 น้อง monsters on the field, you are running into a long combo that could just take you out as long as they have the correct follow-up. And คน Divine ไหนอะ Temple is one of those follow-ups. It's ไหนเอามาดูบ้าง crazy ดิ that like the deck can just kind of keep going and going and going, and it's not เฮ้ย necessarily. มันรวบซาลอสเลยว่ะ Ooh, มันลงทุนเลย are you kidding? This โคตรลงทุนอะ is unexpected แต่ก็ดี to ครับ see. ก็ดี Oh, เอาชัวร์ก็ได้ World Goddess of the Closed World using the SP as material. A ใจ little เย็น bit ใจเย็น of since SP already counts for 2. แปะอะไร just เปล่า all the ใจเย็น materials. ก่อ You had น 4. Get Pacer decided dedicating all of its costs. แบนนี่เก็บ Well, จวน might เนี่ want to ย get those materials in the graveyard. My apologies to your speakers back home, but it's so exciting to see somebody น้อง link ฟิล์ม summon เหรอ using both sides of the board. Again, it's our equivalent of super polymerization, but in a gorgeous shade of blue. ใจเย็นเด้อ That's right. And now we have used the Wanted, the Seeker of the Sinful Spoils, drew another card. Now, Goddess is แต่ kind ต้อง of ปิดเทอร์นนี้นะเพื่อน incredibly scary ไม่งั้น here เธอหน้า because ตาย it's จริง going นะ to negate the activation of effect in the graveyard. แล้วเราเสียมอน 4 ตัวแรกกับ 1 อินเตอร์ลับอะนะ About voiceless voice. Like there's a lot of things that could say. แต่ถ้าเล่นต่อได้ก็ I think จบเลย the key card to จบเลย say ครับ no ถ้า to เล่นต่อ would ได้ be มันก็จบได้ low, เลย 100% low when she tries to summon herself back. No. Yeah, we're going to negate that activation low. You can stay low. The graveyard is where you belong if you're a fan of the snake. คิดว่าเขาน่าจะปิดได้นะถ้าเขาตั้งใจจะเล่นอย่างนี้แล้ว But นะ again, it's 2 out of 3 duels. น่าจะมี It's ข going อง to be a good one. And we are placing onto the spell and trap zone Snake Eyes Flamberge Dragon to the field spell. Field spell so powerful, just being able to have somebody jump up to the front line there from the spell and trap zone to the ปิด main ไม่ได้ monster zone. ทำ There's ทำไม been อะ so many เพื่อน decks that have come out just in the last year, right? We got additional Crystal Beast support. ปิดไม่ได้ทำไม And this really takes the cake in just how powerful, versatile monsters jumping back and forth can be.
And turn has gone back to Gavin. เราปิดไม่ได้แล้วเราเสียมอน4ตัวแรกหนึ่งมูฟทำไม Now the face down that Pacer has just said likely being the trap card. A startling step ทำแบบนั้นทำไมอ่ะเพื่อน which he added earlier during Gavin's โอ้ turn. โน คือ คือ จะ จะ บบ อ อก ก ว่า ว่า SP SP มั มัน น แค่ แค่ พันกว่า 1,600 นะ แต่ แต่ ทุ ทุ ก ก ค คน นอย่อา ย่า ลื ลื ม ม นะ นะ ฟิลบวกเรา 1,100 ทุกตัวไอ้1ดาวเราแม่งตีชนะหมดเลยนะเมื่อกี้ที่แกตั้งกันหมดเลยวะอุ้ยยังชนะมาได้ครับโอ้สุดยอดเกือบนะเราเกือบนะ This is looking like เฮ้ยอะไร deja อ่ะ vu. เกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้แล้ววะ If you win, okay, don't get too excited because your opponents. But well, okay, so you know we talked about how the Snake Eyes can look. You'd have the other one, but I hope we get to see the entire voiceless voice engine kick off. There's already 2 spell and trap in the side. เอ้าแต่เล่นฟอสเริ่มก่อนหมอ2อีกแล้วเฮ้ยเด็กนี้ไหวปะเนี่ยฮะเป็นงี้2คนแล้วนะทุกคนว่าไงไหวปะ There was no monster summon. ไหวไหมเด็กนี้ไหวไหม yeah, it looks like it was just set to pass because here comes เขาหมอบ2ผ่าน2คนแล้วนะไอคนเล่น Silent Force เนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลย Okay, so Imper. we have- oh, infinite impermanence. Normal Start A-Cell with ดิ Rebel Start. This is a pretty good hit นะ on อิมเปอร์ the เดเบลก็ normal A-Cell ต่อ placed กลัวอะไร into the spell and trap เดี๋ยว zone. ก็กดบอลไฟนี่ไง And- บอกว่า but there is a follow of the Snake Eye Ash. Yeah. That just makes it so อิม difficult. เปอร์เดเบลก็ normal A-Cell เลย เด็กโค้ดบิ๊กไอพวกเด็กพิธีกรรมไม่ไหวเหรอ่ะ แต่เอาจริงวันนี้ไปแข่งมาก็ไม่มีพิธีกรรมติดเลยนะพิธีกรรมกลับบ้านเกิดมาแล้วเหมือนเดิมเลยเฮียล็อกเบิร์ดอีกแล้วทุกคนดูดิเหมือนเดิมภาพเดิมได้ภาพเดิมอีกแล้วเอาไปเฮ้ยซัมมอร์ลิมิต We เบาน้อง have เบา a continuous trap card, summon limit. This is actually a great เดี๋ยว move ตี for ไป Gavin. หัว It sets everything up เฮ้ยอะไรอ่ะ perfectly. ดูมือ Because that's the 2 summons. There's nothing Big. moving further. You can't go into a Nightmare Phoenix. อย่าปัดคนนี้นะอย่าปัดคนนี้นะปัดไอ้นี่อย่าคนนี้ต้องเก็บเวทต้องเก็บเวทอย่างละ2ใบครับอีกฝั่งไม่มีทางมีเวท2ใบ Slightly underperformed ยกเว้นแม่ง in this กดไห matchup. You need แต่ something else. ปัดไปนี่ก็ได้ไปนี่ก็ได้แล้วแต่ The drone Logbird. แต่ไปนั่นเก่งกว่าใช่ไปนั่นเก่งกว่าเพราะเผื่อเขาจวดได้กับดักปัดไอ้นั่นเก่งกว่าเขาจวดได้1ดาวเขาเล่นได้ถ้ามีไอ้นั่นน่ะให้มันถือใบบิกไว้ครับมันถือใบบิกไว้ตีเพื่อนตีตีไป3,300 Now, one of the difficulties of playing under that summon limit มือ is ส that ร when วิท you do perform ข้างล่าง the มัง ritual กร summon, ล่างคนเลย if you needed to summon out low the โคตร first เศร้า time and then you have to tribute that low will not come back. เนี่ยไม่มี So หนูน้อยบวกแดง you're ชีวิต going to มัน need ขาดใจครับ additional, I guess, material in your hands so กาวิน that you เพื่อน can เปลี่ยนเด็กเว้ย get the summon of the ลาก่อน Storm Guardian. That's the difficult part, and that's going to require resources. Pacer The ครับ triple tactics เอาไง talent ต่อ taking away ไม่ไร resources รอเทอร์หน้า out of ได้ Gavin's ชิวๆ hand. แล้ว No, at ไม่ this รีบ point, I believe the only other card we saw was a ritual monster. So unless it's just a perfect Lên đây draw, bảo. Saphira, That could do Gavin it. smiling. I don't know if it's going to be it. กดไหดิ Saphira would be perfect. กดไหผ่านเลยครับ End phase. Did Oh, we call end phase? I think we called end phase. I think this is just going to be Dia Bellstar and Snake Eye Ash. But here's the thing: summon limit. That limit has been reset, so 2 more monsters could hit the board, and there is Poplar. Oh, Poplar is back by popular demand. That's a good one. That's a good one. Well, it is a แปดฟิวชนะเลย popular card. Gosh, it's ชนะเลยเอ้ยเพื่อน grab just those อย่าทำอย่างนั้น pieces of เอ้า the อย่า deck. ไปเล่น That's เยอะ why แปด it ฟิว flashes so well to different steps. แปดฟิวขอร้อง8ฟิว Aren't really a lot of Snake Eye เพื่อน options, 8ฟิวเหอะ just enough to get the deck going, and then you have so much fun you can have in between. I think Pacers ตีงั้นนะแล้วแต่ตีเลยถ้างั้นตีเลย a bit of damage ตีเลยครับตายแล้วครับ from 5,500 just the ตีเลย earlier turn from just the Dia Bellstar ตีเลย and the Snake ตีเลย Eye Ash. This is 3,000 another 25. I believe that's more than enough to take out the game. That should be. โอเค Oh, รู้เรื่อง Unfortunately, ดี having the double ถ้าตีชนะ surrender แล้วก็ตีเลยอย่าเล่นเยอะเดี๋ยวโดนกูบาด voiceless voice ดีแล้ว strategy just couldn't kick it เฮ้ย out. ไวอย่างวะทุกคนเขาเล่นเขาแข่งกันทำความเร็วเหรอ They can get Barone to floor. เขาแข่งกันทำความเร็วเหรอวะทำไมมันจบไววะ2-0ไปเลยอะ Line where they get the ไอคนเล่น Silent Force โคตรบิ themselves เฮ้ยอะไรเนี่ย Nibiru. นี่คืออะไรอะ And there's always like the dynamic of the deck. เฮ้ยน้องผิดยุคเปล่า Really powerful when you do get that changing, the Oh, Sinister Sovereign one ยุคไหนเนี่ย out of the field early. โอ้โห Start with Ashuna, โอ้โห League of ไม่ใช่ Norman Moye ครับเพราะว่ามือไม่มีครับ This is the เจซุสบอกอยาก Norman Moye เหมือนกันเพื่อนมือไม่มีต้องชี้เฉียวแบบเนี้ยชี้เฉียวแบบเทนยี่อะ Now he has the level 1
one tuner, and he'll be able to synchro โอ้ for a level. ย So if you open up with the Tinny strategy, you can still get เฟี้ยว access to จัด the เฟี้ยว Sword จัด strategy. Kind of similar how the Fire King Snake Eye kind of works, where they're able to โค use ตรรั่วเลยครับ complementing strategy ไปดิ to really access the ชอบ ได้ขวัญใจมหาชนอีกแล้ว You see that เซิร์ฟ Chi เซิร์ฟ Chao เซิร์ฟ come down. Really amazing ยังไม่ how normal เลย he's lined up with the โคตรเก่ง Sword อะ Soul because the Sword Soul monsters เรนนาร์ด very normal เรนนาร์ดเพื่อน Yep. I do love มัน that. มันไวมากเลยอ่ะ Match made in heaven. ผมกะมาดูยาวๆนะ Level แม่ง 4, จ they บ have ไป like จ้า the Shatana, if you want to summon that from your deck, so you can still go in ได้ขวัญใจ for a มหา level ชนอีกแล้ว synchro. ลองยวน Looks ค like รับ Chi Chao isn't gonna add Sword Soul กลัวไหมครับ Black. อุกกาบาตไม่กลัวแล้วเสิร์ชลองยวนอ่ะแม่งโดดอยู่แล้ว กลัวอะไร that he didn't search a มันโดดอยู่แล้วครับ มันเสิร์ชลองยวนอะอุกกาบาตก็ลงก็แตก One, he already has it. Two, he values it in his deck as a top deck potentially. มา And like there is no arch. อัทาระเก็บอสุนะแล้วก็ให้ลองยวนทิ้งครับ In Master Duel, you'll see them going for that emergence to go for Protoss. But he is going to banish the Adhara to add back the Ashuna so he can discard. เฮ้ยลงจริงนะอุกกาบาตหยอกแกล้งเล่น Now looks like let's see if he's going to go for แกล้ that งเล่นไม่ Sinister มีอะ Sovereign. ถ้ามีใช้แล้ว also allowed him to play around Drill as well. Yep, it does. เฮ้ยไม่ได้จัด From that Ashuna. It has จัด to be ด่วนเลยครับจัด Sinister Sovereign. จัด Anyone can hear me? It has to be Sinister Sovereign. It can't be Baron. จัดอย่า Baron Defleur is something you'd have to go into first. It ใช้ does แล้ว have อ่านเลย Yep. ใช้บาลอนไม่ได้ครับ เปลี่ยนตัวครับ One of the downsides of เปลี่ยนใหม่ starting with the Tenyi package is ทำไม่ดี it links into อย่าให้เสียชื่อพลังซอสโซเพื่อน entire ทำไม่ดี engine, but it does give you that limitation. Okay, so he picked the long. He didn't pick the Sinister Sovereign Long Yuan. He went with the Chang'e. Locked myself into worms and I couldn't. Yeah, that should just be an easy minor. No. I'm just gonna get a little warning there. Like, be careful. It's the first duel of the game. It could potentially be. ไม่เป็นไร1,200ยิงมัน started 2-0, but it could be potentially the เด first น duel of the day. And this is a cool interaction. So, Chang'e effect will activate if a card is Chang'e เหรอวะ banished. The Chi Chao can banish a ไม่ card ชอบ from the ชื่อสิง graveyard, ลอง and ยวนเหรอ Chang'e วะ can banish a card ชอบ from เชงยิ่งเหรอ opponent's graveyard and เชงยิ่ง field ก็ได้แล้วแต่ without targeting. And it also gains 100 attack and defense for every banished card. So, the opponent's monsters all lose that attack and defense as well. โปรโมทเล่นอะไรอ่ะ And then the black, if I don't know if it is, butเป็น if ไร it อ่ะ is เพื่อน blackout set, he would also be able to protect himself. Yes, one of my favorite things about Sword Soul. I'm somewhat of a Sword Soul Yeah, duelist man. myself. Well, I have been, and I've been known to play Sword Soul in the past. It's also there's a Master Duel starter deck or something you can get by like reaching. Sword out to Soul more เป็น friends Master and do, Duel like, a starter Sword deck Soul starter. It's pretty cool. If you haven't checked out Master Duel, you definitely want to download that. หาย and คน check เล it ว out. ครับ But Renard is starting things off with a แถวบ้านเรียกหายคนเลวครับ duality. And here we'll get the โอ้โห reveal. Oh, this has to be an Eagle. Eaglin for sure off พวก this ผู้เล่น one. นกอีกแล้ว ทุกคนด่ามัน Oh, never mind. N-dimensional มัน fissure. กลาง He's gonna go ฟิชเชอร์ for it. ด้วยครับ Dimensional fissure. ด่ามันเร็ว I พวก guess ผู้ I'm เล่นนก seeing อ่ะ like the 10 years. I could see wanting a card that's going to keep monsters out of the graveyard. Yeah, it's an interesting choice. Maybe he already has Eaglin, so Yeah, it's just maybe. a non-choice. Yeah. Yeah, it's better to have that going first than into an established field because a lot of the tennies are already in the เดี๋ยว graveyard. เจอ Oh, it also helps around like any sort of interaction from the hand potentially that needs to go to the graveyard. I could see that. Yeah, if he has something like Rabina in hand already, or โอ้โหมือมันเก่งวะ Map. มือมันเก่งวะ He's a face-up monster in the game. So he can use ทำไมมี the ฟิลด้วย map วะ to reveal Flunder. He's banished Flunder. ส่งเขามีไซโคนให้มันเร็ว เกมแรกเราไม่มีอยู่แล้วเขามีไซโคนเจอเกม downside 2 of เพื่อน playing Fissure early is if there was blackout set, he would have two โอ้โห targets โค on ตร the เก่ง field. อ่ะโชว์อีเกน So we could have just held the Fissure. เชนบล็อก also เรียบร้อย potentially not play เอ็ม the เป็นลง blackout. แน่นอนครับ One thing to consider, obviously, you เน can't เลย do เพื่อน anything. ไม่งั้นเอ็มเป็นลงหัวละ On the map here would be huge. That's what I'm saying. Ifต้อง you เนละ value the risk of the blackout on the map, ยังไงก็ต้องเน you อี value เกรน having Fissure มันต้อง on วัด the อยู่แล้ว stop. ไม่งั้นเอ็มเป็นลงอดเน Yeah, it's a tough call there, but he does. เขาได้ have เขาได้ Eaglin เขาได้ in เอ็ม hand, เป็น which is ชัวร์ why แล้ว he really didn't have to think about ถ้า it เน too อีเกนไม่ much. สำเร็จ And นะ the shifter not being able to use unless he had like a street to banish the duality. Plus, not really useful against Sword Soul. วัน but ทู The map will resolve the Eaglin summon to Chainlink 1, Robina Chainlink 2 to come back to the hand. Does he use the Chi Chao here to banish เฮ้ยใบไปก่อน to negate the Eaglin effect? This is what we were talking about earlier. where อย่าเพิ่งเปิดใบมอเพื่อน I'm sure these are those interactions that can be really frustrating. เฮ้ย So he's gonna. So he's going to go Chainlink 1 Chang'e. Since the card is banished, he can banish the duality and the Eaglin. Or the map. Card in your graveyard can play at the same time. Explaining the effect there to Renard. I feel like you probably just go after the map because there's the follow-up on your turn, or the interaction on your turn. Not really quite follow-up, but the interaction on your turn. เขาจะใช้ Effect, เชิง Yeah, ยิ่ง and นะ if ครับ you banish the Eaglin, it's going to banish มูฟ itself สนาม as หนึ่ง an หลุม effect สนามหนึ่ง anyway. หลุมหนึ่ง Return เพื่อน to the hand. อย่าไปอธิบายให้มันเข้าใจยาก Monster on the อีกฝั่ง board เขาง that ง they can use for a tribute, but with Robina coming, being able to search something like อย่าไปอธิบาย or อีก even ฝั่งงง Toucan,
บอกเขาไปสนามและหลุมอะไรอย่างละหนึ่งแค่นั้นแหละเขารู้เรื่อง I didn't quite see what Eaglin. Oh, he has สนามหนึ่งหลุมหนึ่งครับ We're still resolving that chain link. Well, we're actually at chain link 3 right now. Chichao? Yeah. Oh, chain link 4, Chichao. 4. Remove cost. Gonna banish that long one. Let's see if there is that advent that จะ you ใบ้ were จะใบ้ talking about. Does he have the advent of adventure? โดน Chain link เว 5. ชฉับพลันในสัตว์แน่นอนครับพวกนี้มีอยู่แล้ว Honestly, ปกติของพวกผู้เล่นนก you still have a นั่นไง normal summon. Yeah, I พวกนี้ guess แม่งมีแล้วเวชภัณฑ์ Does ส่งเป็น have คอร์ส the ส่งเป็นคอร์ส you called it. He's ส่ง gonna ไปคอร์ส banish that ส่งไปคอร์ส Eaglin, so it won't ไปก่อน be able to have its effect negated, so he's gonna be able to เดี๋ยวโดน add เดี๋ยวโดนอิมเปอร์เชน5หรอกไม่ยอมส่งไปคอร์ส tribute monster, a winged beast to his hand. The Robina is going to add to the hand and then be able to be summoned at the resolution of Eaglin. ต้องมูฟฟิลแทน This is pretty ideal here for Renard going into this board. But move Jesus field hand, still has field that hand. face down spell and trap. Which I think we can presume is probably a card like Infinite Impermanence, because you want to activate the face up negation before you use a unrevealed card that is set. Like from the perspective of มันไม่ใช่ Jesus probably wants to 1 2 3 4ไม่ใช่เหรอวะ5 แล้วมันไม่ move อ่ะ Infinite Impermanence, which would have a similar underlying effect. You don't want to activate that from the set. เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะงง And the spell trap card zone. มูฟก่อนดิมูฟก่อนดิ Information that you don't เออ necessarily ฟิชเชอร์ก็ได้เอา And then, like I ไม่ได้ said, เวทคนนี้ไม่ได้เวทคนนี้มาวางก่อน the map. มูฟมันมูฟได้แค่หายกับไอ้นี่ครับ Because the map just it has access to Robina, right? แล้วเราเลือกใหม่เลือกใหม่ So it looks like Pitcher กับหาย chaining, โอเค they're just making sure they resolve the ตาม chain ตามใบ backward. He's picking for changing because the Eaglin's no longer on Go the back and field. cool, go He's back going and after cool. the dimensional fissure and the pot of duality out of the graveyard. So now เฮ้ยเสิร์ฟไปแล้วเปล่า it looks like เสิร์ฟ we ไป just แล้วเปล่า got all the chain links. We gotta ไอ้ see what เว he's ทอะ gonna add for Eaglin, and then the Robina will go to hand. ยังไม่เสิร์ฟเหรอ Well, the Robina should go to hand, and then he adds for Eaglin. Oh no, he's resolving map maybe. เสิร์ฟ Doesn't แล้ว look เป like ล่า they're doing it in the proper order. เสิร์ฟ The แล้ว way เปล่า that- ทำดีๆนะ We can't really see off screen what's going on. ยังนะยังก็ยัง That was an ไม่ได้ว่าอะไร six-card chain link. เฮ้ยอะไรอะ Yeah. ทำไปดีเพื่อนทำไปดีเถอะขอร้อง Goes off camera. ลงต่อ Alter at the end of all of this, he's going to have an additional normal. ลงไปเลยโรวิน่ามันอยู่ในเชนลงไปเลย The Robina should be in his hand. Oh, that's the Eaglin that's over there. He did add the Okay. Robina to his hand. Okay, good. ทีนี้แม่งก็วนเวียนอย่างเงี้ยแหละครับแม่งบังกันไปบังกันมาแล้วทีเนี้ย There, so it won't be able to respond to Robina's อีเกนบังโรวิน่ารอบนี้ which would เอ้ย cut off รอบที่แล้วโรบิน่าบังอีเกนรอบนี้อีเกนบังโรบิน่า Goes for Toucan. นี่บังกันไปบังกันมาแล้วสนุกแล้ว Maybe he already has ยังไงก็โดนว่ะ It's เอ็ม cool เป้น with น่ะ Stree, you can like banish your Flunder สตรีลง and add them back to your hand with Toucan, and he หนั does ก already have the Stree. So he's หนั gonna ก use ครับ Stree's effect. วิ to ชูด้าบินครับ Does he go after a Tinny or does he go after his own? เฮ้ย Flunder's card so he can add เอา it ตัว back สี to แดง Toucan? เพื่อน It's up to him. I would 100% go against the 10U cards because without dimensional fissure on สี the แดงเอา field, สีแดงเอาสีแดง They pose a problem. they could สีแดงเอาสี potentially แดง pose a problem. เออ Yeah, สีแดง Vashuda ถูก great at breaking boards. Ashuna great at summoning เอ็มเป้น monsters. It's really the Ashuna specifically because it Pen, puts pen. another 10U on the field that then goes to the โดนจับ graveyard. จู่อันนี้ไม่ได้เรียกจับจู่ครับอันนี้มันเล่นตามเกม Negated, but without that on the field, ถ้าจับจู่คือลงผิดเองอันนี้มันเล่นตามเกม Vashuda's an important one to hit too because you want to อันนี้ไม่เรียกจับจู่อันนี้เรียกอะไรปกติ Yeah, and this chain ying is going to be difficult for Put Renard lap. to deal with because it's in defense mode, so its effect's not negated. It can protect itself by banishing a card. มันกดแล้วมันโดนเวชฉับพลันอันนี้คือปก And ติ it makes all of Renard's monsters much smaller, especially with all these banishes. 1, 2, 3, 4 banished. They're all losing. All these monsters losing. กับ 4 ดักมา banishes, เพื่อน and let's it's go gaining those stats as well. he really is going to have to rely on something like Ryza. the ผู้เล่นนก Mega โดยเฉลี่ยครับไปเร็วกับดักมา Or, Unexplored Winds is another good Unexplored one. Winds, yeah, that's another กับดัก one. มา And ใช่ไหม he's resolving here Empen, so he can actually search the Unexplored ไม่ Winds. ตะวันนะ I พี่ actually แล้วแต่ thought I พี่ saw ว่ะ a copy of Ryza that ตาม was บายครับกับดักอยู่แล้วครับ Oh, it's already ผู้เล่น gonna นก seem บอก pretty กู good, กับ but ดัก this ทุก is วัน going นะครับ for Dreaming Town to have the setup on มือป๊อก his มือ Zeus's มือ turn. ป๊อกครับ Yeah, it looks like มี Ryza ฟิล has มีเวช a ภัณฑ์มีอีเกนชนะเรา of เอาจริงอะ Mega มี3ใบที่ต้องการที่สุดนะครับมีเวชภัณฑ์หลบก็เรียบร้อยแล้วคนนี้เขาต้องตั้งไอ้นี้เว้ยต้องตั้งชีซิงหลองยวนเชิงยิ่งมันเฉยๆอะคือมันไม่ได้วัดได้ขนาดนั้นเชิงยิ่งอะโอ้ยเฮีย Oh, โดน triple พัดใหม่ tactics ลาก่อน thrust, เพื่อน That's huge. Since Jesus has monsters มัน on เอา the field, ตายแน่ he's มัน gonna เอา do ตาย that. แน่ Speller trap from his deck to his แต่ยัง hand. ไม่น่าถึงตายนะ Triple Tactics Talent's a really good one. But he's going โอ้ all มัน out. เสิร์ชกับดักฮาปี้โชว์ Harpy's Featherstorm. Renard's not focused on this turn. He's only focused มัน on เสิร์ชกับดักฮาปี้โชว์ครับเธอหน้าคือเลยครับพูดง่าย He's going to make sure Jesus is not going to be able to come out of this one. โอ้ If เธอ he หน้า still เจอ has to กัน deal with that เธอหน้า chain ไกล link, but ปู if he อ่ะ has that Rise of the Mega Monarch like you ตี mentioned, he will be able to easily deal with it. Looks like Renard keeps hearing things from his teammates, maybe. You're losing 3.
His teammate's probably warning him to check about the attack. Be careful what you do. That's the best part about the team YCS is you can help your แม่ง teammates สกัด right ฮา next ปี้ to โช you. ว์ And like, เต็ม so ตัวเลย you all talked about like the team order. You think like the stronger one goes in B. You can also put the weakest one in B if A and C are both strong, since they can both like kind of watch and help and guide the person in the middle. Attack declaration. There's a lot of แล้วแต่ strategies. อยากกดตอนไหน Looking like Jesus just asked if he was going to use Pen's declaration on attack effect. Doing damage translation. Oh, damage step. What does Jesus have? เวลาอะ Does he play forbidden? เล่นดับเลดด้วยเหรอวะซอสโซนะจริงเหรอ I don't know. We're gonna have to wait and see what he has. จริงเหรอ to เล่น use ดับ in เลด the ด้วยเหรอ damage step in terms of spell and trap cards. โอ้ I thought I heard him say in the damage step, but maybe he didn't, because yeah, you can't do that in the damage เอา step. Declaration. So it's gonna negate the impin's effect, and he's gonna take that damage. ไม่แล้วทำไมพี่ไม่เปิดตั้งแต่แรกวะทำไมพี่ไม่เปิดตั้งแต่แรกครับ I'm not sure I understand why the imperm. แล้วทำไมคนนี้ไม่กดเทคตอนดาเมจสเต็ปครับ I mean, ไปกดตอนแบทเทิลมันก็ he tech chain มัน gang? ก็เชนได้สิครับ He took monk. อ๋อเรียบร้อยเฮีย Yeah, and then Renard's ดอ actually เฟดห้ามเล่นยูกิโอ Featherstorm. Yeah, I would have worked on maybe like clearing this. เธอนี้เอฟเฟกต์มอนเตอร์ทุกใบโดนในเกตครับ Featherstorm is strong card since he controls. รออะไรอ่ะเพื่อน Game Game สอง is สิ gonna ฮะ be able to รอเหี้ย activate อะไร monster effects for the rest of the turn. รออะไรครับ But he already has like a pretty established board that does. TCG ไม่มีเลนรีบูทนะครับทุกคนโดนก็คือโดนไม่มีเลนรีบูทครับโดนก็คือโดนอย่างเดียวแก้ไม่ได้ไม่ได้เอ็มเป็นอยู่กดไม่ได้เฉียวกดไม่ได้เพื่อนปล่อยมัน Maybe they can't activate their effects. But you can still pay cost, right? Yeah, that's what I think. เพย์คอร์สได้เพย์คอร์สได้เพื่อนถ้าอยากทำก็ทำเพย์คอร์สได้ครับ Check on the text of เพย์คอร์สได้ครับแต่ว่าเอฟเฟกต์โดนในเกตเฉยๆป่ะ Says you เอ้ยมัน can't ไม่ activate เพย์คอร์สไม่ได้มันห้ามสั่งใช้เลย cost. ไอเนี้ยห้ามสั่งเลยไอเนี้ยสั่งได้แต่โดนในเกต Alright, he's taking a ไอเนี้ยห้ามเลยห้ามสั่งเลยไอเนี้ยสั่งได้แต่โดนในเกต Featherstorm makes this พอสองคนนี้บวกรวมกันแม่งก็กลายเป็นสุดยอด Sourcewell is a strategy that revolves around using non-link monsters. แม่งกลายเป็นสุดยอดไปแล้วครับ Means, บิดตั้งกันแล้วก็ you ก know, ด you กดเทค want to have a lot of these in attack mode, but you กด can't. เทค You have to make รอ these กดเทค plays เทิร์นหน้า that just be in defense mode. and yeah, the Featherstorm รอกดเทค just เทิร์นหน้า skipped เทค his เทิร์นห turn น้า basically here. This is interesting. ไม่เพื่อนแต่บอก I guess ตรงนะ Renard is like he- กดเทคเทิร์นหน้าก็ไม่รอดแล้วเพื่อน knows that if แม่ง he ก็กด moves ฟิล fine แล้วก็ for เหมือน his turn, เดิม he has time to keep เพื่อน summoning his Floowandereeze เรา monsters. มูฟเอ็มเป็นมันเดี๋ยวเอ็มเป็นมันก็มาใหม่ Down here, ไม่ต้อง start ห่วง getting มา more อยู่แล้ว birds on the field, more tribute summon monsters, ท็อกแกนเก็บ access to เรียบ Rise ร้ of อย the Mega Monarch, he'd be able to turn this game around. Yeah. เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะ It's like sometimes when you first go into only links, obviously you're never getting any of the effects. But even the option of putting these all in defense mode doesn't seem that ideal right now. Yeah, not great. เนไม่ได้เปิดเลยเอ้ยมันลืมเทคฮาปี้ตัวเองเมื่อวานไอ้นกอะ Screaming Town right now, because now that it is เปิดเลยเพื่อนอยากเปิดเลย if this turn passes back to Renard, he would be able to use that effect to negate one of the Floowandereeze. เขาไปถามจัดว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้โดนในเกตไหม This now while โดนดิเราเปิดกับดักใส่มันอะ Yeah, so this is where โดนอยู่แล้ว it takes เราเป็นคนเปิดเอง they're able to fill อย่าไปกลัวมันทำไม the ตอนเนี้ย field. ฝั่งนี้แม่งทำอะไรไม่ได้หรอกกดเทคมอนไม่ได้ซ้ำครับ Two cannon hand for sure. สวัสดีครับผมสวัสดีครับ he can I feel like his teammates are stopping. Like Renard has a plan, and his teammates are Ow. holding him back a little bit right now. เฮ้ยอย่าไปกลัวไม่มันใช้มอนไม่ได้เพื่อนมึงกดกับดักฮาปี้ใส่เขาไม่ใช่เหรอ they're discussing ลงไปเลย his ลงไปเลย ability to negate, ลงไป which ลงไป he no longer has the ability to do. Just because they shifted it. มันกดมันก็โดนในเกตครับ around Harpy ก็กดกับดักฮาปี้ไปแล้ว Mhm. เออ And it looks like Stree's gonna come down and take out the Ashuna. No, that's fantastic. นั่นแหละ กลัวโดน He แซค didn't คอร์ส use the- He didn't activate the banished one's effects yet. Luckily, he has another Floowandereeze in the hand. แล้ว so he'll be ทำไม able คนนี้ to, มันไม่ยอมไม่นี่วะ do มัน that. ไม่ยอม So now move card Elan ปะ coming down with the resolution of Stree's effect for another normal ทำไม summon. แล้วทำไมคนนี้มันไม่ยอมมูฟการ์ดตัวเองวะมันได้เซฟ Robina. มันโดนใบอยู่มันโดนใบอยู่ Yeah, his protection พูดง่ายๆมันเล่นคนเดียวอะ for Featherstorm, ใช้คำนี้ but แล้วกัน he เพื่อน won't be able to use that banishing มันเล่นคน effect. เดียวเว้ย It อ่ะ is an มันจบแล้ว activated effect, even though it is มัน continuous. จบแล้วเพื่อน Face up on ตั้งแต่มัน the field เซ็กกับดักฮาปี้ activate. ทุกอย่างก็จบแล้วครับ Okay. เราโดนไลซ่าแล้วครับ Octavian. ไลซ่าเรียงท็อปกอง Back here. So this was the important part of doing it all while Featherstorm was live. Yeah, and the big thing, putting the Dreaming Town in the graveyard, he's going to be able to flip those monsters face down as well if he wants. อิมเปอร์โรบิน่าเมื่อกี้ไม่ได้ครับเมื่อกี้ไม่จบอยู่ดีเพราะว่ามันต้องอิมเปอร์เอ็มเป็นครับ Monarch.
เหตุผลเพราะว่ามันใช้ฟิลnormal มาคนหนึ่งถ้าเราอิมเปอร์โรบิน่าเมื่อกี้นะมันยังเหลือก๊อก normal ปกติของเทิร์นอยู่ครับก็มันบูชาลงเอ็มเป้นได้อยู่ดีมันจะได้อยู่ดีต้องรอที่ต้องรอใบเอ็มเป้นเอ้ยเตะนี่พี่ยกอะไรบ้างเนี่ยพี่บอกไว้นะยกอะไรบ้างเอาไหนแปะอันไหนบอกมาเลยดีกว่าพี่อยากจั่วอะไรพี่ก็วนนี่กับดักฮาร์ปี้ไอสัตว์แปะท็อปกองแม่งเลยกับดักฮาร์ปี้เนี่ยแปะเนี่ยท็อปกองอันเนี้ยท็อปกองอันเนี้ยขึ้นมือก็ดีมันก็คือดีกับเอ็กต้าหมดเลยครับตอโซบอกกูงงกูไม่เคยเจอนกบนโลกใบนี้ท็อปกองเฮ้ยท็อปกองน้องจะไปสับทำไมเราโถ่เอ้ยมันอุตส่าห์จะให้จั่วกับดักฮาร์ปี้ทุกตาไม่ไปกดสับเด็กเพื่อนเฮียงงใช่ไหมคนดูว่าไงครับเรียบร้อยไหมครับแบบนี้ทุกคนว่าไงครับเฮียตรงสรรเสริญจัดบอกมึงอะไรของมึงวะมึงอยากชนะจริงไหมจัดบอกมึงอยากชนะจริงไหมมันให้เรียงท็อปแม่งไปสับจัดบอกเฮียอะไรวะสัตว์จัดบอกแม่งชนะอยู่แล้วอยู่ๆแม่งไปสับกองทั้งที่เธอหน้ามันก็จั่วกระดาษฮาร์ปี้แล้วก็หมอบชนะทุกตาเฮ้ยมันเคยมั่วไปแล้วรอบนึงว่าคนนี้เคยมั่วไหมยังครับตอนแรกมีซอสโตโดนเพราะว่าเรื่องกดอาซึนะแล้วไปเรียกบาลอนมีแค่ซอสโตโดนนกยังไม่โดนแต่มึงไปสับการ์ดแล้วเพื่อนอันนี้พูดจริงเลยไม่ได้เอาไงครับเฮียแล้วสรุปนกแพ้สัตว์แม่งไปสับกองเรียบร้อยนะแล้วสรุปว่าไงพี่แต่น่าจะตายแล้วครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรช่างมันตายไม่พี่เราไปเกม2ดีกว่าซอสโซเชื่อผมเดี๋ยวไปเล่นกันไปเลยปล่อยไปต่อไปปล่อยมันจบแล้วI can see ได้กูช้อยคนล่างบอก I can see ถูกต้องที่จริงมัน see ตั้งแต่กับดักฮาร์ปี้แล้วเพื่อนผมสงสัยทำไมเขาไม่กดลงยวนสวนสตรีตอน normal อัดครับทำไมเขาไม่กดลองยวนสวนสตรีตอน normal นะครับผมก็ไม่รู้ไงผมอยากรู้ไงครับเขาคิดว่ามันทำไม่ได้แต่จริงๆมันทำได้นะคือกับดักฮาร์ปี้มันบอกแค่ว่าเอฟเฟกต์โดนในเกตแต่มันยังสั่งใช้งานได้ครับเขาไม่ยอมทำเขากดอีเมอร์เจนใส่ปะแอดดิเพื่อนแอดเถอะแอดเลยมันขัดได้ทีเดียวอะซอโซอะว้ายคอบาย1ยังโดนอะไรอะคอบาย1นะครับ TCG คอบาย1สรุปจีซุสบอกคอบาย1แบลิสคอบาย1แต่กูใส่3อะจีซุสบอกแบลิสอัน1แต่กูใส่3กูแอบนะครับผมเราเล่นเฮ้ยทุกคนสีฟ้ามันชนะรวดหมดเลยวะหมายความว่าไงวะแบบนี้เราจะแข่งไปทำไมวะในเมื่อเพื่อนเราก็ชนะใช่ปะดูดิเห็นด้านขวาปะสีฟ้าชนะหมดเลยเฮ้ยอย่าถามเพื่อนเล่นไปก่อนอย่าถามเพื่อนทำดีคู่นี้ตอโตหรือนกชำนาญกว่ากันครับพอกันไม่ต่างเท่าไหร่เอาตรงพอกันไปบาลอนมั้ยบาลอนดีสุดแล้วเพื่อนอย่าไปทำอย่างอื่นเลยไปทำมูฟมันก็สนุกเลยเจอนกไม่มูฟไม่ให้มันทำบาลอนดีสุดแล้วโมเย่เราอ่ะโอเคมีใบชุบนะชื่อเฉียว
stopping any counterplay because if he has an infinite ดีนะ1 ในเกตยิง 2 impermanence, อันเนี้ยน่าจะอยู่นะปกติอะ Moye could have been hit by an infinite คิดว่า impermanence, and then he wouldn't have that. He would have to discard for long end and have to use maybe the token with the Moye there. Yeah, still opting to play it ทำอะไรก็ได้เพื่อนที่ไม่ได้เชิงยิงอะ big or go home against the Flunders. แต่ว่าถ้าเกม 2 ผมว่าทำบาลอนดีสุดละที่จริงทุกเกมทำบาลอนดีสุดอะถ้าไม่รู้เด็กอะเกม 2 ถ้ากลัวไซด์ก็ทำบาลอนดีกว่าทำบาลอนดีกว่าอันนี้ถือว่าแข่งใหญ่ครับแข่งทีมใหญ่เป็น YCS ครับ YCS จะถือว่าใหญ่ครับเป็น Yugioh Championship Series ครับผมเล่นนาบอกยิ้มแล้วเพื่อนกูก็ชนะส่วนกูเอากับดักฮาร์ปี้แปะแต่ว่าแอบซับนิดนึงไม่เป็นไรหมอแบ็คเอาท์อยู่แล้วไม่ต้องคิดเยอะไม่ไรอะ But it looks like we're just going to see the Baron, the Chi Chow, and I'm pretty sure he added black out there off the Chi Chow, holding the Sacred Summon in hand. Not a great start, but he has an effect negate, a spell and trap / effect negate, and เอาหน่อยดาวเลยหาย2ครับ Sorry, Hades, not today. หาย2ครับ Destroyed. So Chi Chow, Baron. เก่งมากครับ See, this is where they would have made. He would have เก่ง gotten มากครับผม and Lightning Storm to follow it up. What a combination. ยิงมอนดิครับรออะไรครับ สุดยอดไปเลยครับแหกบอร์ดด้วยการ์ดเพียง2 ใบเท่านั้นเฮียสุดท้ายพวกผู้เล่นนกแม่งก็เป็นผู้เล่นนกจริงๆฮะกดหายสิครับอ๋อยังแปะฟิวก่อนเฮียพวกผู้เล่นนกของแท้เลยครับน่าแม่งกดหายจริงด้วยคนดูในน้องใส่มอนฮาร์ปี้ปกติไหมครับปกติไม่ใส่ครับใส่แค่กับดักครับเฮียนี่มันพวกผู้เล่นนกนี่หว่าเปิด6ยังไงให้ไม่เจอดีกว่านกเล็กตัวเดียวใครก็ได้อ้าวเฮียอ้าวไปไหนล่ะเพื่อนไม่เจอหรอจริงหรอใช่หรอไม่เจอได้ไงวะเปิด6นะเว้ยเฮียโรบิน่าไม่รักเหรอว้ายโรบิน่าไม่รักอะดิเฮ้ยเปิด6ยังไม่เจอเหรอแม่งกดหายคว้านด้วยนะหายที่ดีที่สุดแล้วนะขนาดกดหายคว้านมันยังไม่เจอเจสุสบอกกูยิ้มแล้วไอ้เฮียนี่ดวงน่าจะกากดวงไม่โคตรกากเลยเปิด6ยังไม่เจอครับขนาดแม่งกดหายคว้านนะเล่นนาบอกอ๋อกูไม่ต้องเจอกูมีอยู่บนมือ เล่นนาบอกอ๋อกูมีอยู่บนมือเพื่อนกูแกล้งหยอกเล่นเหมือนกันแหละให้มันดูมีอะไรนะ As long as it's a better option than something like you just don't have a better option to put in from your side, it makes sense to leave it in going second because you just want to have something to use going second. เราทำไมต่อได้บ้างเขาหยิบดีโครนะ That is a true statement. เฮ้ยมือมันกากจริงวะ Just one set here from Renard. Jesus has โอ้ you feel เรียบร้อยโดนซอสโซนะมันมีใบชุบมันมีไทอาร์ครับมันมีใบชุบมีไทอาร์ครับ2 ใบโดนละแตก Let's see if I can actually use these cards just yet. หวานเจี๊ยบ Yeah, you have to do it. You have to use all your cards right. มันไม่มีจริงว่ะทุกคน You could have tried to bait out เฮีย the gate with the map though. หายคว้าน6ไม่เจอว่ะแย่จังเฮ้ยชุบก่อนเลยอ่ะอยากได้คนไหนอะได้คนไหน That can special summon back a Sword Soul monster from the graveyard. I didn't hear what he targeted, but probably target ก่อน target he had a tie off the Chi Chow last turn. So we อ้าว can that the face down is เพื่อนชนะไปแล้ว the face down is black 2-0 out. สี As soon ฟ้า as he gets a worm to touch down on the field, it's live again. Which means playing the map มันทาร์เก็ตนะ counterproductive in the long run because it gives them that second target on the field right now. Definitely, but the DD Crow, is that what he grabbed with the Prosperity? ฮะ Can you grab a synchro? ไม่ทาร์เก็ตเหรอวะใช่เหรออันนี้ผมลืมเหรอมันไม่ทาร์เก็ตมันไม่ใช่ทาร์เก็ตเหรอวะ Target Chi Chow, so เฮ้ยอะไรอะ so do you want to change your target? I don't know if that's what he's meaning. เฮ้ยอะไรอะ There's a communication error. Looks like he thought he was targeting Moye. เฮ้ยอะไรอะอย่าโกงดิ So he wants to, he เฮ้ย obviously มันต้องทาร์เก็ตก่อน Yeah, of course. One other thing about playing the map โอ้ is ยเฮียแต่ละคนกูปวดหัวว่ะไอ้เฮียแม่งโกงหมดสั่งไป has historically been one of the น้อง best มัน decks ไปเฮ้ย ranking field because of access to cards like อิมเปอร์ Box. เพื่อนรออยู่ Boxy and Taya go hand in hand. อิมเปอร์รออยู่ครับ To like swap out a card for whatever worm you เฮ้ยไม่โดนว่ะ send ไม่โดนอิมเปอร์ว่ะ But he's gonna banish บักเซีย the บักเซีย summon a token. เตะ2สบายเพื่อนเตะ2เว้ย later on potentially. เก็บลองยวนเตะ2อ่ะชุบ
ชุบโมเย่โคตรเก่งนะเตะ2ชุบโมเย่เตะ2ชุบโมเย่ครับอย่าไปคิดเยอะทำให้มันถูกต้องก็พอเตะ2ชุบโมเย่โชว์ลองยวนชี้เฉียวสบายชนะละหวานเจี๊ยบตามสูตรที่เรียนมาแม่งเลยถูกเพื่อนถูกทำดีมากถูกต้องแต่กับกองครับสับกับอันนี้สับเพื่อนอันนี้สับจริงHe does already have a Moye in the graveyard. Maybe he just put a Vishuda. เฮ้ยนกมันยังไม่ยอมอีกวะมันมีกว่าบาทปะมันน่าจะมีกว่าบาทหรือเปล่าไม่รู้ไงใจสู้อยู่ใจสู้หรือเปล่าก็ถามแค่นั้นแหละอย่ายอมแพ้นกบอกรู้ไหมทำไมกูไม่ยอมกูรอเวลาหมดจะได้กดเวชพันบวก500แล้วก็ชนะไงล่ะง่ายตายSo Boxy is going to destroy the set to try and summon back a level 4 or lower, but it's going to be a level 4 in this case. We didn't get to see it, but it was the blackout. ยิงแบ็คเอาท์เลยเหรองั้นตีเลยพี่ Oh yeah, Boxy is one of my favorite cards in this deck. And a blackout in the graveyard makes it so that when that gets banished, ชี้เฉียว be able to get another token. ตายแล้วเพื่อน Really start seeing when this deck gets going. ถ้าไม่โดนอุกกาบาตนะ And Renard is going to need an Ibiru the primal being อันนี้ or ตาย it จริง is ครั going บ to be Jover here. ตายจริงไม่มีใครช่วยครับอันนี้ And now we set up the Chicha with blackout in the graveyard, so the banish will result in a token as well. แม่งเฟี้ยวดีกว่างานนี้ผมชอบอ่ะ Always nice. แม่งนัวดีกว่าทุกคนงานเนี้ย Multiple copies of Taya. Interesting. Hey, I don't mind. I love Sorts of Taya. It's really strong, really good at follow-up. Makes emergence just like a one-card starter if you don't have another worm in your hand, which is always nice. It's also good in prolonged games because it's the only one that can continually use its effect every turn. So, for example, if the game gets really whittled down to small amounts of resources, ต้องโดนลองยวน with infinite impermanence. โดนก็โดนแล้วอุกกาบาตถ้ามาเล่นเวเนี่ย I've been there. I've been like, I hope I can get rid of this Taya next turn. But the long one is going to discard that. ใครก็ได้เชิงยิ่งมาไม่เอาชี้สิงลองยวนมาใครก็ได้เอามาสักคนเฮ้ยติดลำนะตีเหรอพ่อติดลำนะเกม3โดนนะบวกไลท์500แพ้นะโดนนะเฮ้ยสิงโคก่อนเฮ้ยสิงโคก่อนอย่างนะสิงโคก่อนไอ้เหี้ยมันเกมล้อปะเนี่ยสิงโคก่อนน้องไม่เกมล้อหรอกมันไม่เป็นไรมันแค่โหนเพราะว่าเขาเคยทำผิดแบบนี้รอบหนึ่งไงไอตอนกดอาร์เซนาแบนอีกแล้วไปสิงโคบาลอนตีเถอะอย่าลำเยอะพี่เชื่อผมตีเถอะไอสัตว์เดี๋ยวจะแพ้เอาตีปะเกม3ได้มีเวลาเกม3ไม่ได้มีเวลาเดี๋ยวก็โดนมันบวก500แพ้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนแม่งเวชพันธ์บวก500ใช่ไหมเอาแล้วมันไม่ให้เราสรุปด้วยว่าใครชนะอ๋อทุกคนผมรู้แล้วทำไมไม่มีสรุปเกม3ครับเพราะเพื่อนมันแพ้ไงล่ะ ไอ้เหี้ยเพื่อนแพ้ไอ้สัตว์จบแล้วไม่ต้องเล่นเกม3เพื่อนแพ้แล้วอ่ะจบเพื่อนแพ้แล้วครับอีก2คนแพ้ไม่ต้องสู้แล้วสตาร์เตอร์เด็กคนละไม่แนะนำเด็กไหนครับซอสโซครับเด็กเมื่อกี้นะครับที่อยู่ในไอ้เพื่อนแพ้ครับเรียบร้อยครับไม่ต้องแข่งแล้วครับเกม3หันขวาเพื่อนแตกหมดก็กลับบ้านครับผมแพ็คกระเป๋าเลยแพ็คเป๋ากลับบ้านเลยครับกลับบ้านด่วนเฮ้ยเฮ้ยเอาจานเอาหน่อยใครก่อนว่ามาเชี่ยคนบนแม่งทรงเกาหลีจ้า
Okay, it's gonna be โอ้ไม่เอาเบื่อ Starting out with เฮีย the เด็กหน้าหี Albion, ของ we're จริง going ครับ to อัน send นี้ a card into ขออนุญาตเลยฮะ for cost, and then we're gonna resolve ไม่ไหว the เด็กเนี้ย effect ไม่ไหว depending ครับ on ผมบอกเลย what พอเลย that is. พอเหอะ Okay, อย่าเล่นเลย likely going for the draw. Yeah, usually you're just going to send that ต้องเชียร์คนล่างแล้ว draw and then send โอ้โห Albion. ไอ้สัตว์เอ้ย Branded เด็กเฮียนี่ fusion. เบื่อ Well, ที่ there ไหน must be some way to load that back into the hand. There are many ways for แม่ง the อมตะ Despia ชิบหายครับ Branded เด็กนี้น่าเบื่อมาก to manipulate the graveyard to retrieve resources. This is one of those ways I think that we're going for that หนั type ก of setup. เลย Interesting. We might อันนี้ end หนั up ก seeing เลย Gimmick ผมบอกเลย Puppet หนัก Nightmare before we know it, but we did just draw a card หนัก here. Let's จั see ด what's coming up next. And by the way, beautiful copy of Brandon. Just ultimate rare. แม่ง amazing เรืองแสงกันด้วย GS packs. แปะบ้าแบนเด็ดลอส Okay, we are going to see เฮ้ยมันกดนาเดียเลยว่ะ Servant. แปลกๆว่ะผิดสูตรฮะผิดสูตรฮะ All right, so Dear Servant on the เขา start. กดนาเดียเลยว่ะโอเค we'll go โอ into เค the extra. ถ้ากด Not นาเดียเลยโอเค exactly a uniform play, but using Koru to draw. แปลว่าไม่หนักมาก Perhaps ไม่หนัก it's a มาก little ถ้ากด wild นา here. เดีย I เลยโอ guess เค we are maybe just trying คุย to กันได้ scope คุยกันได้ that hand, โอเค get โอ the เค perfect combo going, get as many resources ได้อยู่ as ได้อยู่ possible. Also trying to feel out the opponent ถ้า for กด any นาเดีย sort of เลยก็ action โอเค from the hand, right? We หยวน probably หยวน Flash Blossom by now. We probably would've แปลว่า seen เทอร์นี้ฟิวชั่นไม่ได้แล้วไง pretty อ่ะ safe หยวน by หยวน now. หยวนทุกคน Now within the หยวน Dear ครับ Servant, that's going to lock us out of the ชิว extra หยวนหยวน deck for a Despia branded deck. I don't know how much of an impact that's going to be, but เฮีย we พวก are ผู้เล่น going แบน to เด็ด play สัตว์ into the แม่งโกง Dogmatic กูด้วย strategy แม่ using โคตรร้อน Dogmatic Maximus, เขาไม่ได้โกงหรอกเขา banishing the ไม่รู้ Garura. ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่มีใครรู้ Ooh, and see the Ghost Mourner ทุกคนไม่รู้เราก็เลยแพ้ negate the effect of the monster, and if it's sent to the graveyard, gonna be a little effect อุ้ย damage แม็กซิมั along the way. I think this is a very effective use เขา of that card. ไม่ Locking ผมไม่รู้ out, รูลิ่งจริงอัน losing นี้ out พลาดเอ rather งครับ than just losing out cards in your extra deck and giving มัน you เป็นความผิดผมเอง additional setup. ที่ไม่ยอมรู้ Well, รู there's ลิ่ง a follow-up from เหี้ย Sam activating triple โอ้โห tactics talons and revealing this พี่เล่น matchup เด็กอะไรเนี่ย entirely. Exactly. Great to see พี่ those เล่นเด็ก Casteras and พี่เล่น also เด็กแบบ triple rare คาชาไม่มีอะไรฮาร์ดอะนะ up. Sam now can carefully plan out his plays. โดนนะพี่ผมบอกเลย Evan is going to be slamming down those level 7s on the board. เฮียคาชาไม่มีอะไรฮาร์ดทุกคนโดนแบนเด็ดฟิวชั่น3 ใบไอ้สัตว์แบนเด็ดฟิวชั่น1มันยังไม่ชนะเลยแม่งโดน3 ใบแถมไม่มีอะไรฮาร์ด A bit of redundancy in the hand. คิดว่าไง there's not really a way that you can escape those Kashtira. Obviously, the unicorn can go แบนเด็ดฟิวชั่น1ยังไม่ชนะเลยครับแม่งแบนเด็ดฟิวชั่น3 ใบไม่มีอะไรฮาร์ดด้วย by grabbing those spell cards from the โอ้ And is this going to lock up the rest of them? We're going to see a couple set now. Don't write off the หนัก Despia branded yet. They can fuse on your turn as well. Let's not forget about that. They เฮ้ย absolutely แต่มัน can. It's แต่แบนเด็ดมันก็ไม่ได้มือดีนะ Shades of super polymerization there. Oh, กูถอนคำพูดแล้วไอ้สัตว์ activated. เรียบร้อยครับ That's what the setup แม่ง was มา for แล้ว with the Albion. That now we get to play branded แม่ง fusion มิเรเจด on มา your แล้ว turn. Great play. Let's see what kind of monster he มิเรเจด manages มา to แล้ว graveyard. So that's actually a เว very รกรรม interesting ที่แท้ trap จริง card. Being able to copy the effect almost feels like the Predaplant Verti Anaconda almost. โหดูมันดิ We are seeing there is that ดูมันดิ gimmick puppet nightmare. อะไรอ่ะ Graveyard. But is that as effective when it comes to อะไร the อ่ะ extra deck, which เฮ้ยอะไรอ่ะ don't necessarily need to access the extra deck? I know เฮ้ยโอ้โห the new Kashtira variants are a little bit more combo เฮ้ย centric, ยูกิโอะไอ้สัตว์ but โอ้ do you need access? พอเลยอย่างเงี้ยอย่าไปเล่นเลยเพื่อน It doesn't matter if you're locked in มันสนุกตรงไหนเนี่ย It'd be the worst nightmare for a Kashtira. ดูมันเอา Special summon from the hand if there's a face คาชาบอกโอ้ย Yeah, เฮีย that is กิมมิ the กเลย most difficult part for sure. It's almost like giving just a token or something. It doesn't matter what it is. เบื่อมากครับ There is an empty กิมมิก board. ปั๊บเป็ด That's what Kashtira wants. And if there's not ให้ผมมิลเลอร์แมทไฟคิงดีกว่าเหี้ยเจอกิมมิกปั๊บเป็ด taking a moment to consult the teammates there again. That's the cool thing here. You can just talk to your friends. เฮ้ยทำอะไรอะ How's this feel? เฮ้ยมันกดอีเลสต่อเลยโอ้โหแม่งข้างแล้วข้างแล้ว You need to have ข้างแล้วข้างแล้ว You need to be able to focus on your ข้างแล้วครับ game. You ข้าง need to แล้ว be ครับ able to focus ข้าง on จริง your ครับ focus. You don't wanna ช่วยด้วยครับ talk แม่งตายแล้วครับ all of a sudden forget what you were doing yourself. It is wild though. They have to be both the Yami and the Yugi, right? They ไม่ gotta ผมพูด duel จริงนะ and พี่ voice and ไอ้เหี้ย sound กิมมิกปั๊บเป็ดเขาก็แพ้แล้วพี่ทำมิลเลอร์เจดด้วยอ่ะ And I think we are going into a gimmick puppet lock. If that's the Albion Sanctifier, there Oh, it is. น่าเบื่อมาก What a great monster. Not only is it เอาเลยเล่นเลยเฮียอะไรคนเดียวไป amazing on its own, but being แม่ง able to เริ่มก่อนชนะ bring เล out ย two monsters, one to each field, and obviously you're โอ้ not gonna want the gimmick puppet. You're not gonna น่าเบื่อ want ใช่ไหม on that เด็กเฮียเนี่ย Kashtira board, and we've managed to do that before anything ผมบอกเลยนะ Did Evan draw ผม into เจอลูนิก the ดีกว่าเจอไอ้เฮีย outside แบนเด็ดอะผมบอกเลย are แบนเด็ดแม่งไม่ไหวจริง accessible, ครับ I would say for this particular เนี่ย matchup, maybe แล้วคาชาทำไงอะแม่งบังช่องกูเล่นมอนก็ไม่ได้ normal summon of one of your Kashtira monsters อันนี้คัดชิงแชมป์โลกไหมครับ and ไม่ครับ maybe ไม่ครับ able to play แค่เป็น the งาน out. ทีมเฉยๆแต่เป็นงาน But ใหญ่ this is a very tough situation when you're locked out of special summoning except for แปะ anything เบิร์ด that is ไม่มี gimmick เบิร์ดอะครับ puppet กลับ related. บ้านแล้วครับ I อัน don't นี้ think the Kashtira deck has anything like that. It's pretty difficult, and the fact that you can't target that sanctifier เฮ้ยทำอะไรเนี่ย is also difficult because well, Kashtiras are good, but อ่าน they อ่าน need to point a card ไม่รู้ sometimes. จักอีวาน
บอกตัวเฮียอะไรวะเพื่อน
tough position อ๋อ for ก็คือลงปุ๊บห้ามเล่นยูกิโอเพื่อน Like I said if they have some way to activate branded fusion they will find it เฮ้ยตั้งกันน้อง Now they're using fusion ตั้งกัน duplication. It is อย่าแอบตั้งตีเพื่อนไม่ดีตั้งกันตั้งกัน Anytime ตั้งกัน a อย่า deck that relies on fusion spells flips over a คาชามี5 ดาวไหมไม่มีครับ trouble because usually it is just ไม่มี all ครับ spell cards for the most part, but he has made a great use ยัง of ส that. งสัยอยู่ Taking a look at that gimmick puppet ห้ามสเปร nightmare, ย์ it ทุกตัว probably ที่ไม่ใช่ feels กิม like มิ a ค nightmare, right? Definitely, it's not ที่ไม่ใช่ negated, ที่ which ไม่ is ใช่ one of แก๊ง the มัน most อะ difficult, ไม่มีหรอก aspects ใครมันจะไป of that เล่น card แก๊งมัน when วะ the moment it special summon onto your side of the field, the control of that card just gets อะไรฮาร์ดก็ไม่มีกูต้องมาเจอแบบนี้อี really, ก really rough. Evan forced to set งง a monster face down in defense ไอ้ใบคว่ำแม่งโดนมิลเลอร์เจด นี่ไง gesture. นี่ไง Sam อยากวัด looking into the extra นี่ deck ไง and ปลา using ส้ม the ครับ effect of the mirror jade. นั่น Would be นั่น banishing เอ็นเฟ the ด face down monster face up ไม่ at มี the อะเอ็นเฟดมีแต่เมนเฟด3เพื่อน I thought it might be. There's very few monsters in the Kashtira deck หวาน that เจี๊ you're ย going to บ be able to set unless it's one of those อีวานบอกโอ้ยอะไรวะ or Kashtira Rise Hard. But this is looking for trouble and แปะเบอร์ก็แพ้ครับ unfortunately the gimmick puppet nightmare is also a level มีคนเล่นน่าอัศจรรย์ใจเมื่อกี้มีนกมีซอสโซมีคาชามีแบนเด็ดแล้วทุกคนดูดิ Definitely not. I believe we added TCG ไม่ค่อยล็อกบอร์ดกันหรือเปล่าครับเห็นอ่าน2 รอบ ใช่ครับ That means we have ไม่ครับ another ที่จริง brand ก็ล็อกแหละ live. เริ่มก่อนมันก็ล็อกอยู่ดี The branded deck loves resolving that card. That is one of their แม่ง best ให้ผม cards. เจอลูนิกดีกว่าเจอไอ้เฮียเด็ก Twice. เด็กเฮียเนี่ยแม่ง It ระยำเกิน spells a lot แบ of นเด็ด trouble. But now first ของ off, เยอะ we เกิน have a fight ฆ่า for ยาก patchwork, being able to add เด็กแม่งยิ่งกว่าสโนว์บอลอีกด้วย plus a polymerization. เหมือนภูเขาหิมะถล่ม a อะ lot of play right from the start when we start seeing the Albaz cards, especially in the strike of Albaz. ทำไมช็อกโกแลตหมดแล้ววะ It's ไม่ just มัน an เลยวะ exciting card กำลัง to be จว able ด to เลย use all ฮะ these different fusion strategies together without necessarily like crossing ใคร each ดู other และชื่น out. ชอบสามารถ Again, เขาเรียกว่าให้กำลังใจค่าชานมกันได้นะครับผมคนละ10 บาทนะครับเพื่อผมจะเอาไปซื้อชานมมานั่งดูวันพรุ่งนี้ต่อทุกคนเพราะว่าผมว่าวันนี้มัน อันนี้คือฟิวชั่นนะเป็นอาร์ตแบบอัลติเนทนะ And if you have the correct materials เฮ้ยอีวานเพื่อน available already, ไปเถอะอย่าไปโทษ we are fusing โอ้ away โห for เฮียการแย่งคิมไม่ล่าแล้วมันมีแอดลิบิตัมชุบมิลเลอร์เจดคืออะไรอะคืออะไรอะ Libitum of Despia. เฮ้ยเบาหน่อยเนาะ Chimeras. I don't know if Guardian Chimera Oi, oi, counts, but it is a oh, great oh, card yeah, here. man, So oh, we yap startเลย building oh. our chain. Definitely counts. อีวาน Definitely เพื่อน counts. Chimera ไป in the ว่ะ name. เกม2เราเริ่มก่อนสบายๆเพื่อนอย่าไปยื้อเลยเฮียยื้อเจอมันต่อย3 ตัวเนี่ยตายแล้วมังกรเนี่ย Do a little ม่วง bit of 3 ตัว math here. We are going to be destroying the gimmick puppet Yeah. because of the Chimera. แล้วหน้าเกาหลีจัด Tons of damage here. Over ตาย 8,000. แล้ว And I believe this ทำไมไม่ could เป็นไร be game unless เกมแรกหยอกเล่น Stay in this deck. I feel like Ghost Mortar เกมแรกหยอก is an excellent card. เพื่อนสายหน้าเลย So many different scenarios, but I เพื่อน don't เพื่อน feel สายหน้า just เลย a ฮะ one-off negation is going to แล้ว be ทำไงอะ enough to เพื่อน stop โดนล็อก this อะ branded onslaught. Yeah, this is เพื่อนสายหน้าเลย Sam has ทำไงฆ่าแบนเด็ดครับโอ้ยฝ่ายคิงฆ่าไม่ได้ครับฝ่ายคิงแพ้แบนเด็ดครับ มีคู่แข่ง Ballater ไหมไม่มีครับไม่มีใครชนะเลยครับ Probably would be wanting to go first if I was Evan. Yeah, definitely. ผมแพ้ตาท้ายผมแพ้เฮียเลยแบนเด็ดอะ This is one แม่ง matchup where โค you ตรเก่ง know เลย you're not going to get hit เด็ก by มันนะ the เด็กมันเก่งมากครับ If you get hit เด็ก by มันสุดยอด Dimension Shifter, พี่คนเล่นเขาก็เก่งครับ Hey, that's an ปาชิปเตอร์ไปจบ Shifter right there. Well, that puts Sam on the back pedal now. No access to the graveyard. That means the fusion duplication is not going to work out this มี time. แค่ชิปเตอร์ครับที่ช And นะ that ได้ does really help because again, now you can play a little bit more confidently. We're เนี่ยแหละ seeing วิธี that ชนะของเรา just slung through for Pot of Prosperity. ส่วน It's under a คาชาก็ real มูฟ six เอ็กต้า card. ไม่ต้องคิดเยอะครับมูฟ There's no battle phase this turn, so it doesn't feel that bad. Also, with the Dimension Shifter already landed, we're not going to worry about drawing Lockbird. เฮ้ยโอ้โห Lockbird แส needs บ to be ตา sent จัด to the ทุกคน graveyard to resolve it โอ้โห properly. แม่ง There's a drawn วิง Lockbird วิง right แบบ there, วิง but อะ don't think we're going to see that added to hand while we're under Shifter. Probably not, but man, เอ้ย copies from the Megaton of พี่แซมบอกเดี๋ยวมึงเจอเกม3กูเอากิมมิกปั๊บเป็ดไปอีกรอบหนึ่งครับ Very เกม2มันซ่าเดี๋ยวเอาเกม3เอากิมมิกปั๊บเป็ดอีกรอบหนึ่ง And Birth is such a great idea here because again, once they เกม2มันปลายชิปเตอร์เดี๋ยวเกม3กิมมิกปั๊บเป็ดอีกสักรอบหนึง and banish 3 cards from the graveyard. มันจะได้เลิกปลายชิปเตอร์ใส่เรา Assets out of the way. So while Dimension Shifter will cover you for next turn, you've got great options for later. And that Kashtira ไม่แต่พี่ Burst, แซมมันนิ่งว่ะ your opponent has พี่แซมแม่งหน้านิ่งว่ะ spell cards to get those fusions in. And if you're able to just banish all the options, it hurts. พี่แซมบอกไม่ขนามือว่ะ Especially when you banish it face down, you don't have access พี่ to แซ it. มไม่ขนามือ And ว่ะ now we're gonna special summon out Kashtira. ชิปเตอร์ยังนิ่งว่ะ Unicorn being able to เกม3ก็ชนะเปิดก่อน a birth. Looked like a birth, yeah. เกมทอยเหรียญแม่งเกมทอยเหรียญจริง Probably means เดี๋ we ยวนะทุ already กคน have Kashtira Theosis in the hand. วันนี้ผม 2-0 ทุกตาเลยยกเว้นเกมท้ายเพราะกูเริ่มหลัง I think there's another monster we're gonna summon. It's gonna be the ogre. ไม่แต่เกมอื่นผมเริ่มหลังผมชนะแต่เกมท้ายแพ้แบนเด็ด Bang or เฮ้ย preparation. โอ้โหมันอะไรไม่รู้ It's good to see Ogre, you know, some people แม่งมิลเลอร์เจดผม3ทีอะผม But โอ้ again, ย trap จะอ้วก cards แต are กครับ good. We have found that out so many times at the เฟร top ม tables ชุบ here. I would say เอา if บาสรวบ Kashtira มิลเลอร์เจด Ogre ตัวแรก lands, โอ้โห manage to resolve its แม่งกด effect มูฟผม3ทีสเน็กไอผม and banish one of them face สเน็ก down. ผมกด You're เอ gonna เซล very
ลากมาแม่งมูฟเป็นตัวแรกใช่ไหม
ผมสเปรย์โอ๊กชุบมาใหม่แม่งมูฟเอเซลกูอีกแล้วแม่งมูฟเอเซลกูไป2 รอบจะบ้าตายผมไม่ไหววะเด็กแม่งระยำจริงครับผมบอกเลยเด็กแม่งคนระยำของแท้แม่งมูฟจนกูหัวหมุนแล้วมูฟจนไม่ไหวอะบอกพอเหอะพี่ชนะไปเลยเด็กอะไรแบนเด็ดครับที่ผมเจอเนี่ยแบนเด็ดเกมท้ายที่ผมแพ้ไม่งั้นเราได้แบ็คลัตเตอร์แล้วทุกคนไอ้เหี้ยไม่งั้นรวยแล้ว20,000นอนเนาะผมอยู่โต๊ะ2ไงชนะได้เลยแม่งแพ้เกมท้ายโคตรเซ็งแต่นี่คือคาชาแบนเด็ดครับโคตรเซ็งอ่ะเนี่ยไม่เป็นไรนะวันนี้ผมมีความสุขมากกับการไปแข่งนะครับที่จริงพี่ที่เจอเกมท้ายเขานิสัยดีนะเขาไม่ได้ตั้งใจโกงแต่มันผิดรูลิ่งเฉยมันมีเหตุการณ์ผิดรูลิ่งเฉยแต่พี่เขาไม่ได้ตั้งใจโกงพี่เขานิสัยดีผมก็ลืมเองไม่ได้ลืมอ่ะมันไม่รู้อ่ะไม่มีใครรู้อ่ะคนเล่น2 คนไม่รู้ว่าทำอะไรไม่ได้ต้องอุกกาบาตเหรอครับอันนี้ปกติคาชาไม่ค่อยอันนี้ไม่เป็นคาชาคอนโทรลอ่ะทุกคนคือเด็กมันไม่มีอะไรฮาร์ดเว้ยต้องเข้าใจว่าแบนลิสมันไม่มีอะไรฮาร์ดครับคือมันเล่นแค่นี้มันเอาเฟนเลียยูนิคอร์นมูฟแล้วมันก็ปาชิปเตอร์กับเปิดรอยแยกอะประมาณนั้นคือเด็กไม่มีอะไรฮาร์ดไม่มีบอสไม่มีตัวใหญ่เด็กไรแชมป์แบลเตอร์วันนี้เหรอไฟคิงกับไฟคิงครับไฟคิงแบนเด็ดอีกคนเล่นอะไรวะอีกคนเหมือนจะไฟคิงครับไฟคิง3แบนเด็ด1ถ้าเจอพี่ชายทำไงครับโดนนอร์มอน2 รอบ That's okay. Now the branded birth, sorry, not branded birth, cash tier birth. Let me go and get ahead of myself here. That's not going to, get any value at this moment because everything's getting banished. แต่ว่าตอนนี้คาชาน่าชนะ 3 cards in the grave just yet. แบนเด็ดใช่ดังโง่ไหมไม่ใช่ครับไม่ใช่คนหนึ่งซอสโซไม่แพงใช่ไหมครับเพิ่งเล่นแจกฟรีครับเด็กแจกฟรีครับรับได้เลยครับถ้าผู้เล่นใหม่ใส่โค้ดได้เลยครับมันมีโค้ดในคลิปอัปเดตล่าสุดครับของผมอะดูในช่องได้มีโค้ดผมเอาโค้ดผมไปกรอกก็ได้TCG แบนอะไรฮาร์ดเหรอครับใช่ครับแบนตัวใหญ่แบนอะไรฮาร์ดเดโดเช็คหลังอีเวลลี่แมทครับเฮ้ยไม่ใช่อีเวลลี่แมทครับโทษทีคือใช่แล้วมันจะอีเวลลี่ทำที่อะไรวะในเมื่อมันกดคอมิกไซโคลไปก่อนมันต้องเป็นพวกแบบไม่รู้ว่าไซเริ่มหลังสรุปแม่งกดอีเวลลี่แมทจริงActually, if you think about it, both birth and preparation are capable. มันมีคลิป5 เดือนกับ6 เดือนที่แล้วครับคลิปนี้ครับ Well, it'll help because if anything bad happens, speaking of which, here comes Dark Ruler no more. Very powerful card, turning all of the Cashier monsters offline now, but there will be no. คลิปอันนี้ครับอัปเดตใหญ่ครบรอบ2 ปีล่าสุด2 สัปดาห์ที่ผ่านมา I think at this point Sam is just trying to establish a board. ไม่ไรอะ Unless we're just setting a monster face down. โอ้การได้คิเมล่าวะโอ้มือแม่งมีกิมมิคปั๊บเป็ดด้วยทุกคนดูความเร็วระยำครับระยำจริง8-9อยู่ไหมมาแฮกเกอร์น่าจะอยู่นะอยู่ครับอยู่แต่มันแบนก็เหมือนในนี้เรามันแบนอะไรฮาร์ดเลยไงแบนบอสเลยมาแฮกเกอร์ TCG ไม่อยู่ครับแต่ว่าบ้านเราอยู่ที่ฝั่งนี้ไม่อยู่ที่เราดูอยู่เนี่ยไม่อยู่ที่ฝั่งเนี้ยที่เราดูอยู่นะมาแฮกเกอร์ไม่มีอะไรฮาร์ดไม่มี2 ตัวคือบอสตัวใหญ่ไม่มีหมดเลยโอ้โหไอ้เหี้ยสีฟ้าชนะรัวครับสีแดงแตกหมดดูด้านขวามือนะแล้วแบบนี้เราจะเล่นทำไมวะในเมื่อเพื่อนเราแพ้เอ้ยThey've got another round at least. They've got another round, so nothing to worry there. มันยังการเดียนคิเมราได้อะ It is a very tough place to be, but there are certain cards that do activate in banish, such as that Mercurier. ก็ต้องยิงเบิร์ดนะ Draw 2 cards, another very awesome option. I mean, even some of the ต้องยิงเบิร์ดแหละไม่งั้นเธอหน้ามาใหม่ do get additional cards, but not having access to the graveyard does hurt. เฮ้ยไปนอกเกม And we are losing the second copy. โบ9ไหมครับหรือไงมันคือโบ3ครับแต่แข่งพร้อมกัน3 คนซอโซหาไปไหนเสริมบ้างครับไม่มีของเสริมครับเล่นแบบเดิมเลยAnd so now we're going to draw 2 for now. You never know. มันจวดได้เอาเลยว่ะไอ้ยังแม่งเริ่มแปลกแล้วทุกคนทำไมมือมันเริ่มดีแล้ววะแปลก Drawing more cards. See now you can't
have to make more of a longer, which we did see in Evan's side. That's allowing Sam to take advantage of this. Like, I'm gonna dig deep into my deck now. จั่วได้5 ปีว้าว Amazing แต่ไม่น่าชนะนะคือแบบมันเคลียร์ไม่หมดปะหรือไงวะหรือมันมีวะมันจะมือมันจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอแบบจั่วอะไรก็เล่นได้หมดเลยเหรอจริงเหรอวะคนเล่นแบนเด็ดมันเป็นอย่างนี้ทุกคนจริงเหรอวะแบบว่าทุกอย่างมีพร้อมอะหมดแล้วมั้งเพื่อนตีไป as long as they have additional theosis, which you still have access to unicorn, you can still get additional theosis if you can banish that theosis, which is pretty easy within the Cashier strategy. เฮ้ยมันมีจริงว่ะทุกคนทำไมมันโหดจังวะอย่าบอกนะมันเหลือมือใบหนึ่งอะไอ้เหี้ยไม่ใช่ป่ะหมดแล้วป่ะมือศูนย์ป่ะมือศูนย์โอ้ถ้าแม่งเหลือมือใบหนึ่งนะไอ้เหี้ยมีละเจดมาอีกแล้วดีนะมือมันหมดเฮ้ยมือมันหมดวะไอ้นี่คืออะไรวะเห็นชมพูนี่ปะมันคือมือมันปะเฮ้ยมันมีนี่ว่ะไอ้เหี้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรอะOoh, we are now playing the branded opening. We're gonna set up the strategy. Wow. นั่นแหละ So many plays. ลูเบอร์เสิร์ฟใครอะเพื่อนเราไม่อยากได้มิเลเจตหรอวะอ๋อมันมิเลเจตไม่ได้อีกแค่นี้มันไม่ตั้งอีกต้าเลยครับผมลืมมันไม่ตั้งอีกต้าเด็กเลยนี่หว่าเด็กเนี้ยแม่งตั้งแต่มอนปกติมันมิเลเจตไม่ได้มันต้องมืดไอ้นี่มันดินลมไอ้นี่ท่าอะไรวะน้ำเหรอโอเกอร์ท่าอะไรน้ำดินน้ำท่าน้ำนี่ท่าน้ำโอเคมันจะมีท่ามืดแสงถ้ามีมืดแสงมันไปได้เลยแต่มันไม่มีเฮ้ยอะไรอะมันเก่งนะว่ามือเฮียมือแม่งพระเจ้าสร้างชิบหายเลยวะทุกคนเอาบาสเมอร์คิวเรียครับเอาบาสเมอร์คิวเรียแต่ถ้ามือศูนย์ก็ต้องเอาบาสเมอร์คิวเรียถ้าอยากได้เสิร์ชสรุปมันแหกได้เมื่อไหร่เอาบาสจะ1วะเซนจูเล่นานไหมครับกว่าเขาจะดีประมาณครึ่งปีครับนานครับเนี่ยผู้เล่นแบนเด็ดแม่งเป็นอย่างนี้ทุกคนจริงวะมือเก่งดีฮะดีชอบมือแข่งเป้าอะมันจั่วเลยจั่วได้5 ปีเสร็จมันกด deployment tragedy ก็ได้ครับเรียก qualities จังไม่ก็เพราะมือหมดแล้วเรียกรูเบเลียนไม่ได้ไงนะมือหมดแล้วต้องพวกเดสเปียไม่มันเรียกรูเบเลียนวะมันเหลือมือเหรอวะคนดูDoes Lubellion have the what was the cost for the Lubellion? เฮ้ยอะไรอะ Did not quite catch that, although if you were overhearing, we just had our time called. Remember, that's just for the main event, so that's not going to affect the 22 นี่คืออะไรวะหรือมันเรียกเฉยๆเหรอ But again, it's true. เรียกเฉย This deck likes to banish and it likes to reuse cards from its banish. เรียกเฉยแต่ไม่ฟิวชั่นคือเรียกมาเฉยเอามาตีโอเคเอามาตีเดี๋ยวรอคาริเซียแปลงร่างเทิร์นหน้าเลยได้มิเลเจตไม่ได้มิเลเจตครับไม่มีเอาบัสแปลงได้พวกควอลิติสหรือพวกแบบอะไรของมันสักอย่างอย่างที่มันจะทำแล้วเหลือโอเกอร์ไว้ดีครับต้องเหลือโอเกอร์ไว้ไม่ให้ช่องเปิดเพราะว่าโอเกอร์มันใบกากมันทำอะไรไม่ได้โอเกอร์มันเสิร์ฟได้แค่กับดักโอเกอร์มันใบกากมันทำอะไรไม่ได้ถูกมากต้องกดตีเอาสิทธิ์เพื่อนโอ้ยบังจอยว่ะเอนโตคุมจอยครับถ้าเอาบัส01มันจะใส่พวกมาหนองน้ำมาแทนไหมอ้าวไปดิฟิวชั่นตัวอะไรดีหลุมเราเปิดแล้วครับขนาดมันโดนชิปเตอร์เนี่ยทุกคนดูดิขนาดเด็กมันโดนชิปเตอร์มันยังทำตัวอย่างนี้เลยทุกคนว่าไงวะโอ้ขนาดมันโดนชิปเตอร์นะดูมันเล่นดิขนาดมันโดนชิปเตอร์เด็กแม่งระยำจริงวะแบมมันดิอีวานบอกอะไรวะเพื่อนงงแต่คนนี้เก่งนะคนนี้เล่นเก่งเลยครับเก่งมากแหละคนนี้เล่นเก่งมาก
คือแบบมันทำดาโกใส่คาชาคือปรับเหลือ1 ดาวคือจบแล้วชีวิตนี้หาไม่แล้วอยากรู้8 เม็ดเหลือ1อ่ะเพื่อนพูดง่ายๆวางปุ๊บเหลือ1ปั๊บอยากรู้อีวานบอกอยากรู้ทำอะไรได้ แซมบอกไม่เห็นต้องถึงเกม3ชิปเตอร์เดี๋ยวกูแหกโชว์ไม่พอกูแข็งด้วยแข็งจัดนี่แข็งจัด So in this case, even with the unicorn, แข็งจัด เหลือ1 เม็ดโดนเนเกต turning that cashier into a level 1 and also negating its activated effects. Still a big monster, but just not quite the same. ตีแล้วไงครับ You also don't get to look เหลือ1 ดาวครับ there. เอาไป1 เม็ด Extra deck either. Oh, that's a double whammy. You don't get any knowledge for แบนเอาบัตได้ไม่เด็ดเหลืออะไร knowledge for future games, but unfortunately, yes, Cashtira, if you're a fan ใช่มัน of แข็งเกิน Cashtira, ไม่ลง kind of going down to the wire เด็ก for ทุเรศ that, but still a big monster on the field. 2500. เด็กมันทุเรศจริงครับผมไม่ชอบเลย And because we had Dark Ruler, ว้าว life point damage. We โอ้ did กูด get กูด multiple summons, and we're going to น้อยแล้วก็มีดูมเดสตาร์ครับ into Typhon. ถอด1 ดีดไม่เล็งเป้าใช้ได้อยู่ I mean, ดี I think this Typhon was more or less แจ๋ว but we're trying to simplify the game state. ดีดไม่เล็ง As ดีดไม่เล็ง Sam did use most of his resources, most of it banished. Now, speaking of simplified game state, actually nothing has changed. So Anthony still facing the game. นี่ไงไอ้เหี้ยเมนเฟส3มาแล้ว with Julian versus ยังมีใบเดียวใจเย็น just yet. That means เดี๋ยวรอเลย is certainly important. หลุมโล่งแล้วเดี๋ยวเจอ But the Cartesian แซมบอกเดี๋ยวมึงเจอเมนเฟส3กูเพื่อน มือสูตรแล้วนะครับคาชามือสูตรแล้ว Now, the Star Slayer certainly มีคนนี้บอกว่า 3,000 หรือมากกว่าห้าม activate effect the effects of 3,000 attack or higher. พี่1,800จ้า It's the Zeus counter after all. Yeah, being at 29, do they have a counter for this? Now, คือไม่ต้องวนด้วยแบนเน็ตฟิวชั่นมี3 ใบอะ battling is still allowed. And, นะ we're gonna see บ้านเรา1ยังไม่ชนะเลยไอ้เหี้ยนี่มี3ครับ survive the turn. I แพ้ยังไงดีวะ maybe a chance we ใช่ไหม might need another copy of Unicorn. We need a very powerful card, even or the field spell. There's certainly outs for him. Oh no! Land diffusion. แบนเน็ตฟิวชั่น1เรายังไม่ชนะมาเลยอะไอ้นี่มันมี3 ใบทุกคนเราจะไปชนะมันยังไงวะผมอยากรู้ว่า And the ปลาส้มอีกแล้วว่าตายแล้วนะเพื่อน rarity. Oh, man, มันไม่ถึง 3,000 เลยเพื่อนมัน 2,500 หมดเลยอะ using both materials as OTS Ultimate Rares. I mean, Sam 1-2 truly highlighting that. โคตรเจี๊ยบครับมิลเจตมาแล้วครับพ่อมาครับพ่อต่อยตายแล้วไอ้นี่ยืน 2,900 นะพ่อต่อยตายแล้วเฮ้ยอย่ายิ้มแซมเพื่อนอย่ายิ้มขอร้อง The Mirror cannot activate in this particular case, but it is ต่อย mainly there just to attack over that Typhon. เท่าไหร่อะ That's gonna cause 100 damage. 6,800 ตรงเนี้ย 100 damage is the 6,800 beginning of a lot of slaps here. Again, we're gonna have 1,800 อีวานบอกให้กูไปเถอะเพื่อนแล้วเธอหน้าทำไงอะจั่วยูนิคอร์นกระโดดมาโดนมิลเลเจนมูฟเงี้ย And we're going to see more ฮะ attack. I believe ใช่ไหม the villain was the one that จั่วมาโดน was มิลเลเจนมูฟก็แพ้เลย previous จบ turn. ไม่ต้องคิด There's เย a อะ lot of damage coming down. Just so กดอะไรก็แพ้จั่วอะไรก็แพ้ตอนนี้ how this deck just continues to put bodies on the board. ดูเบเลียนแปะไปเด็ดลอสโอ้ Brandon is not invincible, and when you eventually claw through all of those effects, it may not add up to game again because they're not อีวานบอกหันขวาดูเพื่อน putting resources เฮ้ย sort of occur. เพื่อนก็แพ้เหมือนกัน Well, they've got โอเค งั้นรู้เรื่องแล้วครับ I think Evan หันขวาเพื่อนก็แพ้หันซ้ายเพื่อนก็แพ้ not sure if there's gonna be ข้าง another หน้าเราก็แพ้เหมือนกัน that is branded lost on the งั้นเราก็ไปดีกว่า Lubellians on the field. We have a งานทีม Mirror Jade 3 คน that activate the effect. You need to play through 2 cards now. You're absolutely right, and it looks เฮ้ย like ผู้เล่นแบนเด็ดแม่งสุดยอดอะครับ so ชอบมาก there's not really a lot in the เล่นโดนใจจ Cashtira ริง strategy where a single card is going to get you out of this. โอ้โหอินเลสมา Oh, and there's the Brandon Red being set. ไม่แต่ต้องบอกนะว่าเด็กคาชามันเหมือนพิการแบนเด็ดเหมือนฟูลพาวเวอร์ทุกคนคิดดูดิ ขนาดคาชามีอะไรฮาร์ดบางตามันยังสู้ไม่ได้เลยไอ้นี้ไม่มีอะไรฮาร์ดแล้วแบนเด็ดฟิวชั่น3อะ Even lock them up, maybe get some burn damage in with some of the other Despia cards. Would be a little scary if that's the case. Drew a card. Is it the perfect card? อย่าคิดเยอะเพื่อนมันจบแล้วเพื่อน I mean, the heart of the cards is the thing sometimes. ไม่ว่าตัวอะไรลงมามิลเลเจก็พร้อมจะโบกบิน I think Sam's playing this really, really well. Just showcasing his knowledge. แต่แบนเด็ดเขาเล่นดีจริงนะผมพูดเลย I mean, ถึงผมจะไม่ชอบเด็กมันแต่เขาเล่นดีจริง run ค it รับ back through and through. การที่เขาโดนชิปเตอร์แล้วเขาเล่นในขนาดนี้คือจบ This is a deck that you can play test in multiple different formats, but Cashtira รออะไรเพื่อน is ไป a ดิ great way to get back in the game. And Jump. that is not happening. We're never letting that one stick. Great top. อีวานเพื่อนไปเหอะทรมานว่ะเดี๋ยวโดนน้องเคลมอีกนะ They're extending the handshake and they fist bump and Sam takes ทุกคนเข้าใจครับ this one to ทุกคนเข้าใจนายเพื่อนมันไม่มีทางเลยที่เราจะชนะมันได้
has been แม่งอมตะนิรันดร์การนิรันดร์กุล doing pretty well in this room this weekend, even though maybe has kind of fallen in some of the feature matches we've had. แม่งอมตะจริง ดีครับไปโดเนทให้ยัง เฮ้ยขอบคุณครับ เนสบางดีกว่า คุณไอซึกิ2,500ขอบคุณมากครับผมกล่าวขอบคุณครับอยากได้อะไรบ้างบอกผมได้นะ วันนี้ผมแพ้รอบชิงมารอบรองไม่ใช่รอบชิงรอบท้ายแหละที่มันรอบชิงแหละคือถ้าชนะก็ได้ของมาขอบคุณมากครับอันนี้คือเขาบอกว่าโปะของวันนี้ได้เลยขอบพระคุณขอบพระแคมขอบพระคุณมากครับป๋ามาขอบคุณครับคือวันนี้เกือบชนะแล้วเกือบเอาแบ็คลัตเตอร์มาฝากเพื่อนๆได้แล้ว20,000เราไอ้เหี้ยเหลือ0 บาทขอบคุณมากครับคุณไอซึกิขอบคุณครับรับชมให้สนุกนะครับขอบคุณครับแต่วันนี้ผมแฮปปี้นะนานๆคือผมกับไปแข่งเนี่ยไม่แฮปปี้มา2-3 ทัวร์ใช่ไหมทัวร์นี้แฮปปี้มากเพราะว่าเล่นสนุกมากคือแบบเจอไม่ซ้ำกันเลยอ่ะเจอเด็กไม่ซ้ำเลยผมสนุกมากครับสนุกมากไม่ต้องยอมเลยขอบคุณครับมาแจกความสุดแก้เครียดไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูแข่งต่อทุกคนแต่วันนี้ยาวๆ8 รอบชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมแบรนด์ลิส MD รอบนี้แบรนด์เด็ดรอบแบรนด์เด็ดต่อไปวันนี้เจออะไรบ้างตาแรกอเลสเตอร์ตา2แมทเมกตา3ซาลาตา4เทนไผ่ดากอนตา5ไซเลนฟอร์ตาท้ายแบรนด์เด็ดแพ้แบรนด์เด็ดอุตส่าห์ชนะเทนไผ่ดากอนพี่ตีมาไอ้เหี้ยแพ้แบรนด์เด็ดตาท้ายแม่งโคตรเก่งเลยแต่ต้องยอมแม่งอมตะนิรันดร์การเกินทุกคนเฮ้ยทุกคนบนเล่นไซเลนฟอร์มันหมอบ2-3 คนแล้ววะเด็กมันไหวปะวะทุกคนว่าไงวะเด็กมันไหวปะทุกคนวันนี้ไอ้นนท์เล่นไซเลนฟอร์นะครับแพ้หมดเลยชนะตาเดียวเด็กมันไหวปะวะมันไหววะเด็กมันทำไมมันบิกทุกคนเลยวะที่จริงมันก็บิกแหละเพราะว่าใบเปิดมันน้อยแต่มันมีไห่นะแต่ทำไมมันถึงมอบ2 ทุกคนเลยวะไห่มันก็เยอะนะเฮ้ยแล้วคนล่างเอาอีกแล้วเหรอไม่เอาอีกแล้ววะคนดูเล่นคาชายอีกแล้ววะไอ้พวกนี้เล่นคาชายแล้ววะเขาชอบเหรอวะทำไมเขาถึงชอบเล่นเด็กคาชาที่มันไม่มีอะไรฮาร์ดวะวันนี้นนนี่เป็นต้น12 บวกไม่คุณคือมันแพ้หมดเลยเว้ยชนะตาเดียวมันมงวัตถุธามีรอบนี้มีผมกับพีเตอร์ดูดีแต่ผมไม่นี่สุดนะผมแพ้น้อยสุดพีเตอร์แพ้เกือบรอบรองท้ายอะไรเงี้ยก็เลยจบผมแพ้ตาท้ายไอ้เหี้ยโต๊ะ2แบ็คลัตเตอร์อยู่แค่เอื้อมไอสัตว์มีละเจดแม่งจ้องหน้าผมบอกของกูครับเอ้ยซุปฟิลเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยทิกนี้แม่งโหดจังวะทุกคนครับมันกดเตียว10ทาร์เก็ตธาตุดินสเปรย์เฟนเลียเว้ยแล้วอีกฝั่งก็เลยเปิดซุปฟิลทิ้งมือแล้วสรุปเตียว10กดไม่ได้เพราะว่ามันต้องสเปรย์ธาตุต่างแต่รู้ใบหมอบรู้มือแล้วเย็ดเค เอ้าแล้วอีกฝั่งทำไงอะอีกฝั่งบอกเอ้าเพื่อนเอ้าอีกฝั่งบอกเอ้าแม่งรู้ใบหมอบกับมือกูฟรีดิเฮ้ยอะไรอะโคตรโกงอะโคตรเหี้ยเลยเหี้ยจัดเลยอันนี้ผมบอกเลยอันนี้หนักจริงทุกคนอันนี้คือแบบอีกฝั่งแบบเหมือนเสียอินโฟฟรี2 ใบอะบิ๊กเบนไม่บิ๊กเบนครับมันมุกอันนี้อย่าไปทำนะมันคือการโกงครับมันเกรียนอะมันมีผลเยอะนะเว้ยอันนี้มีผลเยอะนะผมบอกเลยไอ้เหี้ยคือมันเหมือนมึงได้ดูใบหมอบกับมือฟรีอะไอ้หลัดคนขี้โกงอะแต่เขาลืมผมรู้ว่าเขาลืมแต่แบบอีกฝั่งบอกเอ้าเฮ้ยแล้วกูทำไงได้วะสัตว์ได้จบแล้วชีวิตมันโดนโกงฟรีไม่เป็นไรก็ถอด1 ยิงเอาแล้วกันไม่เป็นไรครับชิวหรือชิววะพีเตอร์วันนี้เล่นเด็กผมนะเล่นไอของผมเลยเพราะผมไปเล่นเก่งเลยดีอีกฝั่งก็ลืมใช่คือโอ้ยตุ๊ฟิล2 ใบไอ้เหี้ยโคตรแย่แล้วคือแบนนิดยิงใบไม่รู้ก่อนไงใช่เพราะใบนี้รู้แล้วไอ้เหี้ยแม่งโกงวะโคตรโกงเลยวะได้วะท่าเนี้ยโอ้โคตรคนเลวอ่ะคนเลวอ่ะคนเลวจัด
Now he can birth back โหอะไรวะ unicorn and now use the effect to get a follow up. So this is another sequence that he could have done. อีกฝั่งไม่ทวงใช่ไม่ผมว่ามันที่จริงมันก็ต้องทวงแหละแต่ว่าถ้าในมุมผมนะผมรู้สึกว่าแบบเหมือนอีกฝั่งเขาไม่รู้สมมติไม่รู้เทคอย่างเงี้ยแล้วแบบถ้าไว้ใจมันก็มันก็พูดยากเพราะว่าแบบบางคือคาชามันไม่ได้อยู่ในท็อปเทียร์เมตาเนี่ยแล้วบางทีมันลืมไม่โดนอะไรเลยเหรอมันต้องรวบ2ตัวฮะแล้วมันมีมอนตัวเดียวมันก็เลยรวบไม่ได้อันนี้สูตรไหนวะโคตรขี้โกงเลยแล้วรู้ไว้นะมือมีเวทพิธีกรรมจอแดนบอกแม่งโกงกูอะจัดก็น่าจะให้วอร์นิ่งครับอย่างเดียวไม่มีอะไรเพราะว่ามันมีผลเยอะดูเอ็กต้าแล้วรู้แล้วว่าเล่นไซเลนฟอร์สนะเพราะว่าเห็นไดนามอนโดเห็นไดนามอนโดคือรู้เลยทุกคนแต่อย่าลืมสมัครเมมเบอร์นะครับเดี๋ยวจะมีงานแข่งงานนะต้องเดินหน้า That Jordan has actually not only brought Voiceless Voice, he has a Shadal Schism in his deck and a Shadal package in his extra deck. This is knowledge that Kevin is getting that wouldn't otherwise be given to him. That is huge. A good point there. And it looks like he is going after SP Little Knight, another usually a one of another extra deck. จัดมาครับผมรอ RS คนเก็บพวกเบียร์ไปไหมครับผมรอ RS คนเก็บเดียวไหมขอบคุณครับเก็บครับต้องเก็บครับเก็บเดียเบลแม่มด1ตัวแล้วก็เวชฉับพลัน3ใบแล้วก็ป๊อปปูลัส2ใบแล้วก็เวทสเปรย์เด็ก1ใบDefinitely now looks like Jordan is going to start things off with the ritual spell. Prayers of the voice. โอเคก็ต้มปกติครับ We have finally seen Skull Guardian. แต่ยูนิคอร์นไม่เก่งกับเด็กนี้เท่าไหร่เด็กไม่เล่นต้านะ I don't know. I didn't see what he. I was too excited with the prayers. อิมเปอร์มันก็คือมอน2050ธรรมดาไม่มีเทคเก็บเด็กดิเพื่อนเนี่ยแม่งหลอกจับจูแล้วแม่งรู้เด็กเราแล้วเราจะไปชนะมันได้ไงโคตรแซดอะชิปเตอร์เรียบร้อยแพ้เลยครับไซเลนฟอร์สไม่มีหลุมมาแพ้อันนี้แพ้ชัวร์แม่มด3ใส่เด็กไหนได้บ้างครับแม่มดถ้าใส่3ใบมีแค่สเน็กไอเพียวครับนอกนั้นใส่1เรียบร้อยเพื่อนไปดีกว่ากูเล่นได้นอร์มอน1ดาวเอากับดักมาแปะนอร์มอน1ดาวกับดักมาแปะถ้ามือมีมอนพิธีกรรมหรือพิธีกรรมก็สเปรย์สารวิทย์มามันต้องทำอย่างไรมันทำได้แค่นั้นชีวิต Now you're gonna run into Shifter. So normal summon of Low. Low's going to be able to add a card from the deck to the hand as well. Let's see what Jordan decides to do. Sorry, be able to place a spell or trap face up. Gonna grab the trap since he has the spell already. The spell barrier has a cool effect. Really lives up to the name barrier. If he has that ritual monster in the field, you won't be able to target any of his cards. อ๋อยังไม่ทำอะไรนะอันนี้เขาแค่สับเด็กไปเรียกลูกพี่มาเร็วเดี๋ยวลูกพี่เคลียร์ให้ลูกพี่กันเล็งโคตรเก่งไปเรียกสกาวการ์เดียนมาแต่วันนี้คนเล่นไซเลนฟอร์แม่งมือบิดทุกตาเลยวะเด็กแม่งโคตรบิดครับตอนนี้โอเคไปไงต่อเพื่อนโดดยูนิคอร์นโดดเฟลเลียอันนี้การเล็งนะครับถ้ามีสกาวการ์เดียนกับ1ดาวส่วนคนนี้เก็บเวทพิธีกรรมหรือมอมพิธีกรรมบนหลุมหรือมือกับเด็กมันเป็นสั่งใช้สเปรย์เด็กหรือเซิร์ชมอนเตอร์ไซเลนฟอร์สการ์ดเทค2คือส่งตัวเองลงยิงการ์ดอีกฝั่งส่งกับดักลงยิงการ์ดอีกฝั่งตามจำนวนมอมพิธีกรรมบนสนามเลือกใช้ได้1เทคเขาเล่นคาชาด้วยผลที่ว่าใส่ชิปเตอร์ได้แค่นี้แหละครับเขามาคอนโทรลครับคือมันโดดยูนิคอร์นกับเฟลเลียยูนิคอร์นเนี่ยแล้วก็ชิปเตอร์แล้วก็รอยแยกแล้วมันก็เล่นเป็นคอนโทรลเลยคือเอามูฟคว่ำเป็นคอนโทรลเลยประมาณนั้นเลยอ้าวเฮียเพื่อนแล้วทำไมเราเล่นไม่ได้ปาชิปเตอร์ไปฮะยูนิคอร์นเราไปไหนอะเอาแพ้ดิอย่างเงี้ยแพ้ดิอย่างเงี้ยต้องขัดขัดใบนี้แล้วไงวะแม่งก็กดเวทต่อเนื่องอยู่ดี I don't think that's the card you want to ash. Well, I guess he would probably in this case since he has low would send Terrible Arclight to grab something like Skull Guard. เฮ้ยรอบนี้ไซเลนฟอร์สชนะครับแต่ที่จริงอ่ะเด็กมันต้องชนะนะไซเลนฟอร์สอ่ะคือคาชามันเด็กแบบไม่ได้เก่งอ่ะมันคือเด็กแบบว่าเด็กปกติอ่ะ
ความมีไซโคนเพราะว่ามันไอ้นี่ครับเด็กมันไม่ได้เก่งคาชามันไม่มีตัวบอสไงแต่อันนี้มันคือเด็กฟูไซเลนฟอร์มคือเด็กฟูแต่แค่มือมันชอบดิมือเวทพฤติกรรมมันพฤติกรรมเยอะไงวินาเดียมันตายแล้วเพื่อนโดนแล้วเควินเราไปเกม3แล้วเรากลางรอยแยกอยู่วะรอยแยกมิติแต่เขาขอโจนหนึ่งก่อนนะเสิร์ชแม็กซิมัสคุมแม็กซิมัสจ้องหน้าแล้วบอกเจอแน่หนุ่มทำทรงเท่โดนแน่ชนะคาชาชนะอะไรด้วยเหรอครับที่จริงมันชนะไม่ได้หรอกครับแต่ถ้ามือมันดีบางทีมันก็ได้อะมันชนะเพราะชิปเตอร์กับไอ้นี่มันอะกับการที่มันแบบสเปรย์กลับมาง่ายโดยเวทเบิร์ดอะเพราะเวทเบิร์ดมัน3ไม่มีบอสแบบนี้เล่นนกไม่โหดกว่าหรอครับนกมันบอดี้มันเล็กคาชามันโดดไม่ขึ้นเชนบอดี้มันใหญ่นกมันมีจุดตายอยู่ตรงที่ว่าคือบ้านเขามันมีแม็กซี่นกอ่ะมันเก่งเกมแรกมากเลยนะเพราะเกมแรกมันทำให้แม็กซี่เน่าคามือไงเกม2เกม3คนมันดึงแม็กซี่ออกถูกปะแต่บ้านเขามันมีแม็กซี่อยู่แล้วนกมันก็เลยแบบคือแบบเฉยๆอะแล้วเมตานี่มันล็อกเบิร์ด3ไงนกมันแพ้ครับนกมันแพ้อยู่แล้วmight indicate that it's not coming down. The Maximus effect is activating to Sin 2. He could also just forget like it's not turn 1. Sometimes I've seen that with a lot of players, but being 4-0, I don't think that's something Jordan's going to overlook. He sends App Cologne มา including App Cologne. App Cologne's going to allow him to add a Shadal card from his แม่งโดนชัดดอวินได้ graveyard or send a card to the graveyard. So he's going to send Dogwood. อุ้ยโกซิเตอร์ปุกกี้ดักวูดเอาไว้ปลาเกม3ครับบวกไลท์แม่งตีน่ารักจัดไอ้นี่พลัง50ไอ้เหี้ยพลัง50ตีน่ารักจัดตีแบบแย่นึง50เว้ยก็ดีเฮ้ยอีก150ปิดหลอดว่ะทุกคนใครใจดีปิดหลอดใช่ไหมครับขอบพระคุณมากเลยครับผมอีก150ปิดหลอดว่ะโดนวินด้าแล้วเพื่อนเรียบร้อยมันเอาแน่มันไม่ได้โกหกเราแน่นอร์มอนโอ้โหไปแล้ววินด้ามาแล้วเฮียวินด้าโอ้หนักอะน้องมาไลฮาร์ก็แพ้แล้วจริงๆอะถ้าตัวแรกไม่ใช่ตัวแบบ2004ขึ้นไปที่ตีชนะวินด้าก็คือแทบจะจบแล้วน้องมาไลฮาร์มาชีวิตก็หาไม่ละตีโอซิสลากเด็กสเปรย์ตั้งกันนะจ๊ะก็ต้องเป็นสแกร์คลอว์ไม่งั้นก็ตีชนะวินด้าไม่ได้ต้องเป็นสแกร์คลอว์ครับถึงจะไม่งั้นต้องถ้าไม่อยากเคลียร์วินด้าก็ต้องปล่อยแต่ปล่อยไม่น่าดีนะปล่อยน่าแย่ชีวิตตีไปเลยน้อยก็ตีคนนี้อะตีตัวเล็กไปคนหนึ่งก็โอเคแต่เธอหน้าแม็กซิมัสโม่2เหมือนเดิมครับตามสูตรโดน2ทุกตาstyle of decks, but not one that you typically would see. El Shadal Wind is not necessarily the most popular card, but the ability for you to special summon out of the deck with Theosis, but it's able to still attack is huge. Does look like we are entering the battle phase. ทำอะไรป้ากุยใบห้ามตีแอะตีไม่ได้โอ้ยเจ็บตีไม่ได้ Protecting the window here. วินด้ารอด I will concede the match ยัง I will concede the match There's no Skull Guardian to protect her just yet because I cannot clear วินด้า I clear วินด้าไม่ได้
Both these teams are undefeated, though. The Kashtira team does have one draw. I took 1550 already. So It'll be interesting if Maximus goes off again on the following turn. Maybe sending Elder Entity and Atis to the graveyard, because I'm looking at this field and I'm wondering how they're getting over the Scareclaw Kashtira in defense mode with only one special summon. And that's in a zone, it's in your link zone of what your extra โคตรจ้าบครับผม location in which you'd link summon. มันมีชิต I เตอ guess ร์ you อีกใบ might be นะ able บน to มือ use the fact that Diviner is a tuner. สุดยอดจริง You might have That would access, be- yeah, you might that have would be access to interesting. something in the extra deck. That would be pretty interesting. Now, it looks like Jordan is up. Oh, no, but he's not up yet. Looks like ไม่ Kevin. ต้องห่วงทุกคนวันนี้เรามีเสบียงฮะ Nice artifact. Okay, Kevin has บอกเลยว่า his เราเตรียมการมาดี There's 3 cards. วันนี้ยาวอยู่แล้ว8รอบอะสวิตช์ลาวอะ Banish the top เอาเลย 3 cards for the Rise Heart. Yeah, this makes a lot of sense. You banish Birth so that if you are able to use Rise Art again on the next turn, you banish Theosis to add the Birth to hand. สบายโคตรชิวอะเนี่ย มีเสบียงฮะพร้อม All right, not much here from Kevin. Just the Scareclaw Cash in defense mode, Rise Heart in attack mode. ทำไงดีอะโบ Cards in hand, it looks แม like. ตเน็ตโล Now กกิน Jordan's เล่น gonna เอน start จี้ his ไหน turn ดีครับ ระหว่าง by ส link ตรีหรือ summoning ไฟวอ away ล the window ไฟวอล of ครับคุณ Diviner. อนิมัส That's one way to clear out your window. แมตเมโลจริงต้องไฟวอลครับ เพราะว่าเซอร์คูล่าหนึ่ง That's true too. Okay, SP little ต้อง knight. ไฟวอลแล้วไปเล่นแบบโค้ดท็อกเกอร์เลยครับ That's fair. มันจะบวกเยอะ แต่มืออาจจะบิดนะบางตาแต่ว่าต้องยอม เพราะว่าเด็กมันบิดอยู่แล้วเซอร์คูล่าหนึ่งอะ Also clear the Scareclaw ลงไฟวอลแล้วก็ลิงก์เล่นแบบโค้ดท็อกเกอร์เลยอะคือแปะเวทต่อเนื่องอะ รู้จักปะ เวทต่อเนื่องเสิร์ชตามท่าที่โค้ดท็อกเกอร์ลงอะคือแบบวัดเลยครับ วัดลำสุดไปเลย 2-0'd his opponent. So they are the other team, JAB is up a game. So if either of the other players on team SP JAB แล้วก็ wins, this match is ไฟอาร์ต over, นะ but they are both down game 1. So it looks like Albert is really hoping on his ไม่ teammates มูฟ to run it back. ถ้ามูฟมันจะตีตรงไม่ได้ครับ On his way. มันไม่มูฟเพราะว่ามันจะปิด Yeah, ละ but it looks like มันจะปิดเลย Kevin ทั has นที seen enough. Voiceless Voice taking game number 2. ถ้ากดมูฟมันจะตีตรงไม่ได้ So there's a SP Kashtira อะ deck on the other side of the table as มัน well. ก็เลยปล่อย Really showing who's the master of the เทค Kashtira. SP ต้องระวังนิดนึง Kashtira decks here at this, ถ้ามูฟไปเดี๋ยว this แกตีตรงไม่ได้จะลำบาก Really goes to show you how much variety is actually included in this tournament. Like, you don't just have to play Fire King Snake Eye. There's plenty of เม other ตานี้ options เปลี่ยน to ระเบิด still แฟนดี manage ครับ to เจอแต่ win. ลาบินเซ็กไอ Yeah, I was walking around ยังต้อง some ใส่อยู่นะ between เจอเด็ก rounds อื่น and I เก่ง saw ๆ a อยู่ครับ variety of different strategies. I actually แต่ saw อุกกาบาต the three ควรมี Kashtira decks side by side. เมตาเนี้ย I caught myself, I was like, อุก wait กา a บาต minute, ควร I มี just ครับ walked to a time machine. Is this Las Vegas? Are we in 2023? I love that all three เทค players หนึ่งไม่เกี่ยว like you've เทค seen สอง the อะไม่เกี่ยว Kashtira เทคหนึ่งอะ is เกี่ยว here with Team GAB. เทคหนึ่งเมื่อลงมูฟอะทำให้ตีไม่ได้ แต่เทคสองมูฟ Right, คู่ looks อะ like they are ใช้ได้ shuffled up and side deck, so let's jump into it. It's game 3 of our 5th round of Swiss. If the team JAB เฮ้ย wins, อีกร้อยหนึ่ง the ปิด match หลอดขอบคุณ will มากครับ conclude and they will be our winners. It's going to be up to Jordan and his voiceless voice against Kevin and his Kashtira strategy. Kevin not opening up as bad as he did in the last game. Definitely has some cards SP he เป็น can สา play มัญ at least. เทคทำอะไรได้บ้างเหรอครับ ได้เดี๋ยวอธิบายให้ขอเคี้ยวนึง strategy that you have to decide. He has Fenrir. เป็นเรือโดด He has ฟรี Burn. นะ That is enough to go into the Deco Talker play that I talked about. He also has Pot of รอแป๊บ Prosperity though, which means if you choose to do that, you have to forego the draw of Deco Talker, at least on your turn. You still get the draw during your opponent's draw phase, but it is something to consider. There are a few non-combos in this strategy. A little bit of Nambo. A little bit of one, yeah. So Fenrir is adding the เกิด unicorn. ยูนิคอร์นว่ามีเบิร์ด Let's see if the birth is เอฟเฟกต์ up SP next. You นะครับ mentioned ใช้ this is มอนเตอร์ the 2 ตัว play. Ooh, the fact that he ถ้า has เรา Fire ลิงก์มา also, I kind of ถ้าอัญเชิญมา think โดยใช้มอนเตอร์ maybe ที่ wants to be มาจาก a เอ็กตาเด็กอะ end ก็คือพวกลิงก์ฟิวชั่นซิงโค Because เอ็ก he ซี has นะครับ Rise Art, he actually can do a เมื่อลง play that uses that ทาร์เก็ต run on the การ์ด second 1 phase ใบบ that น he ฟิล uses หรือหลุม and returns the มูฟ Fenrir ออก that Fenrir อันนี้ already เทคแรก already banished to ถ้าใช้ second เทคนี้ phase แล้ว to เทิร์นนี้ back ตี into โดยตรงไม่ได้ So not only does เท he ค have the 2 ครับ Deco Talker เมื่อ play, he's got sort of the full Deco Talker play. เมื่ออีกฝั่งสั่งใช้งานเอฟเฟกต์มอนเตอร์ That infinite impermanence ทาร์เก็ตมอนเตอร์2 ใบบนฟิล นะครับผมบน1 ใบฟิลเราแล้วก็ 1 ใบฟิลฝั่งมูฟทั้งคู่จนจบเอ็นเฟสคือเอากลับมาอ่ะแล้วก็เราสามารถที่จะเลือกเป็นมอนเตอร์ฝั่งเรา2 ตัวได้เหมือนกัน แต่เลือกมอนเตอร์อีกฝั่ง2 ตัวเลยไม่ได้มูฟ Usually you คู่ want to just forego the draw on your turn because the ability to see 3 or 6 cards off the top is a little bit better. Probably only 3. อิมเปอร์ใบโดนแปะเบิร์ด เอ้ย โดนไลท์ฮาร์ดบนมือนะใช่ไหม Breakout Sack, ใช่ Two Link ใช่ Spiders, the Crystal Heart, and then also ไม่แต่เอาตรงปะ เอสกับทยนไปได้หลายเด็กไหมครับ You might SP not get Typhon Typhon on the next turn. ทุกเดย์ครับ I can definitely see that. And the fact that he summoned the Rise เรียกว่า also leads me to เก่งกว่า believe he is เก่งกว่า IP for the เก่งกว่า IP prosperity at some point. 80% เลย Locked into SP อ่ะ 80% เลยครับ But it looks like he's still holding SP off คือ on the 80% เลย prosperity.
Maybe he wants to thin his deck out as much as possible and try and dig for some of คือ those ไป side หมด deck cards. คือ Like เอ็ you ก just ต้า saw เหลือต้องมี like SP this, ที่หนึ่ง summon limit would be a good one he wants to draw into, but getting access to Cashier preparations is huge. Preparations lines up really well into like an infinite permanence they activate on their turn. You get take a little peek at their hand, which is always valuable. Yeah, Castira Ogre is really sort of the epitome of when Castira is trying to play the advantage. Here comes that เห็นไปดราก้อน prosperity. เก่งยังไงหรอครับ เห็นถูกดี Very ใช้ของ shiny. ไม่ Is เย he อะด้ going วย for 3 or 6? โอเคครับ Oh, he's going on 6. เห็นไปดราก้อน Likely means เอฟเฟกต์คือมันเป็นมังกรนะครับใช่ครับมันเป็นดราก้อนถูกต้องมันเป็นมังกร Summon limit. มันคือนูเมลอน Oh, the last ให้ลองคิดภาพนูเมลอนขัดไม่ได้ both great options. แล้วดาเมจต่อเทิร์นอ่ะ10,000 กว่า 18,000 โดยไม่ต้องหวังพึ่งฟิล นี่ความเก่งมันความกากคือเริ่มก่อนไม่รู้ทำอะไรโยเว้นกดฮีทเวฟเอฟเฟกต์ของมันที่มันขัดยากเพราะว่ามันเอฟเฟกต์มันนะครับเกิดในช่วงดาเมจสเต็ป Definitely. ดาเมจสเต็ปเนี่ยการ์ดที่จะกดได้มีแค่พวกในเกตแอคทิเวชั่นก็คือพวกบารอนพวกเบล I'm a monkey. หรือว่าพวกการ์ดที่มีความสามารถในการเปลี่ยนพลังเช่น Forbidden Droplet อะไรพวกนี้ เราไม่สามารถไปแอชได้เด็กมันคือเมคานิกง่ายๆเลยตีสเปรย์เพื่อน Summon limit. สั่งซิงโคในแบทเทิลเฟสหมดเลยนะอันนี้เอฟเฟกต์ในแบทเทิลเฟสหมดเลยครับแล้วก็ตีต่อตัวซิงโคลงมายิงแล้วก็ชุบแล้วก็ตีต่อชุบตีต่อชุบตีต่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอันนี้คือเทคมัน So it is นะครับ plays ผม onto Jordan แล้วก็ฟิลเก่งมากฟิลบอกว่าเมื่อแปะแล้วก็สั่งใช้นะไม่ใช่ว่าแปะแล้วเสิร์ชเลยนะแปะแล้วก็แปะสั่งใช้เพื่อเสิร์ชพอเสิร์ชเสร็จฟิลบอกว่าในเมนเฟส1ครับมอนเตอร์มังกรไฟเราอะไม่รับผลอันเอฟหมดเลยคือพูดง่ายเวลเลอร์อุกกาบาตไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันสเปรย์ในตอนแบทเทิลเฟสมันไม่เล่นในเมนเฟสคือเด็กนี้พูดง่ายว่าถ้ามันเข้าแบทเทิลเราแพ้เลยเราแพ้เลยถ้ามันน้องว่ามันตัวหนึ่งแล้วบอร์ดเราโล่งเราแพ้เลยต่อให้เรามีบอร์ดแต่ถ้ามอนเรากันไม่อยู่ก็แพ้เลยครับเลื้อนดีเลื้อนครับเลื้อนมาก But now he gets to discard Saphira to add a voiceless voice card. So he gets prayers and Skull Guardian. Prayers goes to the graveyard, Skull Guardian to the hand. เวทต่อเนื่องเสิร์ชแซฟิล่าดิสเอฟเฟกต์แซฟิล่าคือโมเวทพิธีกรรมแล้วก็เสิร์ชมอนพิธีกรรม1ตัวขึ้นมือจากหลุมหรือเด็กขึ้นมือก็ได้เดี๋ยวเขาจะเชนละหูยเชนระเบิดเลยนะอย่างเงี้ยเชนบานอะเป็นเลียมูฟเวทต่อเนื่องโอเกอร์มูฟท็อปเด็ก Oh, you're right. I did not. So here he's going Fenrir banishing the barrier. Yeah. Now he's using Ogre. Not effectively. Oh. You don't want to see evenly matched after the barriers on the 5 ใบ field. 5 ใบก็ Maybe แล้ว like แต่ that คนนี้ he ก็ได้ was ครับ thinning out his คน deck นี้มีใบเดียว for เด็กอะ prosperity, but คนนี้มูฟไปก็โดนอยู่ดีมันมีในหลุมไง barrier off the field. No, it just got targeted by Fenrir. เพราะมันยังไม่นอร์มอน So ปะ this is Ogre's effect. Oh, this is เอ Ogre. อ Oh, I thought เป็น it ผ was มของมูฟ prosperity. คนนี้ Okay, เพราะว่าคนนี้ไม่มีใบเดียวเด็ก I looked down for 1 second, looked up solid คนนั้น cards มูฟ with ความ the อันนี้แหละคือวิธีการเล่นคาชาคอนโทรลเห็นปะมันสเปรย์มันแค่4ตัวแล้วมันก็เอาไอ้พวกเนี้ยคอยแบบคอยหมุนแค่นั้นแหละวิธีการเล่นมันไม่ทำอะไรเยอะเกม2เกม3มันไม่กล้าขึ้นโทมาฮอกกูแล้วเดี๋ยวมันโดนกระบะ Do you think when he sees เด็ก that มันโดนกระบะแล้ว he targeted the แพ้เลย barrier, เด็กมัน he's a ช่อง little concerned, like, ช่อง oh, บัง no, มันลง maybe มอน he ไม่ has ได้ evenly in the hand. Talents is good here. Drawing 2 means he's looking for something. He's gonna lose the Saphira and the prayers. Yeah. พัดตัว2 If Kevin resolves He's gonna birth. draw the even. That I'll trigger burn. Oh, is it still on top? Yeah, just hit these 3. Enter battle phase. Battle phase? There it is. Some of the scariest ไอ้ words. เหี้ยอีเวลลี่มาโอ้ This is amazing. พัดตัว2ในอีเวลลี่นะ Maybe you do banish it from the top of the deck just คาชาบอก the ability อะไร to วะ draw into it. เซ็งปะ Keep the summon limit. Does he keep นี่อออินหมดมือเลยนะทุกคนดูดิ Unicorn? Okay. เฮีย Then that maybe he has something from the hand to use. เฮ้ยอะไรอะแอนทายเหรอแล้วพี่ไม่กดอ่ะ Oh man, let's go voiceless. This is one of the นี่ใช่แอนทายปะ most evenly matched คนดู we've seen in a while. ผมดูผิดป่ะมันคือแอนทายปะวะ Say that ที่ผมเมาส์ชี้อะอ๋อไม่ใช่พีไฟเลชั่นอีกใบซัมมอนลิมิตผมตกใจนึกว่าเป็นแอนทาย judgment though โอเค in retrospect you wish you กดคอสมิกสวนกลับบ้านเลย Looking like he is gonna end up โอเคพีไฟเลชั่น summon limit. เห็นมันมืดๆมองไม่เห็น A deck that can play Okay, through okay. summon limit is เพราะว่าถ้า voiceless End Time มัน voice. เปิดอยู่แล้ว Like, it only needs 2 summons, โอ้ right? หมดเลยเพื่อน Technically 3, I yeah guess. the Ah! range is pretty big. Low effect? So he's going to summon low. Normal Novox Low's effect. หนูน้อยหมวกแดงของพี่ Problem is we've already used barrier เชียเรียบร้อย and Saphira is no longer banished. เรียบร้อยแม่งพัดจวด2ในอีเวลลี่อะทำไงอะ
So I don't know how he's พิ actually ธีกรรมครับพ่อมาแล้วพ่อในเกตทุกตา 4,100 ไม่โดนเล็ง valuable as well. อ้าว Yeah, he's just gonna set a face Ow. behind the พ่อไปไหนอะ He knows that card is summon limit. Gonna link อ้าว away พ่อ the หาย low ครับ to link Karibo. มีแหละมีแหละมีแหละรออยู่ Thinking if he wants to flip with the summon limit or maybe wait for an attempt at a ritual summon. I don't think you flip it up. Go ahead. Yep, does looks like he holds off on it and เฮ้ยอะไรอะ he's gonna pass with link คนดู Karibo เกิดอะไร on ขึ้น the นะ field. เขาใบหมอบเป็นกับดักถ้าเล่นอย่างเงี้ยคือเขาเตรียมรอเอากับดักเก็บ Be huge in getting แล้วก็สเปรย์ back เด็ก into the game, reestablishing his field. เฮ้ยอะไรอะ This. เขาไม่ยอมต้มแต่ใบนี้กับดักชัวร์ Going down for Kevin. กับดักเด็กกับดักเด็กมัน Game 3. Planet's fine. Ooh, Planet is resolving. Because if he can get through this มันไม่ยอม field ต้ม and อะ flip summon limit, it's sort of as if the evenly match didn't matter. โดนไปนอกเกมแล้วตอนโม่3ใช่เหรอหมดเด็กเหรอเฮียอะไรนะถ้าอย่างนั้นอะ Alright, Ding ba? Unicorn to the hand. Special summons from the hand since he controls แย่เลยนะ monsters. ไอ้เหี้ยโคตรสวยนะถ้าอย่างนั้นอะ Ooh, Birth getting to his hand โอ้โห here. ไอ้เหี้ยทำไมชีวิตมันเป็นอย่างนั้นวะโหถ้ามันโดนคือโดนไอ้ไลท์ฮาร์ดมูฟ3หมดกองเหรอ Okay, so he's gonna go Theosis. ตัวละเชียร์แล้วเพื่อนจอร์แดนถ้าเราแพ้แบบนี้เราเลยนะเพื่อน Jordan is considering เรา his โทษดวงได้เลยครับอันเนี้ย options to this อันนี้คือดวงละอันนี้คือดวงจริงละถ้ามูฟ3หมดเกมอะเป็นเพราะดวงละอะไรวะโคตรเซ็งอะ That is fine. So here potentially we could see Scare Clock has Tira. Oh, Rise Heart. Okay. แต่ว่ามันกด Is banished. มันกดซับปิล่าไม่ใช่เหรอวะ It's face down. Just to know. But some of the early things that he banished. มันกด was ซับปิล่า evenly มันก็ต้อง matched. ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ I วะ think there are any face-up มันก็ต้องเสริมมาคนหนึ่งดีอย่างน้อยใช่ปะคือมันกดซับปิล่านี่ถูกปะคือมันต้มมันโม่หนึ่งมันก็ต้องเสริมมาคนหนึ่งดีวะไม่ Well, he was ไม่ locked จำเป็น into ต้องเป็นสกาวการเดียนแต่เป็นในสอรวิทย์อะ monsters. คือมันต้องมีคนหนึ่งแน่ๆแต่ผม No, ทำไม no ไม่ลง new วะ updates, but Albert still won it. มันเกิดที่อะไรขึ้นวะ Team JAB up a game. ซุปฟิลอีกแล้วเหรอซุปฟิลไม่เก่งอ่ะไม่ใช่ไม่เก่งนะซุปไม่ได้ด้วยมันท่าต่างหมดเลยครับ มันท่าต่ำเลย So that does make sense as to why you went into เฮ้ย Rise Art โดนอีกแล้ว for Fenrir into Rise เพื่อน Electric trap. อันนี้กับดักจริง อันนี้ผม Comes รู้ the แล้ว Dark Arm Dragon. He's gonna flip up barrier. ผมว่ามันมีแหละแต่มันรอเวลาปะมันรอจังหวะ I ใช่ don't think he can. No, he's going to use Radiance. If he can, I mean, if he can do it. He has to have a light ritual เอาไงวะโบ spell in his hand. อ้าวเปิดเฉย I'll chain. He does. He's gonna activate the ๆเปิดไว้ก่อน effect. อ่ะ He must have one in hand. นี่ไงมีอยู่บนมืออยู่บนมือ Skull Guardian he grabbed Yun mo, yun mo. earlier. And now he's going to be able to special Hey. summon the low from the graveyard. แล้วทำไมพี่ทำแบบนี้วะไม่เข้าใจอ่ะทำไมเมื่อกี้พี่ไม่ต้มไปเลยวะพี่ได้เสิร์ฟคนหนึ่งยังแบนิตแซฟิล่าต้ม มันยังไม่โดนเวทมูฟนี่ใช่ไหมใช่อ๋อหรือมันโดนพัดมันกดพัดแล้วมันโดนมูฟไปวะเมื่อกี้ผมมัวแต่นั่งกินนมปะวะเลยไม่เห็น Alright, so he's gonna summon the Nuzu เป็นไปได้ Saravis, the มันอาจจะไม่มีแซฟิล่าในหลุม And ปะ this is what can allow him to go มันโดนเวทเบิร์นมูฟไปปะ Can allow him to summon ผมอาจจะนั่งกินไส้กรอกอยู่แล้วไม่เห็นอ๋อโดนเอาออกไปแล้วโอเคครับปกติครับ So when your opponent activates a card or Nè. effect, he's going to be able to return this back to his hand, especially summon a light ritual from his hand or deck. แล้วเราก็แพ้อยู่เพื่อนเฮ้ยแปลงร่างด่วนเลยด่วนฮะอันนี้ด่วน So ฮะ he's gonna chain, เรียกพ่อด่วน summon the Skull Guardian Man, again, attack. as you said. And now he's gonna try and summon the low. He has the summon limit set, right? Yeah, he could chain Chup. that. แม่งโดนเบิร์ด He จัด just การ has the flip of the summon limit. The low won't come back out. The Skull Guardian isn't protecting anything, Job. so it's Hat. basically useless. And he would stop the ถ้าชาชนะ activation, but the fulfillment คนนี้ of เน the ไม่ได้ activation ไม่มีหนึ่งดาว stop จ him บละ from targeting with a dark arm on the field, which he obviously wants to do. จบละมันซัมมอนเขา2 รอบแล้ว Blows. GG แตกแล้ว So as I mentioned earlier, that ขาย unicorn การ์ด doesn't โลก typically จริงหน่ line อย up ครั as บ a big เล่น card ไร against ดี Voiceless Voice, but you know here, taking ได้ away ครับ SP, แป๊บนึง not too bad. ขอบคุณครับคุณเจมินาย I still think I would like taking away SP with summon limit face up. That's kind of like, oh, here's your one. สเน็ก IPL ที่ผมเล่นวันนี้เก่งมาก Now it's gone. ไม่แพ้แค่ไม่แพ้เลยแพ้แบนเด็ดอย่างเดียวแบนเด็ดก็เก่งครับ ไฟคิงอันนี้เก่งอยู่แล้วมาตรฐาน gonna be on the field. เทนไปดากอนนูเมลอนเวอร์ชันอัปเกรด Oh. ที่ตอนนี้นะเมตาแล้วก็ Silent Force นี่เลย อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนชอบพิธีกรรมคือไปเด็กนี้ครับ ชอบSnake Eye ก็มันเหมือนใน MD นะ แต่ว่ามีบอลไฟ Summon limit is coming in
ก็คือ Snake Eye เลยเล่นแบบเล่นเหมือนกันเลยครับบอร์ดก็คือ IP รวบ Apo อะไรอย่างเงี้ยไฟคิงก็คือแบบเน้นแบบอินเตอร์รับแบบยิงแล้วก็ของบนได้เยอะของในหลุมเยอะแล้วก็จะมีเทนไปดากอนก็คือนูเมลอนอัปเกรดนะครับเข้าแบทเทิลชนะเลย Yeah, I think he just dark armed แต่เด็กแม่งเล่นจริงเทนไปดากอนเริ่มหลังก็คือไลนิ่งไลเงคิยัดเลยครับแล้วก็นอร์มอนตีนอร์มอนเข้าแบทเทิลชนะเลยสเปย์ตีไฟคิงวันการครับวันการวันการหมดเลยตายยังเหรอ Actually, in that second copy of Prosperity, this time it's 3 for sure, right? There's no way he can do 6. Yeah, he was able to do 6 because he just gave up on ever using the Kotaker play. Which also means he gives up access Kotaker as well. But he can't summon anymore because he's under the limit. I'll finish 3. That's fine. Jordan letting his teammates know what kind of situation he's in. This very well could be the last game of this round. I don't really know what he can find. อะไรอ่ะเขาตีไปแล้วลิงกูริโบแซกI feel like smashing ground might be good enough. Like he just needs to get this Skull Guardian off the field if possible. But even then, it's tough. Because I mean, I guess he can always go into Typhon, right? Oh no, he can't. อ๋อแบบจะเล่นอะไรดีใช่ป่ะโอเคยูกิอันนี้คือกลางๆนะรวยสุดคือวันพีชครับลองลงมาก็แวนการ์ดอ่ะต้องยอมแวนการ์ดอย่างน้อยงานแข่งก็เยอะก็โอเคแบทเทิลอย่าไปเล่นแบทเทิลจบไปละแบทเทิลสปิริตไม่ค่อยคอมมูนิตี้มันไม่โตละโปเกมอนโอเคโปเกมอนดีโปเกมอนกับวันพีชจะคือดีสุดเลย2อันนี้นะส่วนแวนถ้าไม่ชอบวัดดวงอย่าไปเล่นเหมือนกันเล่นแล้วหัวร้อนแวนการ์ดใช่ยูเนียนตลาดเฉยๆวันพีชดีสุดแล้วก็โปเกมอนอันนี้นะในความคิดผมนะแล้วก็ความคิดทุกคนแหละจริงๆไม่เหมือนกันหมดYou have to use it here. There's no reason not to. You just have to hope they don't have another way to get too low. Yeah, I dash it. That's fine. It's an important thing to understand with these new cards. You can only negate with Skull Guardian if Low is actually physically on the field. The attack boost is in both places, both the field and graveyard. It's a really important interaction against the Skull Guardian strategy. Well, the Voiceless Voice strategy with Skull Guardian, of course. Indeed, now it looks like Saphira is going to come down from Jordan. ใช่ครับมันมีแค่วันพีกับโปเกมอน to the graveyard to add another copy of Skull Guardian. อ้าวอันนี้กดอะไรอ่ะกดฟิลโดนแอดก็เลยทิ้งจากมือแตกเลยเพื่อนตอนแรกไปดิโอ้ยมาแล้ว2ซัมมอนครบครับครบ2ซัมมอนเมจิกไม่ค่อยเยอะนะคนเล่นนะในไทยอ่ะน้อยเกมเก่าอะยูกิจะหมดแล้วทุกคนเด็กนี้แม่งอย่างเงี้ยแหละเด็กมันแข็งแกร่งแล้วเมื่อกี้คือยูนิคอร์นผมลงหลุมไปแล้วใช่ไหมโดนตีเขาไม่มงDirect attack 4,100. That monster's attack is doubled because it is the protector of. พลังมันจะเป็น2เท่านะ 4,100 ถ้ามี1ดาวอยู่ในหลุมหรืออยู่ในสนาม Always one of the drawbacks of playing Summon Limit and Anti-Spell Fragrance. You know, it seems like I wouldn't say for every game. I don't think it's a 1-to-1 ratio, but it seems like maybe every 3 games that Summon Limit wins you, there's that other. There's a 4th game where it does the complete opposite. Same with Anti-Spell Fragrance. I've seen so many games where a player starts with Anti-Spell Fragrance, and the next thing you know, they're under Anti-Spell Fragrance and loses. They top. วันนี้หลายเด็กจังครับใช่ครับงานทีม งานทีม Definitely, there's a downside. It's great as long as you're stopping your opponent until it's not. งานนี้สนุกคนแข่งเยอะไองานที่แล้วมันเป็นงานชิงเข็มขัดมันจะอินไว้มาแต่พวกแชมป์มันก็จะเล่นในเทียร์ 1ไงใช่ป่ะถ้าเป็นงานทีมก็คือแบบก็คือโอเคก็สลับกันเล่นขอบคุณมากนะครับที่ช่วยปิดหลอดทุกคนขอบคุณมากครับมีการเล็ง2ใบเคลียร์ยากแล้วอันนี้ไม่ไหวแล้วครับโดนแล้วคือตอนนี้คือคาชาเอาไม่อยู่แล้วคือถ้าแกตั้งคนนี้ได้คือจบแล้วคนนี้คือจบแล้วไล่นำด้วยยังงงเลยทำไมเขาถึงไม่โขกวะไอยูนิคอร์นได้ชานมอีกแก
มีนายพุดมาคนหนึ่ง Yeah, this is a weird situation where you actually. That's โค what ต I รดี love about Yugioh is like ฟื้นเลยจากวันนี้แพ้มา no ฟื้น matter เลย how many times you play, you แพ้แบนเด็ดมาวันนี้ฟื้นละ scenarios. ฟื้น Every ละ game kind of feels ไหล like แล้ว the ไหล first แล้ว game, depending on like how the cards are drawn. A lot of other games kind of follow แต่สนุก formulaic วันนี้ไป patterns. แข่ง I แล้ว really กลับมา like แฮปปี้ผมก็ดีใจแล้วที่ตัวเองกลับมา the แฮปปี้ side กับการ deck แข่ง provides ยู for กิโอ Yugioh trading card game. Ooh, I don't know if there's any Theoses left in his. Oh, He's going to normal summon Kastira Risehart, try to banish a card from the deck and the top 3 cards from Jordan's deck. Let's see what he goes with. it has to be Theosis. There's not really another option. Theosis lets you add a banished Kastira card back to your hand when it's banished.ทาเก็ตเป็นเลียว่ะ So here we have Theosis adding back from the แต่ banish pile. ทาเก็ตมาก็ทำอะไรไม่ได้ But I'm not really sure what that Fenrir is going to do unless he has birth. ต้องมีเบิร์ดไม่ก็ดีกว่าสิล่างมาคนหนึ่ง I think I see it. แต่โดนใบ้อยู่แล้ว And there it is, Kastira Birth. รู้มือมาแล้วใบ้แล้ว I'd say this is จบแล้วครับ probably going to get ในเกต negated ในเกต because ทำลาย he doesn't have. ใบสุดท้ายมันถือเฟนเลียไงในเกตทำลายครับจบแล้ว He's checking to make sure it destroys เขา it, รู้ or ละ else he would just be able to use the effects. Yeah, you got this one. Oh, Kevin is going to concede, and Jordan Sorry, wins with sorry, Voiceless Voice. And not only did he win แต่ this เอา round, ตรงนะ Silent Force คือเด็ก So พาสีเด็กมันชนะอยู่แล้วนะ เด็กมันฟูลเหมือนเด็กฟูลเจอกับเด็ก This พิ is การ very exciting. เฮ้ยอะไรอ่ะ Now, speaking of the viewers of home, again, there's just so much cool Nah, stuff to do nah, here. kun. So we really love เริ่ to ม see รอบ you ตึ in ง the แล้วใช่ไหม Yugioh Championship Series sometime, especially we've got 4 wins, 0 losses, and 1 draw. We're เฮ้ย starting off with Dimension Shift ทุกคน on the ชิปเตอร์อีก Yugioh. แล้ววะ You know, this card doesn't actually เฮ้ยอะไร have อ่ะ Bell ชิปเตอร์อีกแล้ววะคนดู It ว่าไงวะ looks like it might have been Mikkel's turn, and he just ชิปเตอร์แล้วฝั่งนี้ผ่านเธอเลยนะ didn't really เล่นไม่ได้ have ครับ what he needed because, again, เล่นไม่ได้ just เด็กอะไรอ่ะข้างบนอ่ะ some cool U-Bell plays without the graveyard involved. I'll normal summon Dark Beckoning Beast. So Dark Beckoning Beast has been summoned. It's going Dark to Beckoning affect Beast. likely the opening of the Spirit Gates. Such a powerful card. Again, a great little Yu-Gi-Oh! สามเทพมายาทุกคน And if it comes up, you can normal summon a level สามเทพมายาครับ zero attack fiend. It matters a ตั้งหลอด lot มาเลย being able to ตั้งหลอดมาเลย use that สามเทพ continuous spell card. If it resolves ตั้งหลอดมาเลย going into the deck. สามเทพ If it มายา resolves, we're going to be grabbing the copy of the opening of the Spirit Gates. This card is fantastic. Synergizes really well with Yubel สาม because เทพมายา it คนดู special summon out a ว่าไงวะ zero attack fiend monster out of the graveyard. I believe this card doesn't even target. It's so good. ตั้งหลอดมาเลยฮะ And it's so neat that สาม all เทพ these มายา like ขยายหลอด old school decks finally received new support over the years. สามเทพมายาเว้ย These two particular cards that were being played are from the Sacred Beast structure deck. But seeing Yubel at the top tables is just not เฮ้ย something you expect กดหายแล้ว 16 years since she was released. That's right. หายแล้ว I bet most of you viewers at home did not expect to see a Yubel แม่งปา matchup ชิป this เตอร์ late กดหาย into the เว้ย But here we are. We're สามเท starting พมายา now เหรอ into the pot of โคตรแจ๋ว prosperity. โคตรแจ๋ว We're gonna see what we're going to draw into. This Yubel, the Yep, yeah. founder ยูเบลเหรอ of the น่าใช่ยูเบลครับ organization. ใช่ละ Oh no, seeking out เอาจริง turning น้อง all บางคน those ที่มา negative มันก็น่าจะเป็น emotions ยูเบล into แหละ a เดี๋ยว great นี้ card. And it does feel kind of negative to have your ส full ไป board ซ์ super power ไม่ At สไป least ครับ Yubel's loving vision แอดครับ presents herself as Yubel the loving defender is a nice little surprise. Now, Yubel, that pot of Yubel, prosperity Yubel. has been met with an Ash Blossom Joyous Spring, and now ปลา we're gonna normal use เพิ่ม the เพื่อน opening of Spirit Gates. That's going to อัน add นี้แปะเสิร์ชเนอะ zero. I believe it has to mention one of those Sacred Beast cards to add. ยูเบลเป็นอะไรกับจูไดนะครับ It has to mention เป็นเมียครับผม Lord of the Phantasms, Uriah, Lord of เป็นเมียครับ Searing Flame, or Haman, ไม่จริง Lord มั of นเป็น Striking Thunder. Try saying that 3 times fast. Very, มัน very เป็นอะไรวะ difficult. เขาเรียกว่าเป็นอะไรวะ Looking at the เหมือนแบบ matchup, we have Mikhail สปิริตออซัมติง from Voiceless Voice. I Yubel. mentioned this earlier, right at the beginning of this event. This is a bit of a weirder matchup. I hope Mikhail knows อ้าว what พี่ he's doing. หายเราไม่ It's รี going โซ to ฟ be a ทำไง very rough ผ่าน time. อย่างเดียว Well, the thing that is going to be difficult, unfortunately, you're not going to be able to special อ้าว summon anything. มิเชลบอกอ้าวโดนกูดิ There's no graveyard, so โถ Oscar's gonna go and pass back นึกว่าจะมีอะไร Graveyard is now back in place since ใช่ไหม the นึกว่าจะมีอะไร wore off. See what he does. มันหยอกล้อเล่นนะ How you're supposed to start off a voiceless voice, but หยอกล้อเล่น sometimes เฉ the ย deck gets into it really fast, and sometimes it can't. So hopefully we get to see some cool. ๆใช่ครับมันเป็นทั้งชายและหญิง I wonder if this deck is completely telegraphed. Silent Now Force we อีกแล้ว know ครับ exactly what Mikhail's playing. เอาตรงๆนะวันนี้คนแข่งในไทย Silent Force เยอะมากนะเยอะกว่าไฟคิง That is going Silent to Force ทั้งแผ่นดิน resolve, น่ะ and the effect is going to be คนไทยโคตรชอบอะเด็กอย่างเงี้ย add one of those voiceless voice monsters or card. I believe it's a card. You can add the trap card. as ชื่อ well. TCG มันคือ Wireless Voice นะครับ Really insane. Now, granted, you usually want Wireless to use the Voice effective low in order to put those แต่เราก็เรียกว่า face-up Silent continuous Force spells อยู่ or traps onto the field, and it looks like we're going right into low. Time to answer some prayers with the voiceless เสิร์ชหนึ่ง voice. ดาวนะครับน้องบอก What did you do to shift if going to draw? And okay, they're going to be picking up the low, or are we going to see the normal sum of low?
Normal summoning low would be good. I mean, obviously, we don't expect to see summon limit, which has been a popular card from the voiceless voice strategy. It's interesting wondering what that face down is going to be on the Yubel side. And we're going to see the normal summon of Low's effect. We'll be able to การมันสวยจริงๆชอบ a continuous spell or trap. That Dark Beckoning Dark Beast, Beckoning again, just Beast, a really การไฮไลท์ cool chimera of all the various different like body parts from Hamon and Uriah and Raviel, and it's again Oscar so cool to be able to play the Sacred Beast. สกอร์ดีนะแพ้แค่ 1 It's an anime deck. It is an anime deck, but it's one that makes the top tables pretty easily, as you could say. แข่งมา5 รอบแพ้แค่ 1ด้วยเด็กยูเบล เพราะว่ามีของ Both of these are from GX, so it's kind of GX into GX kind of deck. If you're a fan of GX, you are definitely eating well this year. And ไป again, really, it'sซา been ฟิ an ล่า incredible year for all kinds of support for different ซา cards. ฟิล่าครับ Right now, มาอีกแล้ว just passing it over, เดี๋ยวก็ it ดิส looks ซา like ฟิ we ล่า ended up โชว์ going for the protective trap card from the Voiceless Voice. ตาม Just สูตร having รู้ the กัน barrier, and that is just insane. I mean, it's really setting itself up to do a lot of different things. If you're unfamiliar with that trap card, again, it's going to be able to possibly destroy itself and a number of cards on the field equal to the number of voiceless ritual monsters you have. Those light นี่ไง dragons ซา and ฟิ light ล่า warriors. So we're going to activate the โมเวพิธีกรรมเสิร์ช and we are going to need to send one of those แอด ritual คือ spells into the grip, but แอ that's ดมา going แอ to ดกลับ be ไม่ met โก with ง an Ash Blossom and Joyous Spring, but that's not the end of this because we do have the trap card. Live trap card. That trap card is มันต้องแอดตัวนี้แหละ to ไม่ก็เบลตัวนี้ get additional monsters นอกนั้นก็ onto the field as ปล่อยแล้ว long as you ไม่มีอะไร have แล้ว something to put back into the deck. That if you have the prayers of the voiceless voice ritual spell, you might be able to get yourself a Saravis. 50 ยังตีชนะ We certainly need แม่ง to พลัง destroy ศู this, นย์ honestly. Honestly, Radiance of the Voiceless Voice is just such a cool card because อุ้ย it's not just สวยแล้วเพื่อน protective, it's also offensive, having มิเชลเพื่อนไม่ดีละ And speak of โอ้ low, and that's going to summon out the spirit of Yubel. Now it functions as a แย่แล้ว เมื่อมอนเตอร์ฝั่งสั่งตีสามารถสวิตสมอนการ์ดไปนี้จากมือ ถ้าไปนี้สเปรย์มาคุณสามารถเซตเวทกับดักที่เมนชั่นยูเบลจากเด็กได้ ไม่ตายจากแบทเทิลไม่รับดาเมจจากแบทเทิลถ้าการนี้ถูกทำลายสเปรย์1ตัวยูเบลที่อยู่ในแบนิตหรือมือเด็กหลุมได้หมดเลย And Ash Blossom everywhere. Oh, it would have been really ไม่มีอะไรเพื่อนมันโดดมาเฉย to see แต่มันจะเซตของ add the additional นั่นเซตของนั่นเซต Yubel ของ cards into hand, but that's not the case. Not going to be adding or setting now. Again, Ash Blossom and Joyous Spring, even if you chose to set. มันจะแอดหรือเซตนะครับก็เลยโดนแอชได้นะ To say no. มันเสิร์ฟหรือเซตนะ Okay, Spirit of Yubel on the field. We just need that Yubel destroyed, and that's fine. But don't forget, there's still the opening of the Spirit Gates. As long as we are able to put the Yubel into the graveyard, the Spirit of Yubel into the graveyard, we could resummon it and then get the effects off. ยูเบล Great way to recycle it, and really easy to kind of link it off the field. Again, Spirit of Yubel. ใช่โดดแล้วเสิร์ฟ Glorious card with so many different effects. โดดแล้ว right? You know, not โดดแล้ว being able to โดดแล้ว set ขึ้นเชน that เสิร์ฟ not taking the หรือ battle เซต damage, นะ sending everything back, adding those Yubel cards. It's exciting to be able to play Yubel at this level. อันนี้ก็ especially เหมื at อนเดิม this top table. Now we are ก็ไป going to see ใบเหมือนเทิร์นที่แล้ววะ once again ใบเดียวกัน another Dark Beckoning Beast. ก็แน่นอนว่ามัน normal แล้วเสิร์ฟคนนี้มาแล้วแปะคนนี้ก็เสิร์ฟคนนี้เหมือนเดิม Opening of มันก็เลย the เป็นตัวเดิม Spirit Gates. Certainly worth it. เฮ้ยใครพูดอะไรครับ Discard โค it ศก off with the copy of the Spirit Gates you have. You're thinning down your deck. You no longer have to worry about those redundant draws. But it's an incredible card, and being able to see this is just มาอีกแล้ว I'm effervescent. I am just beside myself. เหมือนเดิมครับ Okay, we have the แปะ card เสิร์ช at เหมือน 10. เดิม It's not necessary to have a second copy on the field. I believe there are ways to retrieve other continuous spells out of the grave as long as you control a level เศร้า 10 monster. คนเล่นไซเลนฟอร์ทุกคนวันนี้ไม่เห็นตั้งบอร์ด Very เทิร์น easy แร to ก do ได้เลย when Yubel is staring you down. I mean, 10 stars is แม่งไม่บิดก็ต้องโดนขัดสักอย่าง We're going into attack position. Okay. never a good sign when เหมือน you're ชีวิตนี้ facing แม่ง down ตั้งไม่ได้แล้วบอร์ด That's very dangerous. Very dangerous when in attack position. Do we have the Nightmare Pain card to lead into, you know, the more ชีวิตมัน damage เศร้า that นะ you can do? You can คนเล่น reflect the Silent Font battle damage. Are we going to see that happen here? We do have two monsters. We have link options. We have cards to discard. I think things are lining up quite well for Oscar. ไปดิไปดิ It's one of those things where, you know, there was a little bit of the telegraphed play, and leaving that zero attack Link monster on the field 2 seemed even Low could take it out with Low's low attack points. But now we've got those. เฮ้ยอะไรอ่ะไม่มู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  Hold ไม่มู on, ไม่มู we ต้องใช้มอนจากเอ็กต้า have ไม่มูไม่มู SP Little Knight. However, we did not use an extra deck monster. That ไม่มูไม่มู SP Little Knight will not get the on summon trigger effect. No, Oscar looked like he was a little ไม่มู excited ครับ or ไม่ maybe มู thought ครับ he was ต้องใช้มอนจากเอ็กต้าเด็กครับ Again, ถึง there จะมู was ได้ not ค a รับ material that appropriate for that effect. เอาไปตีอย่างเดียว So เพื่อน just thought that players caught ตี that ก็ได้มัน effect. 50 เองตีไปเถอะ Legal activation. But that'sตี not ปะ too bad. We 50 still have เอ the ง Yubel in the graveyard, and
and the Spirit Gate is just lined up to bring back Yubel. No, you can easily discard a copy of Spirit Gates from your hand. กับดักยังใช้ไม่ได้เลยอ่ะทุกคนไม่มีเวทพิธีกรรมหรือมอมพิธีกรรมเลยเว้ยถ้ามีเขาลงมาแล้วครับ So we have SP. I just heard that that's the ทำไมมันบอร์ดมันน่ารักจังวะบอร์ดมันโคตรบิดเลย SP Little Knight. Okay. แต่ถ้าเอามันไม่ลงเทิร์นหน้ามันมาใหม่เยอะนะผมบอกเลย It has to be used in the right hands, and so unfortunately didn't get to use its secondary effect, but we are going with that line of play. ทิ้งหนึ่งสเปย์ยูเบล ยูเบลเอฟเฟกต์เสิร์ชหรือเซต Probably be searching the deck right now. Likely we're going to see the Nightmare Pain. Once Nightmare Pain is on the field, you're going to be able to do the redirection of attack, and you must attack a Yubel monster. That makes Michelle's, like, it's just going to be very difficult to push into this field. It becomes very difficult when you think about it, because again, มาแล้วครับไนท์แมร์เพนครับผมในเมนเฟสของเรา destroy one dark monster in your hand of battlefield ถ้าทำสำเร็จเสิร์ชยูเบลหรือวันการ์ดที่เมนชั่นแต่ได้ขึ้นมือเมื่อเราควบคุมยูเบลมอนเตอร์อีกฝั่งต้องตียูเบลอีกฝั่งรับดาเมจแทนเราพูดง่ายคือมิคันโกะยูเบลไม่ตายจากแบทเทิลเวททำให้อีกฝั่งบังคับตียูเบลมันคือมิคันโกะที่อัปเกรดมาว่าบังคับมอนอีกฝั่งต้องตีครับแล้วก็กดเอฟเฟกต์ยิงยูเบลเพื่อเสิร์ชกับดัก Eternal Favorite มันบอกว่าสเปย์ยูเบลที่อยู่ในแบนิโซหรือหลุมแล้วก็ถ้าเราควบคุมยูเบลนะครับทิ้งมือหนึ่งแล้วก็การ์ดใบนี้ที่หงายหน้าลงหลุมฟิวชั่นโดยใช้บนฟิลแล้วก็ยูเบลตัวนี้มาแล้วยูเบลออริจินอลไม่ตายจากแบทเทิลไม่รับดาเมจเพราะอีกฝั่งรับแทนอยู่แล้วก่อนดาเมจแคลยิงดาเมจเท่ากับแอตแทกของมอนเตอร์อีกฝั่งคอมโบก็คือมอนอีกฝั่งจะต้องมาคับตีแล้วยูเบลตัวนี้จะยิงดาเมจใส่ก่อนรอบนึงแล้วเข้าสู่ดาเมจสเต็ปปกติเวทก็ทำให้เรารับดาเมจไปอีกรอบหนึ่งก็คือโดนเบิ้ล2นี่คือยูเบลมาครับตี Now, if you're Michelle, because I know you've got great voiceless voice experience and Yubel experience. ไม่รอดแล้วครับถ้าแม่งหมอบขนาดนี้ไซเลนฟอนมือยังไม่หายบิกเลยครับเอาอะไรมารอด Always going to get its tendrils around you. Now, the first version of Yubel มือยังไม่หายบิกเลยเอาอะไรมารอด to bring out the second version of Yubel, which is the level 11 Terror Incarnate. คือต้องเก็ตว่าเด็กไซเลนฟอร์มันเป็นเด็กแบบเซตอัพรอในเกตเว้ยคือถ้าแม่งเจออินตลัดอย่างเงี้ยเด็กแพ้เลยครับเด็กมันทำอะไรไม่ได้เลยมันไม่ได้เหมือนสเน็กไอหรือไฟคิงที่แบบยิงหน้ายิงหลังยิงอะไรได้ไงอันนี้คือแบบมันคือตั้งตัวใหญ่เพื่อรอเนเว้ยแต่ประเด็นคือตัวใหญ่มันเนไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าอยู่ๆแม่งก็โดนบังคับต้องวิ่งไปโขกต้องวิ่งไปโขก Now, one of the coolest things here is that we do have the tracker, eternal favorite. เด็กมันบิกง่ายไหมครับยูเบลเหรอง่าย Like a super polymerization. You don't say super polymerization in Yubel, huh? No, you're absolutely right. Again, if you control ยูเบลตัวใหม่เป็นอีฟหรือยังครับยูเบลตัวใหม่เป็นอีฟแล้วครับเป็นอีฟหมดแล้วครับตัวใหม่ Okay. So we have activated the Saphira. Saphira has used the Trias. ตัวเก่าเป็นเวนตัวใหม่เป็นอีฟเอฟเฟกต์ลงแล้วเอาเพื่อนมาแปะเอฟเฟกต์ลงแล้วเติร์ดหรือแปะไว้กับดักแล้วก็เอฟเฟกต์ที่ถ้าตายแล้วก็สเปรย์ครับเป็นอีฟหมดละตัวใหม่เป็นอีฟหมดละ Most Yubel monsters they cannot be destroyed by battle. Absolutely, and it's one of those things too where some decks you just have to adjust your playstyle against, whether it's Fluanderies or whatever. But speaking of adjusting your playstyle, looks like กดในออสฟิวชั่นเด็กนี้กดไม่ได้โว้ยเด็กนี้ไม่มีเนออสมีแต่ไซเลนฟอร์ที่หวังพึ่งไม่ได้แล้วตอนนี้ I bet they want to keep their strategy secret. I think it's working out for them very well. Now, Low has been special summoned onto the field because we did get the ritual summon of the Skull Guardian. เอ้ย So cool to see. พอโลกับกาเบียลอยู่ด้วยกันทีมนี้แม่งน่ากลัวทีมสีแดงตัวบั๊กอยู่ด้วยกัน2คนเลยนะจ้าบอยู่ So a deck that has a natural advantage against Yubel can play around it, but I don't know that there's a natural advantage here. I think Voiceless Voice for the most part negating the activations but destroying the cards kind of bites them in the bud here. This is a very แม่งอัปเกรดโดแบบก้าวกระโดด I think this may be over. ยูเบลYubel does specialize in the battle phase, and it's super polymerization. ชิบหายแล้วเพื่อนไปดีกว่า
more or less ไม่ได้สวนไม่ได้เพื่อน in this มอบ particular field. มอบอย่างเดียว We're ครับ gonna see U-Bell สวนไม่ได้ being สวนไม่ได้ fusion off. We can use the U-Bell plus 1 plus more effect monsters essentially every single monster on the field, and we're gonna special summon แม่งรวบทั้งสนาม U-Bell. Yugioh the loving defender forever ชื่อ ไอ้เอ้ยเมื่อฟิวชั่นซัมมอนยิง500ตามจำนวนแมตช์ที่เลือกที่ใช้ครับ This is a really แล้วก็1ครั้งต่อเทิร์นไม่ตายจากแบทเทิลหรือการเอฟเฟกต์ไม่รับแบทเทิลดาเมจจบดาเมจสเต็ปยิงดาเมจเท่ากับแอตแทกของมอนที่ตีมาแล้วก็แบนิชมอนเตอร์ตัวนั้นไปก็คือเวทต่อเนื่องมาครับตีถ้าตีตัวนี้อีกฝั่งรับดาเมจแทนแล้วเวทต่อเนื่องก็รับดาเมจแทนให้อีกรอบนึงแล้วก็แบนิชมอนตัวนั้นไปอีกใช่ไหมไม่เวทต่อเนื่องมาครับแค่สั่งตีแล้วก็รับดาเมจด้วยถูกต้องเฮียชื่อแม่งโคตรเบียว Lover Forever ความรักวัตถุดิบคือใช้ยูเบล1ตัวกับมอนเอฟเฟกต์กี่ตัวก็ได้1บวกใช่ครับคือรวบไปทั้งสนามเลยนะของอีกฝั่งเพราะงั้นเด็กนี้ต้องซูเปอร์ฟิวชั่น3 ใบก็คือ2ก็ได้อะเพราะว่าโลกจริงเรา2ไงบ้านเราอะ2นะบ้านเราอะ2ก็คือใส่หมดแล้วโอเคซาฟิล่าเมียจูไดชื่อโคตรเบียวYugioh the loving defender forever แล้วเด็กแบบนี้แม่งถ่วงเวลาดีจัดผมบอกเลยเข้าแบทเทิลก็ไม่อยากไม่ได้เข้าต้องตีมาครับตีครับใช่มาครับตีมาครับเข้าแบทเทิลไหมหรอไม่ปะไม่นะหรือมันมาครับวะไม่ดิไม่ปะต้องไม่เคยเล่นเด็กนี้เลยน้องไม่เพย์ลิงNow, so you cannot activate it from face down to use that effect. It needs to be already face up. So it already telegraphs what you're going to do. Well, I think U-Bell is good enough that someone could see her coming and still be afraid. But speaking of which, we're going to go ahead and have low prayer of the voiceless voice. And which card are we ต้องเข้าครับโอเคกดเขียนมาแล้วถ้ามีมอนเตอร์ที่สามารถตีได้ต้องตีครับต้องเข้าต้องเข้าครับกดเอ็นเฟสไม่ได้ต้องเข้าแบทเทิลเทคมันเขียนมาแล้วรูลิ่งมันออกมาแล้วต้องตีครับแม่งดีจริงบอดหายชุบมาตีใหม่ใช่กดจบเทิร์นไม่ได้ต้องกดเข้าแบทเทิลไว้เฮ้ยอะไรอ่ะOh no, is there a dispute on the positioning of that card? เขาสเปรย์มาช่องนี้อ้าวน้องเขาสเปรย์มาช่องนี้แล้วคนนี้เอาไปอ่านแล้วมันก็วางอีกช่องหนึ่งมิเชลอ่านเสร็จเปลี่ยนช่องโดนลิวอรี่ด้วยโอ้โหจบแล้วเพื่อนไม่แล้วแต่เราไม่โดนดาเมจนะเพราะแม่งพลังสูงกันแม่งพลังสูงเหมือนกันไอ้เหี้ยไม่รู้ยิงแม่งไงแม่งพลังสูงไงครับไม่โดนดาเมจเหมือนกัน Not necessarily a bad play, actually, though. You've reduced the total attack points on the field. Now you're not even going to take 50. It's just 0. Yes, that's true. สเปรย์ใครได้วะไม่ติดที่นี่หรอจอมเวทใครคือจอมเวทเด็กนี้วะนักรบมังกรจอมเวทคือใครวะแซฟิล่าใหม่เหรอแซฟิล่าใหม่ไม่ใช่จอมเวทปะแซฟิล่าใหม่ไม่ใช่จอมเวทนะมันคือนางฟ้าเฮียทุกอย่างปะมันคือมังกรนะครับแซฟิล่าใหม่ก็มังกรมันติดลิวอรี่เนี่ยคนนี้ไม่จอมเวทนะมันจะสเปรย์ใครได้วะ Now we're activating Radiance of the Voiceless Voice. We are putting back the Skull Guardian, the Ritual Skull Guardian, or rather the new Voiceless Voice Skull Guardian. คนนี้ไม่ใช่มังกรเหรอวะไม่มีจอมเวทแฟรี่ล้วนเหรออ๋อคนที่แฟรี่เหรอคนที่จอมเวทไม่ใช่เหรอวะอันนี้อ๋อนี่จอมเวทคนนี้คือแฟขอคนนี้เป็นจอมเวทใช่ไหมร่างเด็กเป็นจอมเวทร่างโตเป็นมังกรถูกปะโอเคร่างเด็กเป็นจอมเวทใช่ไหมไม่ใช่นี่คนนี้ก็มังกรไม่ใช่เหรอวะคนดู
อ๋อมันเชนในเชนเดียวกันโอเคจบเข้าใจละผมนึกว่ามันเปิดเสร็จแล้วมันเชนหนึ่งอันนี้มันก็เลยเชน2อันนี้เพื่อสลับเพื่อสเปรย์มอนมาเพื่อให้มันคุมเป็นมังกร Now, I don't think Mikhail is safe from damage just yet because the U-Bell can still attack. มันเชนต่อกันผมว่ามันเปิดแล้วมันขึ้นเชนใหม่มันเชนต่อกันก็โอเค life points. Exactly. เฮียไม่ละ Fire U-Bell that have to ชุบหลุมกับดักชุบหลุมครับชุบหลุมครับมันมีแบบลงแล้วบังคับอีกฝั่งบิดมาตั้งตีไหมไม่มีมีไหม U-Bell monsters. It is a U-Bell monster. There's plenty of those to go around. Oh, this is going to be a bit rough. Take a look at that graveyard. Thinking about what fiends we might be putting on the field there. Again, it's just so wild. I know I'm so excited. I'm sorry for the viewers at home. I know there's the Seto Kaibas in the chat are just like, it's a 10-star monster doing what it's supposed to do. But it's exciting to see because again, อ้าวสเปย์ว่ะได้แค่สรวิทย์นะได้แค่มังกร We're activating the effect of Sorayas through the Eternal Favor. ที่จริงไม่ได้แค่มังกรแล้วเพราะมันกลับเป็นคอสสเปย์มาใหม่ใครก็ได้ Ritual monster available. Okay, so we're going to be able to pay the cost, which is return to hand. But now that there's nothing on the board, you can special summon anything else. But we're gonna go with Sorayas anyway. Nice to see Sorayas on the field. We talked about it earlier. It was a great card just for its ability in the ยังไม่มีนะ Nice to see monsters used for their attention. ยังไม่มีนะแบบสั่งบิดตั้งตี Okay, so ไม่มีนะ Sorayas โอเค has quite a bit of อันนี้มัง defense กร points. That's gonna hurt. Hold on, I think we're gonna go into battle phase, and this battle phase could end the entire game. อันนี้จบแล้วนะตอนนี้คือไม่ต้องคิดเยอะครับมีคันโกะแล้วครับตีอีกฝั่งรับแทนแล้วตีอีกฝั่งรับแทนคือจบแล้วตีอีกฝั่งรับแทน Now, Sorayas can only negate the special summon of monsters that do not start a chain. So, เอาไว้ในซัมมอนที่ไม่ขึ้นเชนครับ not สรวิทย์ something that Sorayas ดีกับขึ้น can มือแบนอีกออก negate. ในเกมซัมมอน You need a completely different card for that. So it seems like Mikhail is just trying to wriggle free, and there is no. ตอนนี้ก็คือตีอีกฝั่งรับแทนละ2รอบ Onto the field, we're just gonna attack straight into the Sorayas. ออสการ์ก็คือไม่ต้องคิดเยอะตีอย่างเดียวตีแม่งอย่างเดียวตีอย่างเดียวเดี๋ยวมันไปเคลียร์เองฮะ 800 defense points, and ตีอย่างเดียว that multiply that by 3. As long as you're not using the fusion U-Bell, okay. As long as we're just using the other U-Bells to leave it on the field, we're gonna be cooking. Loving Defender certainly a great card, but you may not want to use its effect because it is going to deal damage and then banish that monster. Right now, it's kind of nice to just have monsters to นี่เข้า crash แบทเทิล into. แล้ว So we're waiting for a response here. This is a tight position. I think we're moments away from closing out this game, but we have effect activated to negate U-Bell. That's not gonna stop Nightmare Pain. มันไม่มีผลอะไรเลยนะปาเวลเลอร์ใส่คนเนี้ยเพราะว่าเทคคือโอเคคนเนี้ยใบ้ไปคือมอนไม่โดนมูฟแต่ถ้าเป็นผมว่าโดนมูฟดีกว่าไอ้เหี้ยไม่งั้นแม่งโขก2 รอบถูกป่ะพอไอ้นี่ตีเสร็จมันมูฟไงแต่ถ้าเราใบ้มันคือไอ้2คนนี้แม่งตีเพราะเอฟเฟกต์อีกฝั่งรับแทนมันคืออยู่ที่เวทอะโอเคแต่ว่านี่กดกับดักเพื่อยิงนะมันไม่สนใจอ่ะแม่งก็ตีอีกฝั่งรับแทน2 ดอกเหมือนเล่นมิคันโกะครับอีกฝั่งรับแทนเนี่ย2 ดอกปาเวลเลอร์ถูกแล้วเหรอ Now U-Bell attacks. That's 28. 28. That's a lot of damage. แต่มันข้าวเดิมปะ Great seeing these damage reflecting decks, whether it was Mikanko's strategy that we saw at the last 2 แต่ถ้าไม่ปามันก็ตัวอื่นตีก่อนก็ใช่ครับ or U-Bell now. You are not safe just because you're in defense mode. No, that just it feels like which is Lyrilusk. Oh, you're right. Yeah, the second you put a monster on the board, you may have already. แต่จริงมันตายแล้วปะมันกดชุบได้ตลอด 100 defense. That's a lot of damage you have to take. And with the negated effect of the fusion, U-Bell, the loving defender forever. Absolutely, definitely showing some love to our U-Bell fans, but just doing a lot of damage calculation again, lots of numbers to keep track of. The battle damage is not necessarily coming from the U-Bells, including the negated ones. It is coming from Nightmare Pain. ตายแล้ว Oh, that is game. Definitely packing it up. แต่จริงมันแพ้แล้วนะผมบอกเลยปาไม่ก็แพ้อยู่ดี
Here we แต่มัน go. หย่องสรวิทย์ไว้คนเดียว I think มันก็ the plan เอาจ is ริงมันก็ไม่ค่อย probably อะไร for เท่าไหร่หรอก Voice to go first. สรวิทย์เนยูเบลไม่ค่อยได้อะเนซัมมอนไม่ขึ้นเชนถ้ามันสเปรย์มาจากกับดักก็เนไม่ได้ And how could they worry about it, right? Plenty of cards don't mind being destroyed. You can push through it, but wow, now that is a pre-preparation of the rights if I ever saw one. That's a beautiful one. And it's met with just as beautiful the Ash Blossom and Joyous แอด Ring. ใบนี้เหรอ One great card deserves the turn ก็ of ดี another. So now we're down to 4 cards. แอดใบนี้แล้วก็เบลอีกใบ But that's okay. Obviously, there's certainly a lot of different แอด preparation แล้วก็เบลซาฟิล่า Oh, low is also a อ้าวเหี้ยแล้วเพื่อน good ไม่มี choice. That's going to place one of those ไม่มีก็เรียบร้อย Voiceless Voice Battle or Trap card onto the field. I love it how it's placed on ถ้า the ซา field, ฟิล่า so even รีโซฟ on น่า the จะชนะเลยนะ still be able to place one just in case. A lot of great cards for sure. And it's แปลว่าจบแล้ว we are going to see a discard. เพราะว่าถ้าไซเลนฟอร์ได้ตั้งก่อนยังไงก็ไม่แพ้ Voiceless Voice has been placed into the graveyard, and we're ยังไง also ก็ไม่ gonna แพ้ add- บอกเลย I believe that is แพ้ยากไซเลนฟอร์ตั้งก่อน Looks like a Saravis could just barely make that one out. I mean, Saravis is a very useful card after Toma. all. In the hand, if your opponent targets your monster, you can send the Saravis, and that's going to negate it. No, it's really good stuff. Looks like we're going to go ahead and get our ritual on here, right? Banishing the Saphira, using the low as the entire tribute for those star levels, and then bringing out Skull เพย์หนึ่ Guardian. งเสิร์ฟสองชุบ Once the Skull Guardian is ไม่ special หนึ่งชุบ summoned สองเสิร์ฟ onto the field, that's going to allow Low to trigger in the graveyard and re-special summon herself back onto the field. หนึ่ง and ชุบ that สองเสิร์ฟ enables the negation play. Called ดี the ครับ protector of the voiceless เนี่ย voice โดน for เบ a ล reason. Skull Guardian's ไม่โดนหรอก negation เบล effect is ถ้ามี so- เบล so ปังอะไรนู่น straightforward. หรอก It reminds me of Sword ซาฟิล่า Soul, หรอก where it's just big bodies แต่เผื่อ clamping ไว้ down on เผื่อ the ไว้ field เผื่อ and ก็ดี getting their setup very quickly. เสิร์ฟไม่จำเป็นเท่าไหร่ Never ดีกว่าไม่มี really ใน have เก to ตเทิร์น fear ห the น้า primal being because look, how many summons was that? 3. And once we have this particular field set up, I think we want to get that trap card live as well. You need the disruption. You can't just be like, oh, I'm just going to have one negate and pass turn. It's going to be very difficult. It's not nearly enough because again, that negate also destroys cards. That's going to be weird. But เหมือนเดิม looks like we're seeing a very similar start here with the drop of the Dark Beckoning Beast. Dark เน Beckoning ทำลายเลย Beast has been negate and destroy the Dark Beckoning Beast, so we're not going to อ่ะ be ใช้ละ able to ใช้เนละ add the opening of the Spirit Gates. Oh, triple tactics talent จูบานนะกูบอกเลย ช็อต to นี้ that now that a monster effect has been activated. ดึงไม่เล็งครับ Going for เรียบร้อยครับ cards. Well, that should put up to 5 cards in hand. จั่วสองเหรอแปลว่ามือเล่นไม่ได้โอเค I don't really ต้องจั่ว think สอง like you're going to get much out of trying to ถ้าจั่วสองยากอยู่ remove ยาก the อยู่ hand at this point. You really need those extra resources since your opponent ถ้ามือเล่นได้แล้วยึดมอนน่ะแล้วหาลงมอนได้อีกตัวหนึ่งเอาไปลิงก์คือจบเลยนะคือ I เก่งเลย think this is a interesting แต่ว่าถ้าปิดไม่ได้เธอหน้าโดนอยู่ดี เพราะว่าเขามีซาฟิล่ากับเวทละเธอหน้าจบละ If he has the Spirit of Yubel in hand, there's not too much to scare. Oh wow, a triple tactics thrust. Now you can really get in the game here by Evely, grabbing Evely. the spell or trap you want. ยูรี่ It doesn't even need to be set onto the ไม่ใช่ field Evely ครับ because เสิร์ฟอะไรไม่รู้ your ไม่ opponent เห็นนะ controls monsters. I can't quite make out I what think that that's card one is. for one. I swear for the life of me, for what I'm seeing. 1 for 1 is a fantastic Ah, 1 card for 1 considering there is a Samsara D Lotus as an option. แอดครับ We're going to put Yubel into the graveyard. What a great ไม่มี cost ครับ because Yubel can summon ไม่มี Yubel ก็ไป from anywhere, ไอ้ที่นี่คือใครเนี่ย even from Banish. It's so wild, Well, the banishment. the banish will have to come from I believe the trap card. นี่ใครครับ ต้นไม้เหรอ Myself ยู right เบล now. ตอนเด็ก We อะ get the Samsara D มัน Lotus. คือซัมซาร่าดีโลตัสครับ Lotus, obviously a spiritual เอฟเฟกต์คือแซกตัวเองเพื่อสเปรย์ยูเบลจากเด็กโอเค Such a great card. Either you contribute it, special รับ summon ทราบ out to Yubel, and then during your อิมเปอร์ opponent's turn, you know, you can แซกเป็นสปีดหนึ่งนะ สั่ง tribute ใช้ the card, and the activated card effect becomes destroy Yubel. You thought ไปออสการ์รออะไรเพื่อน you're playing into mine. จบละยูเบลแล้ว Now that Samsara D Lotus can perhaps turn into a Spirit of Yubel. Get ต้องลิงก์ summon ต้องลิงก์ Yubel ลิงก์ลิงก์ monster. And it's like a lone ลิงก์ fire หนึ่ง blossom. Oh, Except it's a absolutely. Lotus. Different plans, but หมดแล้ว yeah. เพื่อนนอร์มอนไปแล้ว All right, looks like we're หมดแล้ว going to link Karibo, a little protection there. ไม่มีเวทคือจบละ ถ้ามีเวทได้อยู่ ไม่มีเวทเลย Quite what you need, but it'll at least give you a way to protect yourself. So it was a link summon and Oh, pass turn. จบแล้วไซเลนฟอร์ชนะแล้วอันนี้คือตั้งติดแล้วไง Negated the card so that we ก็อย่างที่บอกเด็กมันคือต้องตั้งก่อน แล้วก็รอในเกตเขาถ้าเอาอยู่คือจบ แล้วก็เธอหน้ามันของมันบวกกันแล้วครับมันมีเวทต่อเนื่องมันเสิร์ฟทุก Now, ตา we เล say ย that pass, which แล้วก็ is ซาฟิล่า strong, เล่นทุกตา Oscar is just holding in a Spirit of Yubel. คือชนะอยู่แล้ว Yeah, holding a Spirit ถ้ามัน of ตั้ง Yubel, ก่อนอย่างเงี้ it's ย just so safe in this matchup. I just can't emphasize that enough. You can't destroy. ว้าย It's ส just- ปีดหนึ่ง There's so much follow up. แต่ถ้าสปีดสอง It จะ is เก่งไป very difficult to OTK this particular deck. There is ยัง no ไม่ได้ way that Normal you're going to be able to Normal put แล้ว the Normal power แล้ว to be able to get Normal these things. Reckoning And there's beat certain แล้ว things I can think of, like a Sword Soul 10E deck Normal might beแล้ว okay with like Berserker the 10E because they're banishing and negating the effect. But that's not a matchup you see every day. Hey, and neither is this one. Is Mikhail tunnel visioning and trying to do La. 8,000 damage in one shot? That's going to be a very dangerous play, very, very risky play.
Certainly not เพื่อน necessarily feel emboldened บูชายัน2ตัวพิธีกรรม2ตัวครับ4,001 2 ทีตุ้ม Nightmare Pain the eternal favorite here he's got nothing but that's kind of how we got here รออะไรฮะไป Oh ดู no, we are scooping up our cards, and that's going wire here and เกม3เด้อ 3 here we go the deciding factor So we have a table. ยูเบลได้เลือกนะ 2 and 1. Right now we have 1 and 1 for table A and 1 and 1 ชิป for เตอร์ table โอ้ย C. เฮีย good update okay เอา oh look เอา Gamma rears its head เอาแล้วโรบัตโตคาร์ลอสมาเบลได้ I mean, it is a high pressure card, but I think ไม่เบลวะ just using a dimension shifter เอ้ย might เบล not be everything here. เบลได้ไม่ใช่เหรอวะ It's a strong card against มัน Voices สเปรย์หลุม Voice, นี่ not letting them get access to the ไม่เบล graveyard. It is a pretty big deal. ไม่เบล However, if Yubel is able to establish ไม่เบลอะพี่ they get their access to the graveyard as well. It's not เขาถือเบลนะไอคนเล่นยูเบลเขาถือโกสเบลนะ Oh yeah, great card. We've seen more side frames being played again เขาบอก last week. We ไม่ got จำเป็น side frame Delta take the main stage. Now นี่ we're seeing ไม่ side จำเป็น frame Gamma. Every letter of the alphabet. เขาบอกต่อให้เว้ย set 1. Are we passing turn? We're setting 1 and passing turn. ไม่เบลแปลว่าเขา Oh, we've got another update. Looks like table A โอ้โหวัด is จริงๆแม่งวัดเลย done, เนี่ยเอาจ and ริง table B is done. So this is the deciding factor. This is 1-1. ไม่มีไง Both teams have 1 win apiece between their duelists. So this is แอดเปล่าเบลเมื่อกี้ผมเห็นมือเลยเบล Take it with a gamma, turn ผมเห็น off the dimension shifter, enabling his own turn. Or are we going to see some Spirit of Yubel action? Well, there's not going to be a whole lot of battle damage done this turn. Of course, Pot of Prosperity halving that. So I think definitely probably would banish. เขาจะรอปาเบลเทอร์นี้ใช่ไหมเนี่ยเบลเนี่ยมี2เบลด้วยมีดับเบิลเบลเห็นปะดับเบิลเบลดับเบิลเบลเก็บไว้ปาตอนอื่นดีกว่าเป็นผมปาเลยเด็กเนี่ยเจอไซเลนฟอร์สไม่มีหลุมแพ้อยู่แล้วเด็กอะผมบอกเลยเป็นผมปาเลยมีเบล2 ใบด้วยให้ชิปเตอร์รีโซฟดีกว่า This is how I would like to see it. We ให้ want ชิปเตอร์ the รีโซฟดีก feature ว่า match table to be the ones closing out the game. We are not going to see any surprise. Oh, the game suddenly ended. We have a handshake. เพราะว่าถ้าแบบนี้มันไม่ชัวร์นะเว้ย We're แบบ going เนี้ย to see this finish to the end. คือถ้ามันไม่มีหลุมอะคือมันกดอะไรไม่ได้เลยนะแซฟฟิล่าดิดได้ แต่ก็ไม่ได้อะทำอะไรไม่ได้เก็ตปะคือทุกอย่างไปนอกเกมหมดคือเด็กนี้มันต้องมีหลุมไหมมันต้องมีหลุม This might be branded voiceless มัน voice. ต้องมีหลุมอะถ้าไม่มีหลุมคือเด็กคือมันผ่านเลยมันชิปเตอร์แล้วผ่านเลยไงเด็กอะแต่เขามี2 ใบเขาไม่ปาเลยไม่หลุมกันนี่ไงเห็นไหมไม่ปาเหรอโดนดิ So that Donny, gamma may definitely pa. done a lot of work here, enabling Oscar. Mikel to have a turn Nee. to use the Saphira without losing out all Huh? those additional effects in the ทำไมให้วะเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ มันโหดจังวะให้ด้วยเหรอเพื่อนให้ไม่น่าดีนะกูบอกเลยกูว่าแตกนะถ้าเราให้อะ Contemplate whether เกิดอะไร they ขึ้น want วะ to use that ghost bell on that card because Saphira can't add back from the graveyard คน after นี้ก็ all. ปาเบลได้นะครับมันเก็บหลุมขึ้นมือ Looks like we're going to go ahead and grab this array. แปลว่าใบหมอกคือวอลล์ดนะอะไรนี้เขาไม่กลัวพวกคอนมิกไซโคหรือแบบใบเคลียร์หลังเลยเหรอวะเขามั่นใจในใบหลังขนาดนั้นเลยเหรอ Work. And we're going to activate the effect นี่ไง of Saphira เขาก็ทำตัวในเกมมาก่อนเลยดิ graveyard. We're going to put away the Trias Haurachia and we're going to special Just summon out our Skull Guardian, protector of the voiceless voice. Now Yeah. they're likely going to add into a low. if แปล they กๆ don't ละ already ยู have เบล it. กู I think low would ไป have ครับ already แพ้ละ been summoned, so จบ we ละ might be fetching into the low right now. จบแล้วนะ What we're going to grab. It's a shame we haven't been able to see Trias Haurachia like ถ้า1 ดาวได้นอร์มอนคือจบแล้วนะใบหมอกไม่ได้กดเลยนะ ถ้า1 ดาวถึงพื้นเมื่อไหร่เรียบร้อยนะ Once that normal summon lands onto the field, now Mikel is เฮ้ยมันโยนเกมปะวะ very, very safe. มันโยนเกมปะวะ Definitely, and what he doesn't know is that there is not really a อ้าว spirit เฮีย of Yubel จ there บ to ละ save him. Now we เขา don't โย know น what เกม that ปะวะ face down card is, but I feel like it might have been เกิดอะไร activated. ขึ้นวะทำไมอยู่เขาไม่ปาอะไรเลย To this duel. Now there could be a lot of damage going out, but there's also a face เรียบ down ร้อย card แล้ว we เพื่อน don't know. Exactly. And we do พ่อ have มาแล้วตอนนี้ 4100 attack on the board. เพื่อนชนะแล้วเหรอเป็นไปได้ Certainly could do something. อาจจะ about เพื่อนช that. นะแล้วเราก็เลยไม่แคร์ Into the voiceless voice. Remember, there is one card on the field that is a ritual monster, so that can at least you มี can เบล one destroy. 2ไม่ปา How much damage can we output? คือตอนนี้พี่แกไม่ปาอะไรเลยครับ We're ตอนนี้ looking at Skull Guardian, Protector of ปา the ไม่ได้แล้วครับ Voiceless มีตัวในเกตแล้ว control low to use the negation effect. Very, very important. And even for the barrier of the voiceless voice, you need a ritual plus a light ritual that's dragon or warrior.
to get the protection effect as เรียบร้อย well. เพื่อนเจอ Definitely กัน what the deck is all about, and always fun when Skull Guardian gets that double boost, so we don't have to calculate in 50s. 50 And we're 4,100 attacking with 4,100 50ครับ low, and we're also เจ็บ attacking with บอกเลยเจ็บ Skull Guardian. That's a lot of damage. That's 41 เจ็บแน่นอนใครบอกไม่เจ็บเจ็บเลย If I recall correctly. 50 is enough to beat over the 0. So we didn't get over the 50s after all. Beautiful decade. Funny number to calculate. 250. It's 275. 2,075. 2000. Because of the half damage. Remember, we had the Pot of Prosperity earlier in the duel. So, 4150. พลังลดครึ่งนึงนะ divided กด by หาย 2. Man, we are getting into some solemn judgment math today. Yeah. โอเค กดหายลดครึ่งนึง But again, Duel is just really trying to hang in there. Again, there are players on both sides. The team can go. เอาไงต่อดีเพื่อน That's kind of helpful too, since the duelists have wrapped up. They can offer advice here, but you got to make a move at some point. And again, here we go. Oscar's going to draw us. Let's see what happens. We need to see that ใบหมอกมาจากลังการก็ได้ครับ spell, but right now, without the field established for Oscar, it's going to be very difficult. I don't know if that one negate is going to basically just block off everything. We're going to Looks set like we're only one. setting it. I feel like there's a commentator's curse, right? I say what that card is, and it definitely isn't. But I feel like that might be Ghost สง Bell. สัยว่าทำไมเบลขัดอินเลฟไม่ได้ครับ It could be, เวลา it could มี be. ลอส Maybe we คุม can reflect a little bit of ลอสบอกว่า damage. I don't think the เอฟ loads เฟก are going สั่ง to ฟิวชั่น do ซัมมอน anything. ไม่สามารถ Motion. โดน Couldn't เนเกต imagine it แอ just คทิเว going ชั่น toได้ use ครับ just yet, but it looks like we're going to use the Radiance of the Voiceless Voice. เบลมันขัด So แอ we're คทิ gonna เว use ชั่น the first effect of, แต่ในฟิวชั่นเนี่ยเวลาเขาปาเรากดแอชอะมันเนได้เพราะว่าแอชเนเกตเอฟเฟกไม่ได้เนเกตการสั่งใช้ the other Cerebus out of the Dragon Sage. Oh no, we're gonna go straight into low. อันนี้ไม่ใช่แพ้แล้วเหรอแพ้แล้ว Another card that's going to be the สเปรย์ barrier. น้องหมวก I'd แดง like มา to อีกคน make นึ the ง call แปะ here, but it's going to แปะ be กันเล็ง barrier. Barrier is very safe. Now we cannot target these monsters. That's actually ไม่โดนเล็งเป้าแล้วตอนนี้สบายแล้ว Great ชีวิต effect too, and now you actually can perform another. ไปพี่ออสการ์เก็บยูเบลเราเลย which is very, เจอกัน very nice. เจอกันใหม่ยูเบล set monster. แทนแทน Just on pins and needles. No, I know this is a nail biter of a match because you want both of these duelists to win. They both have incredibly interesting strategies that they're piloting. And while we can't tell you what their friends are playing, those are cool ไก too. ปูค So รั yeah, บ it's really hard to pick a favorite here, but Mikel is เบลบอก in ไก such a ปูแล้ว dominant ไม่ได้ position. ปา We've obviously seen Oscar ยูเบลที่ไม่มี we know we ยู have เบล this ที่ไม่มียูเบลครับมีแต่เบล Unless ธรรม he ดา picked มีแต่ one โก up ส just เบล now, this may be the end for our hero. That's unfortunate. Without Nightmare Pain, even with the Spirit of Yubel, Spirit of Yubel is only going to delay the damage coming through because Spirit of Yubel, แสด unlike งว่า all เทค the เก็บ other กับเทค Yubel ฟิวชั่น monsters, เป็นเทคเดียวกัน actually ใช่ does ไหม not นี่ reflect effect damage. แบนอิเลสใช่ไหมครับ It's good, but it เอฟ can't เฟก be มัน that คือ good. They have to give some of the เก็บ card มอนใน effects หลุ to ม the other สั่ง cards, ขึ้น right? มือเดน It ยู looks แค like น they're ฟิว gonna go ชั่น ahead and ใช่ครับ discard มันอยู่ใน Sophia, เชนเดียวกัน send that ritual to the graveyard, คน and สั่ง have สามารถเลือก the ได้ ability ว่า to จะแค่เก็บ Sophia ขึ้นมือหรือ to ฟิ the วชั่น bank. ต่อเลย มันก็เลยขัดได้ครับ And we're gonna use Saphir's effect. I think that's Target เป็นคอร์ส That is, เก็บแล้วสั่งฟิวชั่นเป็นผล Skull Guardian Protector. Okay, and that's going to be something that low likely going to be special. พี่เอามาแล้ว2ตัวดับเบิล Making it so that there's always ดับเบิล protection on the field. 4,100 Oh, what an กันเล็ง incredible board here. Again, 2,400 attackers แข็งแก that ร่ง have the ability to have an Omni negate. You've got low, so you don't have to worry มาแบบ about them ชิว getting ๆ rid of the ชิว snipe out either of them. The barrier of the voice โดด is Soloic going ตัว to be บอดแตกแล้วครับ because again, you have that great ระเบิ combo ด of low and your ritual monster. And Radiance of the Voiceless Voice is really going to prevent your opponent from ever getting into the game. Or you could just use it to recycle your resources just like we saw. แบบนี้ก็เรียบร้อยสิวะ Okay, they're just squaring off all the zones. Cleaning up the ไป board ละ state, obviously, there's just been so ถึง many เวท cards 2 ใบ being สเปรย์ slapped ไม่ขึ้น down. เชน Looks like we're going to go ahead and shuffle 2 spells, including a ritual. I think it's time to see a Dragon Sage. Yep, Dragon Sage is coming down. This is a tight position. Oscar's eyes kind of avoidant, looking out to the crowd. แบทเทิร์น Could be a poker tell. ยิง Maybe ก่อนก็ได้ he doesn't ยิง have หลัง the ก็ได้ outs, or maybe ถ้า he ชัวร์ just แล้ว that เอากับดัก standing ยิง in the หลัง face, เลย he's ready to slap ใช้ยัง down อ่ะ the ใช้ไป spirit ยัง of กับ Yubel, ดัก but I feel like that's what he would need to survive. Now we could have super แบทเทิร์นละ polarization right โอ now. เค It would be great. นั่นแหละตัวนั่นแหละตี However, ปึ๊ด this is a really rough position. Likely it's going to be the ghost spell you mentioned It is the earlier. Ghost Spell in Haunted Mansion. There is a Spirit of Yubel. Okay, this Now is it's reading great. เน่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  Do you negate it or not, Mikel? เน่ไหม Because if you do, you might negate and destroy, and that's where the real fun begins. I think you'd probably leave it. No, I think destroying it still might be the better option because you don't give them the additional. มันไม่ตายกับแบทเทิร์นอ่ะ ก็ต้องเนวะ Second effect is coming through, and that's Add. Ash Blossom. Oh, Mikel was
was ready for that. If only this was a call by the grave right there. You don't usually get to do that again. Most of the time we have these battle phase effects. They're happening sometime in damage calculation, but this effect happened on attack declaration, so the Ash Blossom and Joyous Spring was perfect. มีกับดัก Bringing the card back. We got it negated. Remember, Skull Guardian Protective Voices was once per turn. Even if multiple copies, we're putting this monster back onto the field. แม่งน่ารำคาญจริงดิ Activate the effect of Spirit of Yubel. Actually, no, you do not get to activate the effect of Spirit of Yubel because this one you do not have any response. The only way you can actually get that effect is that if this is เด็กแม่งน่ารำคาญของจริง How unfortunate. There is. He's hanging in the game. That's the main thing. Is it ใช่ครับแอนเนฟเฟกเบลเนแอคทิเวชั่น Think about giving Yubel a try. Man, you definitely know how this deck works now. It's very good. Remember the position. Oh yeah, let's not make that mistake again. Exactly. Yeah. So there is no activation of the เขากดกับดักไปยังจริงๆเขาต้องกดดักเช็คหลังก่อนนะ There is no further ถ้าเขาจะชัวร์แล้วว่าปิด It มันมี locks ตัวใน you เกม out of response, and that includes your own effects. I know. Neither player can activate those cards or effects, and that was supposed to be good, but unfortunately, it's kind of slowed Yubel down. It needs to be Chainlink 2. Chainlink 2 is the only way to kind of bypass that. All right, looks like we're going to go ahead and send ใช่ครับ loads ช of นะลาย the แล้ว down here. Might just be bringing out a Link Karibo, maybe a relinquished Anima. I think we are going to relinquish Anima. Not That feels only like that, SP Little Knight. This is yes, absolutely. This is one of the best ways to clear เขาน่าจะ off กดกับ Yubel. ดัก We're ไปแล้ว getting rid of one of these Skull Guardians. That's fine because you do have the trap card Radiance to shuffle it back into the deck and get additional ไป summons. หนึ่ง We're ใบ gonna เพื่อน see the SP Little Knight. We're gonna banish. เฮ้ยมันชุบแบนอีกโซนได้ไม่ใช่เหรอวะ Spirit of Yubel. ไอ้กับดักไหม Oh no. Truly a spirit now that she's met the banishment, and now the resources on Oscara's side are ไม่เป็นไรครับ เวลาหมด เราชนะอยู่ดี Now it looks like we might be sending SP Little Knights as a material, maybe not. No. Thinking about it. I think not Spirit, but the SP Little Knight is great to just apply pressure. ใช่มันชุบแบนอีกโซนได้ Any sort of future Yubels coming out. Yes, SP Little Knight. And SP Little Knight is a great card here, certainly helpful, but now it looks like we're getting into things. This is interesting. We are summoning out the dark แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเขาไอ้นี่เดี๋ยวเขาก็จะยิง destroy it, or we're going to instead use SP Little Knight to banish it. That still allows the effect to resolve. หมดเวลาแล้วครับ Scary. I'm not sure that would pick that unless you intend to negate the opening of the Spirit Gates. Eternal favorite effect, special summon back the Spirit of Yubel. Thinking on the activation of that card. ต้องยิง So ต้องยิง we're not quite there yet. He may have resolved that effect too quickly. Okay, good. เอากับดัก His ยิง opponent have ยิง an หลัง opportunity to respond. And I think we are going to attempt to destroy it by destroying that trap card with it. ต้องเอากับดักตัวเองลงไปด้วย So just doing a great job of pinpointing ต้องกับดักตัวเองลงไปด้วย strategy again. Mikkel maybe learning on the fly, but he's doing a great job. So it seems like they negated the activation of that effect through Skull Guardian, destroying. ต้องเอากับดักลงไปด้วยครับเอฟเฟกต์ยิงอ่ะ And now we're going to see the effect of opening of the Spirit Gates. And so this is going to be the most difficult part again. There should be a Spirit of Yubel in the graveyard though, so even when we could search, it's not necessarily going to lead to another Yubel. ใช้ตัวเนเกตเหรอ If Players only going we back could and add forth. they're getting a little coaching in there, I believe. Yeah, it's totally. ไม่ครับเมื่อกี้เขาใช้กับดักแล้วเขาเพิ่งสั่งคนนี้ Best buddy next to you. Might as well rely on him. We're getting everything. เห็นมือปะเมื่อกี้เห็นมือปะนี่ไง So the trap card was used. There we go. ใช่ There we go. We can ผมบอกแล้ว only see มัน what เมื่อกี้ has มัน been เมื่อกี้มัน used. ชี้คนนี้ Speculate. Oh, But you can only use one effect that turn and only once that turn, and he has used it. For students of Duel Academy at home, remember, using is attempting to activate even if it doesn't happen. Oh no. It's such a good card. Yet we are locking ourselves out. มันเอากับดักยิงกับดัก Just like at the end of แล้วมันเอาไอ้เนี่ย season เน three, นี่ไว้ get to see Yubel clutch มันต้อง it ทำแบบ out นั้น to it. เพราะไม่งั้นกับดักมันจะกดได้อีกรอบ She was there to save you, but looks like we are fusing the 12 dimensions another time. So close, so close. What an epic duel. I think that was a very ไม่รอทิ้งคอร์สหรอ ไม่ครับ เอฟเฟกต์ชุบไม่ต้องทิ้ง Oh, absolutely. And it seemed Effect like in fusion the ต้องทิ้ง very first game, he wasn't sure how to play against the deck, but he made ผม those ดูจะออกแล้ว adaptations ไอ้พวกนี้อันไหนมั่วอันไหนไม่มั่ว especially when you were just getting to the first major one. Oh wow. It's an inevitability. Eventually we would settle. Is it Yep. Fire King strategy with the Snake Eyes, or it's just Snake Eyes? Well, this will be our first เอา opportunity to see เจ็ด these เหล่า two เจ็ด really potent and popular strategies go head to head. เชี่ยชุนปิงมาอีกแล้ว Shipping already was featured last week. We've seen how he plays. Just so ชุนปิงมาอีกแล้ว good. พี่ชายกูมาอีกแล้วครับ Asserting his dominance by removing his glasses. Doesn't even need to see the cards เชี่ย now. คนที่โดนชิปเตอร์และอีเวลลี่แล้วก็ And you may ก็ have ชนะอยู่ noticed ดี that the zoning of the field may be a little bit คน different นี้ because left-handed players can't switch the zones there. คนนี้ไว้ใจได้ครับ คนล่าง Shimping Shu starting คนล่าง off ไว้ to ใจได้ play. ผมบอกเลย I believe he did win the battle. Now he's choosing to go first. In response. เหมือนเดิมเด็กเดิมครับ It's สเน almost กไอ about Snake เคียว Eye Ash, the best opening play. อินเปอร์ And infinite impermanence, which is fantastic.
from the perspective of the opponent, this One allows five. them to negate the Ash and not have to worry about a card like Called by the Grave. It also stops the entire Ash's effect, at least now, assuming Ash doesn't hit the field again later in the turn. So we're performing a Link summon of Link Karibo. Now, because this is pure Snake Eye, there's no Kieran to help, mitigate the impermanence. We're ending main phase. And we're going to use Link Karibo. Well, one of the things about Shuping's deck is it is cutting a lot of the sort of generic spell cards that you could play. คนดีคนเดิม A lot, and I mean a lot of hand ช interruptions. นะแล้วไปเจอกันเกม2 That is more than the average number, that's for sure. And we're going to see a follow-up with Everett, starting with ขอบคุณครับคุณนิคาซิโอ of Snake Eye Ash. Over a third of his deck. รออะไรครับพี่ล็อกเบิร์ดอะ A third. โอเคล็อกเบิร์ด Over a third. The deck list might as well say monster cards, spell Lockbird. cards, and more hand interruptions. And here we see Droll and Lockbird, one of the many hand interruptions. One ภาพ that เดิม is not necessarily the best ล็อก against ล็อก Ash, ก็เหมือนเดิม rather use ล็อกก็เรียกงูงูดันงูตี because even though งู we เหี้ยอะไรไม่รู้ see งู Lockbird เต็ม in หมด the field, Everett's still going to be able to make a poke เรตติ้ง field. ฟินิกซ์ซีแลนติสตาย That single Ash, if that's the card that you start with, นี่ไง as opposed งู to say มาแล้ว Bonfire, critical. ลิงก์2 Now, Shinpeng here, hand over the mouth. Usually that's telegraphing something, but from what we witnessed last week, that doesn't mean anything. It just means they're deep in thought, finding the เอาอุก perfect กาบาต point ล to ง counter. นะครับ Yeah, if you're playing as a เนี่ player ย like Shuping who's been ลิง around ก์ so 2 long and ลิงก์ understands 2 นี่ตกชุบ 2 just ดึง worry about what you have going on, not try and get any reads about body language. ตายเลยนะที่จริงอะตายเลยนะถ้าไม่กลัวอุกกาบาต Also นะ same for Jesse as well, but we're ถ้าไม่ looking กลัวอุกกาบาต at ลิงก์ the Link 2 ชาร์เมอร์ไฟดึง has เอ been เซลในหลุม pushed ที่ to ฝั่ง the spell trap zone as a ลิงก์ continuous 3 spell card. We're going into Hita. ชุบ Oh, that is a dangerous card. Remember, in เรตติ้ง these ฟินิกซ์ซีแลนติส matches มู or ฟออก even ยิงตาย best ไป1จบ matches, the ท่า graveyard เดิม is more or less shared. แต่ถ้ากลัวอุกกาบาตก็ดันเลย He's electing to activate the effect here. แต่เอาตรงว่าดันไม่ค่อยต่างผมพูดเลยตอนนี้ดันไม่มีผลเลยคือแกหาวิธียิงอยู่แล้วไงใช่ไหม On summon thinking. Maybe we could อุกกาบาตครับ see a variety. Ooh, Nibiru. คือดันน่ะ That's a great one, especially ดันน่ะดันมันไม่ใช่ผลดีนะเว้ยต้องบอกก่อนไออยู่ๆไปดันเขาอะเพราะว่าดันน่ะมันจะทำให้มันทำให้เขาว่าเซฟจากอุกกาบาตตัวเอง แล้วเขาก็จะมีช่องให้กดเวทสเปรย์เด็กได้เขาจะมีคอร์สฟรีพูดง่าย Aftermath of the Nibiru, you can ที่จริงไม่ควรดัน establish the field by just putting another fire มันไม่จำเป็นต้องดัน taking advantage of your opponent's คนเนี้ย graveyard. So the fact that Hida was destroyed while contributing ถ้ากลับไม่ปิดอยู่แล้วให้เอาตัวเล็กปัญญาอ่อน500 700ตีไปเดี๋ยวให้มันแซกไปเองถูกป่ะ Oh, that is ใช่ good เขา timing, ดันไป good เขาจะมี timing. คอร์สฟรี So you ถูก can't ครับ just rush แล้วเขาจะ this เห็นป่ะ in. There's so เขาบอกว่า many เขาจะมีมอน consider. ที่เป็นเวท There's ต่อ also เนื่อง the ฟรีไว้ deal เอาเป็น of คอร์ what ส if we have a deal โดยที่ไม่โดน of อุกกาบาตตัวเอง going as well. เพิ่งโหลดเกมมาเล่นนะครับคุณเล่นไงบ้างอ๋อก็ดูคลิปช่องผมได้เลยครับผมดูอันล่าสุด ลงไปนะครับ stacking it up a little bit. แล้วก็เลือกเด็กที่ชอบไป Just เลยค really รับ cutting out those lines. งูใหญ่ไม่โดนแบ He น also has the Link Rebo in the spell and trap card zone. So he also shuts him ไป off พี่เหมือนเดิม He's นอร์มอน sort ไป of on his own shut off dark access. มีคอร์สฟรีของเรา That's จ a ริง bit ๆไม่ต้องดัน unfortunate. Yeah. เล่นอย่าไปดัน And remember, Promethean Princess doesn't Dan requireเขาบ fire วก monsters to make, so you just want as many monsters as possible. But Shinping getting the turn back, normal Okay. summoning out the Snake Eyes Poplar. น่าจะเสิร์ชเวท Is Poplar going to pop off, or spare. are we going to be disrupted? Effect is okay. Red is allowing it to resolve. เสิร์ชเวทสเปย์ปะ Now, for this matchup, there's many different cards you can actually. You can go for the field spell, or you can go for original. Yep. เขาเสิร์ฟเวทสเปย์อยู่แล้วเดี๋ยวเขาทำอนิมาดูดโทเค็นรอดูเลย A ชัวร์ lot to consider. I mean, the field รู้ spell เพย์กันมาแต่ไหนแต่ไร protects cards like Nibiru because you get the เนี่ย additional เสิร์ชเวทสเปย์ blocks. ลิงก์ Looks 1 like อนิ we're มา gonna ดูด be โทเค็นกด using เวทสเปย์แซก the original Simple Spoil Snake Eye. Without any obvious ways of special summoning Spare in the oak graveyard, besides obviously Spare Nibiru from theงู hand, but without there being Link aตี princess or a Garunix or any of the obvious ways in the graveyard, maybe he doesn't value the temple as much because on the field as it's currently constituted, there's no way that he's going to be special summoning besides, of course, Nibiru like we just commented โอ๊ก on. ชุบแอด That's right. แอดลง And, เสิร์ช original has been activated. We're going to use that Link Karibo that was pushed to the back as cost and summoning out Oak. Oak having a target in the graveyard, which is going to be the Snake Eye Ash. Is he going to choose the add to hand or special summon? Seems like it's going to be the summon. Summoning into one of the columns under the extra monster zone. It doesn't look like Shuping's playing Relinquished Anima. No, he's not. He's electing to play the Boral End Dragon combined with the Pentastag. I mean, it kind of just deviates a แอด little เสิร์ช bit, ครับ but พอ like, บุลัส it makes people feel ไม่ก็เบิร์ช safe when they're เบิร์ช not. Yeah. ได้หมด Actually, พอบุลัส that's จะไม่ what ใช้ we're เทค seeing โดด quite จาก a มื bit อ this weekend.
which is Birch. Any thoughts on Birch? เบิร์ดสเป I ซี think ถ้า if มีม you're อน going ไป to be playing pure Snake Eye, Birch just provides you with even more ways to follow งู up. I mean, it's a งู great จ๊วบ card, จ๊วบ especially when you're trying to break the board. ต้องเรียก If งู you ใหญ่ get ก่อนนะ disrupted, the Birch could just summon itself out. เขานับซัมมอนและ Plus, it gives you 3 the additional ยังไม่โดนกว่าบาท ways to push. เล่นงู One of ให the ญ่ other things I like about Birch is in sided games, a lot of players this weekend have elected to use Summon Limit. And if you don't have Birch in your deck, เดี๋ยวเจอลูกพี่กูโลอโพอ่ะ your choice is then go into Poplar and then you summon into the field, and then you're unable to then use the Ash on the field เขาโลอโพ to แน่ set เล the ยวะ summon limit to get a Snake Eye out of your deck. With Birch, you can actually search Birch, keep it in your hand, use แปลว่าเขาไม่กลัวกว่าบาท the แล้ว Ash ถ้าเขาเล่น on อย่าง field นี้ to โอเค send the summon limit, and then therefore the second summon that you're trying to conduct is allowed to resolve, and then you can summon Birch in the aftermath of that. So it actually gives you some flexibility. เพราะอุก inside กาบาตตอนนี้มันยังไม่เจ็บไง I มันตก like หลุมไม่ that. ชุบสอง And speaking of summoning more cards, we have now Snake Eyes, Flamber Dragon summon onto the field via the effect of Ash. อันนี้ซัมมอน5ครับกลัวไหมไม่กลัวแล้ว Now, ผมว่าเขาไม่กลัวแล้ว Everett has additional ways to disrupt this current field. I mean, there is a Flamber Dragon on the field. แต่ถ้าเป็นชุน If you ปิง wanna น่า count จะ monsters, เซฟมั้ง Flamber ไม่น่าเล่น Dragon, เสี่ยง count that as 3 monsters. Seems like it. งูดันโท It เค็น does ได้ seem ครับ like, well, it itself, and then the 2 that it brings back. น่าจะโพว่ะ Plus the one that it eventually gets to the field. ปกติเขาเป็นคนกลัวอุกกาบาตนะคนนี้ That's on the following turn. แต่ถ้าอยากปิดเลยก็ไปเลยครับตอนแล้วแต่อารมณ์ป่ะอันนี้ I think with 4 monsters, this is quite an easy access to over 8,000 damage, but it's at the risk of getting hit by a Nibiru if you do commit without, the proper precautions. Just to clarify, the effect of Flamber to place a monster in the spell and trap card is not a quick effect. เข้าแพทเทิร์นเหรอ And they're just clarifying certain effects. That Flambridge is not a quick effect to push a monster into the back. However, it is a quick effect to summon a monster back from the spell and trap zone. มันเป็นการฟอร์สให้ปลาอุกกาบาตครับ Which obviously in these Snake Eye strategies, when it's this mirror match, it's quite potent. Oh, ooh, here we go. This is เพราะว่าถ้าปลาตอนนี้เขาก็ชุบ2 There is the Nibiru. Okay. You know what the stats are. So that was the danger, but I believe the Flambridge has not พอ activated. ชุบ and we 2 keep เขาก็จะ going. ทำชัมเมอร์ไฟ I think he was just แล้วมันก็จะ verifying about the แล้วตายเลย just อันนี้ to be ตาย able จริง to chain it to Nibiru if it was a quick effect, but มันเป็นการเล่นแอตเทมเข้าแบทเทิลเฟสเพราะว่าเขาจะได้มันเป็นการฟอร์สให้อุกกาบาตเหมือนวันนี้ผมก็ทำวันนี้ผมว่าเลตติ้งฟินิกซ์ซีแลนติส Sometimes you ใช่ want that แล้วให้เขาปาอุกกาบาตปาเลย in the back because you ปา have เสร็จ enough ผม like แปะเดียเบลไว้ละ monsters, and เอา you วัน need ละ that ครั้งโดด fight เดียเบล constantly ทำชาร์เมอร์มืด against เซริน additional เอ็กซ์ monsters. โค้ด There's ตี a แป lot, ดพัน and หนึ่ง there's multiple Flamberges in มันเป็นการฟอร์สให้ทำปาอุกกาบาตคือกดเข้าแบทเทิลก่อนเพราะว่างูยังไม่ได้นี่คือถ้าไม่ปาก็ไม่ต้องปา Still a ถ้า great ปา card. ก็ชุบ2พอชุบ2ปุ๊บมันจะมีมอน3ตัวเท่ากับแล้วลิงก์ชัมเมอร์ไฟดึงอีกคนมา1ทำโทกะทำซีแลนติสเลตติ้งฟินิกก็ได้ หรือ That's จะ the เป็นลิงก์ปกติ three ก็ได้ materials worth of monsters. เพราะว่าเราได้ชัมเมอร์ไฟอยู่แล้ว Still be in the range. แล้วการที่ฝั่งมีอุกกาบาตคนหนึ่งเท่ากับว่ามันจะมีเป้าให้โทกะยิงตอนที่เลตติ้งฟินิกซีแลนติสมันขึ้น มันจะตายพอดีครับเพราะว่ามันมอนมันครบ3ตัว I don't know if it's a guarantee. ซึ่งมันก็จะภาพเดิมเดี๋ยวรอเดี๋ยวโทเค็นกับไอ้นี่ก็จะลิงก์โทเค็นกับใครสักคนก็จะกลายเป็นชัมเมอร์ไฟแต่อันนี้ยังไม่ได้กดเทคก็กดได้ Is he paying cost? แต่ที่จริงไม่ต้องแลเพราะมันหมดแล้วไง Additional monster. And Nibiru in defense. ถ้าเป็นผมก็ชัมเมอร์ไฟเลย Not the strongest. I think just the base stat line of those. ไฟเลตจิ้งซีแลนติสเลยตายเลยครับ Yeah, it's even without the field spell. Yeah, exactly. ชัมเมอร์ไฟดึงสักคนทำไมเขาถึงมีบอลเลนซาวเวดได้วะไอ้เหี้ย He looks like a starlight rare. กูเห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่าวะ That's the timing here. This is the timing that we mentioned earlier when Shinpei. ทำไมเอ็กตาเมื่อกี้มันเห็นบอลเลนนะ The มันมี Hita บอล was เลนได้ยังไงวะ not ทุกคน basically เกิด waiting ที่ for อะไร the ขึ้น Hita to be dropped and then Nibiru. Now, because as you mentioned earlier, now the Hita becomes the follow-up to the Nibiru, and we get this. ใครเห็นเหมือนผมปะเอ็กตาเด็กมันมีบอลเลนด้วยวะแม่งโคตรเท่เลยวะ Reviving Hita now allows him to go all the way up into Link 4. if he แม่ง chooses จ้าบดี to วะ do so. แต่เขาว่าเลต I จิ้งฟินิก think ดีปะ there is an option for the Zelantis. Yeah, that's what I'm thinking here too. Yeah, so โท yeah, กะ we ซีแลน go ติส into- เหมือนเดิมครับอันนี้ตายแล้วครับยังไงก็ Promethean 8,100 Princess Bestower of Flames that's going to special summon back another fire monster out of the graveyard. We are currently firelocked, but likely going to just get rid of our own Promethean Princess. Without Nibiru as a threat, this opens up a lot of damage. มันตายอยู่แล้วถ้าไม่ปาเบลตรงนี้ Pretty นะ good about this. Seeing that Nibiru hit the field earlier in ถ้า the จะการ turn, คือต้องปาเบลตรงนี้ now allowing him to use the Hita like you commented on earlier with the Flame Bird. It's really lining up quite well here. It's interesting. Everett definitely seems to have some type of hand interruption. ปาเวลเลอร์โอเค Effect Veiler. อุ้ยรอเวลเลอร์ช็อตนี้เลยเหรอเก่งนะเนี่ย Very good. เก่งนะ Stopping the Bestower of Flames เจ็บ from summoning an additional monster. Now you do need แต่ก็ the additional เข้าไป monster. เทิร์นตีครับ Total ถ้ามัน monster, ติดไม่ได้ก็ช่าง the มันไม่ link เป็นไร material count should be about 5 to execute the Zelantis play.
And this might shut him off of that really pivotal single card. เดี๋ยวเจอท่าเท่ ไม่มีแล้วท่าเท่ แพทเทิร์น ending main phase now. Yeah, battle's good. Battle phase. 100, 900, target. Here we go. Like you were commenting แล้ว on earlier. 2,700แล้วก็ลิง Oak attacking over อัมบูเวล here. That doesn't seem like a fair fight. 27, princess. These all sound like little trees. And the tree defeated the rock. I know. Now Promethean Princess attacking directly. I do wonder if he regrets leaving it in defense mode now. Like it cost him an extra card. It also would have forced Chuping to do ส่ง something คอร์ส totally สเปรย์งู different. โอเค And we are using the effect งูแปะ of the oak summoning แปะ back เพื่อนมาเร็ว the Flamberge Dragon. Now Flamberge can special summon back that Ash and just งู help จะไม่ recover ใช้ additional เทคแปะหลุม resources if needed. Yeah, like I แปะใคร commented ดี on earlier, he put the Ash there in the spell and trap card zone. He valued แปะ having ใครดี the เรา follow up of being able to special summon. Oh, Flamberge effect. We're going to push away the Link Karibo into the spell and trap zone. Ooh, wow. Oh, I think I know where this is going. Likely, Shinping has some disruption from the hand that requires targeting. If the level 1 comes down, the Link Karibo would be able to kind of dodge, and we're just going to answer that right now. Yeah, that's a very astute play. เขาแปะลิงโบเพราะว่า As you mentioned มือ earlier, เขา he ถือ does เวล run เล a อ lot ร์ of ไม่ก็ disruption โกส as a มูน part of เนอ that. ร์ครับเขาจะเอามาปาเพื่อกันไม่ให้ฝั่งแซกลิงโบ Ooh, ตอนที่ bonfire. Sonic Eye A Cell หรือว่า Ponix มันกดเทค I think this is what he อันนี้ was คือสิ่งที่ planning เขา for. จะทำนะครับเขาเลยเอาลิงก์หนึ่งโยนไม่ให้อีกฝั่ง แต่ถ้าอีกฝั่งรู้ทันเนี่ย อีกฝั่งจะกดเวท ถ้ามือมันดีนะ อีกฝั่งมันจะกดเวทสเปรย์เดกาแซกตัวนี้ไปคอร์สมันจะได้คอร์สฟรี แต่นี่คือวัดเลยว่ามืออีกฝั่งไม่มี หรือถ้ามีคือต้องทำให้เห็นก่อน คือต้องทำเดียเบลให้เห็นก่อน ถ้าทำเดียเบลให้เห็นก่อนเนี่ยเพลย์จะเปลี่ยนก็คือจะเอางูเนี่ยดึงลิงโบมาอยู่ฝั่งเรา Very decisive, อ่า stating the chain links. อันนี้คือฉลาดมากนะครับ Really important to do that. คนนี้ฉลาดมากๆอยู่แล้วนะ นี่เรารู้อยู่แล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับ No response from Shinping. Shinping allowing the Poplar to be summoned out onto the field in defense position. เขาขัดอยู่แล้วครับ เพราะว่าเขาต้องการ Ghost Mourner. การที่เขาทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้ Oh, ลิงโบ that's แซก going หล to บ turn off of the Poplar. อัน Ghost นี้ Mourner is อันนี้ almost มูนเนอร์ the มูริชิว seventh, อีก eighth, ฝั่งลง and มอน ninth ก็ copy of Effect Vela ปา slash ใน Infinite เกต Impermanence if you would like. เอฟเฟก It ต์ has ถ้า some มอนนั้น interesting ออกจากสนาม applications ก็ as a card that could be used ผู้เล่น during รับ turn at some ผลตัด specific รับ points. ไลฟ์พอยต์เท่ากับ Though it แอ has ตแท some ก value ของ in คนที่ the burn damage ออกจาก doesn't สนาม hurt ไป either. Now, if you look at the current table scores, we have the blue team on มันเก่งจวดดิ On the B players, we have Brandon D taking the first one as well as Thomas แต่ดู taking คือถ้าเป็นชุนปิงมัน the table ไว้ใจได้เหรอ first game. So, okay. Circle ระดับ with the คนมี Fire เข็ม Kings. ขัดเนาะ And if you're gonna play the pure fire, well, not pure, but อันนี้ you're gonna play อันนี้เขา Fire รู้ไว้ King นะว่า with เป็น the ฝ่าย Snake Eye คิงเนาะ package as opposed to pure Snake Eyes. This is one of the interesting card choices that you can play. It is another one of the ways of playing through and around cards like Effect Veiler. Let's see if อุ้ย Shinping แต่ว่านี่เชน has นะ what it takes to keep going. So circle the Fire Kings. เชนมูนเนอร์ว่ะ Two. เจ็บ I believe it's เชนหนึ่งมูนเนอร์เชนสองยิงหลบเชี่ยโคตรแรง And getting back a fire monster that's คนบนเอาเรื่องเลย the Snake Eyes เจอเชนหลบ Now he's able to resolve เอฟเฟกต์คือยิงแล้วก็ชุบหลุมนะครับยิงมอนเราแล้วก็ชุบหลุมหนึ่งตัว So even though he answered หลบมูนเนอร์นะตะกี้ Link Karibo, the additional เชี่ยยิ้มเลย of พี่ชุนปิงกูชอบเลยเวลาเจอคนเก่ง just as an เหมือน additional ผมชอบมากเลยเวลาเจอคนเก่ง Yeah, it's kind of the opposite. เยโดดีครับดี The original Sinful Spoil Snake Eyes is Shall I? going to put that Link Karibo back into the graveyard, so now it's there to protect. โอกาสชนะ Can you สูง imagine มาก Shipping's hand is just something like Effect Veiler โพ too? นิกส์ Yeah, Onyx that'd be effect. insane. Now we're going to see the Fire King engine. น่าจะต้องไปเกม We สอง have รอบนี้ the Fire King legendary กินละ Fire King หมดละ Onyx now summoned onto the field. Activate Sanctuary. And Sanctuary. เจอการุนิกคิรินละ We're gonna go บอกเลย into ไม่ได้ Fire เกิด King Island. ลูกพี่มา อันนี้ลูกพี่มาจริง Shipping knew that Everett was playing any of the Fire King cards based on the opening turn. I don't think I don't he believe so. does, and I think one of the things that was definitely caught off guard by has to be Circle of the Fire Kings. ลูกพี่มาแล้วการุนิกยิงคิรินชุบยิง Not to play. I think maybe เรียบร้อยครับ after this ระเบิด weekend, ครับ things will change again. I think we're chasing the circle again. I mean, we just saw here that Chuping put more. I don't know if he was playing them last week, but Ghost Mourner is more popular this week than it was last week. As players Definitely. realizing the value of Effect Veiler and Infinite Impermanence, they're going up to 6 copies. In addition to that, Ghost Mourner is less likely to. คือ be โล a จิก high ความ cross คิด out ดีแล้วนะ destinator, ในการ which is a แปะ very popular ลิง card โบ in a lot of main decks แต่ this แบบว่า weekend. แล้วก็เล่น As กับ a มูนเนอร์ตัวเอ result, งนะแต่ Everett อีก looks ฝั่ง at มี that เช and น says, ส่วน well, พอดี instead of going with cross out ดีครับ designator and playing the same hand traps as everybody else, I'm คุณ actually ภาพ going คุณ to ภาพ copy Circle of the ต้องอย่าง Fire นี้แหละ Kings to go along with my Kieran. มันรอบลึกแล้วรอบ 7 แล้วไง มี8 รอบรองท้ายมันก็ต้องตึงหน่อย I'm going to just play around you with the circle. Yeah. So we're going to use the Flamberge effect and summon Okay. out the
Ash onto the field. Garunix effect that's likely to destroy a monster from the deck, a fire monster from the หญิง deck. คิริน And that's going to be Kieran. Kieran is going to be destroyed. There is a monster to summon that's going to be the Ponix, and then we're going to chain Ash onto that additional effect, and there's a lot of chain links. โอเคฝั่งนี้เอเซลเมื่อลงได้เสิร์ชเนาะ Surviving the turn. Yeah, he needs to find a way. เสิร์ช to เสิร์ช turn. ฝั่ง Flameward นู้น Dragon makes it ฝั่งนู้น more likely that that's going to happen. ยิงแล้วชุบ But can that ใบท้ายต้องเป็นอุกกาบาตถ้าอยากรอด ไม่งั้นไม่รอดเลย the Everett push using the Flamberge Dragon. เพราะถ้าไม่ใช่อุกกาบาตก็จะโดนซีแลนติสเลตติ้งฟินิกเหมือนกัน Well, the ท่า fact เดียว that กัน it revived the Ash at least ท่า makes เดียวกัน sense. ต่อยกันเอง Like, as of right now, revived as in returning it from the ท่าเดียวกันต่อยกันเอง One of at the least most put a second body on the field. for sure. One of the most crucial things that happened in the past turn was Set the effect ASL, on okay. the Bestower of Flames, preventing the Jab, massive jab, damage jab, that would jab. come down and maybe closed out the game. But right now, Everett is trying to close out the game. Going to Ponix, there is, if we count the amount of materials that we have available, we have the Flamberge Dragon, we have the Garunix, we have the Ponix, and so you just add 2 to the number here, and then we have about 5 monsters worth. The Zelantis is now open for it, and we are going to push the Flamberge into the back. Now, unlike แล้ว old งู school ดัน Tearlament อ่า play, this is งูดัน a งู much more fragile end board. When แล้วงู it's ตี fine, กาลุนิก everything ตี can be broken, and then you can push. กาลุนิกได้พลัง It ครึ่ง looks หนึ่ง like ของ here มอน the ที่ push บึ้ม might ไป be up บึ้ม for คิรินไป potentially 2,400 game แล้ว because เพิ่ม we มัน can see 2 the Kieran destroy the Ash that was special summoned. Shipping did something interesting, which is That's a little counterintuitive if you've been familiar with a lot of the cards that have been printed แอ in ด the ใหญ่ last มาก couple อัน years, นี้ which is Ash searched a copy of จะเอา Ash ตายเลยเหรอ as พี่ a follow-up, right? A lot of cards จริง have ก็ตายได้นะ searched themselves. เพราะถ้าลิงก์งูก็คือแบบ Yeah. ได้ลิงก์2มาตัวหนึ่ง And แล้ว then ก็ you งู push the ชุบอีก 2 Flamberge ตัว to the Spell and Trap card zone like you commented on ก็ได้แห earlier. ละ Now, remember, Hita has been used, but I think most of the Sunlight extra deck move. for Everett is more or less แซกเรียกลิงโบ untouched. โอเค Used to be Link Rebo, and this is probably going to be maybe Dark Charmer. ชาร์เมอร์มืด It's possible. It's Okay. going to be Dark Charmer. We want the additional monster. We want to maximize on the resources. คนดีคน One เดิม monster that we do have, ลิง the โบคนดี Link คนเดียวของ Rebo. พี่ And we're going to And- use them. โทกะฮิเมะอีกแล้วครับท่าน So I have to imagine this Promethean โทกะ Princess, เอฟเฟก the ครับ Store of Flames. What a long name. It's a beautiful looking card though on the new regional. โท top กะ 8 actually. 2,007 3,000 Card that came out in 5,007 ชุบ Master Duel first. ชุบคิรินก็ได้ 2,400 8,001 ชุบ เนี่ยเป๊ะได้ 8,001 ครับ Yep. อันนี้ 8,001 จริง I think that's enough. อุกกาบาตกูว่าแล้ว Another Nibiru comes out. ผมบอกแล้ว Shinping's ว่าแม่งถืออุกกาบาตอยู่แล้ว holding on. คนเนี้ย Oh wow, that's a คนนี้มันนิ่งอยู่ wonderful แล้ว thing. However, there's still the Flamberge Dragon คนนี้แม่งนิ่งอยู่แล้ว follow-up. I บอกเลย believe the Flamberge Dragon on Everett's side has not activated in the graveyard just yet, or has it? Yeah, unlike the first Nibiru, I think Everett is in a much better position to capitalize. First time that really shut นิ่ง him นะ down. This ดูเล่นดิ time, I think he's totally fine. แต่อีกฝั่งก็นิ่งนะ ไม่รีบ Yeah, เอา Flamberge Dragon now สเน gonna ค be ไอ effective ใหญ่ for ไปลิงก์นะครับ summon ไม่ two, งั้น and เดี๋ยว we're โดน gonna อุกกาบาต evolve. แล้วมัน We เจ็บเยอะ did see ถ้าอย่างนี้ the น่าจะเจ็บน้อย Promethean กว่า Princess เจ็บ already น้อยกว่าเยอะ be เลย used. So every single time Shinping drops a Nibiru, he waits for certain crucial cards to be played, activated, and then the Nibiru comes down. So that the follow-up definitely becomes a lot weaker. You can't build as strong. Even if you go back into a Promethean Princess now, that effect is summoned. แล้วสเนคไอเพียวเด็กมันเก่งอยู่แล้ว เด็กเดียวที่ผมเลือกแม่งเก่งเฮี้ยๆเด็กแม่งยังไงเธอหน้าก็มีของเล่นครับ Good timing. นี่ข้อดีของเด็กเขาเลย เด็กสเนคไอเพียว Now is Shinping out of cards? Now he still ไง has เมตา cards. นี้อุกกาบาตสเนคไอมันคือซูเปอร์เฮฟวี่อัปเกรดอะ Ash. เด็กมันเสถียรเก่งทุกอย่าง Ash on Ash. And Everything. with Ash on Ash, if there is something that he can use, if there's something left Everything. in the deck that Ash can summon out, มันทำได้หมด then that Flamberge can hit the graveyard. Yes, of course. With the summon. Yeah, so here we are. It took a little while. The Flamberge Dragon had me second guessing. Did we already use? I didn't think we did, but we had yet to use Flamberge. So what I said earlier that he's in a much better shape is, as opposed to เจอ just สติว passing. เดนแซกคู่ He หล has บ those ได้ two ไหมครับ level ones. ได้ There's ครับ a lot that he can still do from แซกเป็น here. คอร์สครับผม Yep. And I'm wondering if Everett can still ได้ land สเปรย์ครับได้สเปรย์แซกเป็นคอ into ร์ส say an Appaloosa to follow up. แล้วเราทำอะไรต่อดีวะ But there is still a Nibiru. Needs to เขา be เล่น focused ชาร์เมอ on ร์มืดไปแล้ว แต่เขายังไม่เล่นชาร์เมอ But ร์ไฟ there's ปะ also the Garunix in the graveyard. It's not going to be the easiest way to push through anymore, ไม่แต่มันก็ especially ยาก with อยู่นะ Everett setting up the entire Fire King engine. It is interesting they already used his Link Rebo because he can't. คือ go เธอหน้า back มัน normal to ASL อยู่แล้วไง easily เพราะใบท้ายคือ turn ASL one of the เสิร์ช level มา ones into Link Rebo. Imagine if that SP landed and got rid of that นิ่ง Flamberge จวด on เลย the ครับ field. There's still another one in the graveyard because the Shinping plays two. Yes. The comments that he won.
Good job, Tom. Sounds like Tom is one. Yeah. Which is one of Everett's teammates. This game I used Mahita already. It's probably But they're still in game one over here, so nothing's over just yet. Trying to look and see what Everett can do specifically with what he has left in his extra deck. I'm going to. This is a very interesting grind game because this is more of a disruption from hand grinding. How much are you willing to commit and push? How much extra deck, like you said, is left? Link IP, Everett, IP. I don't know. We're going to an IP Masquerade. แล้วไปไหนอะ Masquerade, that's for 3 once again. SP Now we're going to SP okay. Little Knight. SP Little Knight is going to banish the Nibiru. Okay good So that was a, I would say, somewhat painful SP in the sense that he had to invest 3 cards into it, even though SP is obviously very potent and powerful. เซตอิมเปอร์ Let each other shuffle because yeah. Just let it. แต่อิมเปอร์ Like, we อิมเปอร์ probably ไม่เจ็บนะ would มี direct ลิงโบ search through ถูกปะ Ash, you've searched through quite a few different นอร์มอน We'll just เอ end the เซ turn ล by โดนอิมเปอร์แซก2ลิงโบ Key pressure here is that เจ็บ only ต้องเป็น I think ต้องเป็นคอบายว่ะแต่ยากว่ะคอบายอ่ะ They're gonna need something คอบายแม่ง to มีใบเดียวครับ enable the Fire King line มัน again. แบลิสหนึ่งอะยาก Yeah, definitely. One thing here is when he draws, So my turn. if there's nothing live that he draws, he's going to summon Ash. And it kind of depends if he has a Poplar left in his deck. Shinping's team a little bit behind here with Table C. Thomas taking a 2-0 victory, and Table B. เฮ้ยเพื่อนแพ้แล้ว game ชุนปิง behind พี่ already. เพื่อนแพ้ไปแล้วคนหนึ่ง All right, so he's putting Birch back. Okay. I mean, that's Man the, is that's so- one of the wonderful things Poplar. about the original Sinful Spoil. เพื่อนแพ้ไปแล้ว Being able to put back some of your resources, re-enable เพื่อนแพ้ไปแล้ว some คน of หนึ่ง these cards. That means there is a target for Ash to summon out. Yeah, this is huge. The fact that he had a Poplar left in his deck was massive, because one, he gets to do the banish effect of original Sunflower Spores, and if he chose to start with Ash itself, being able to search Poplar is really important, because you don't ถ้ากด want the อิมเปอร์ SP ก็ to ลิงโบ banish ทันที something like, it's like you only had Birch left in your deck. That would be กู unfortunate. ว่า You แล้ว wouldn't be able to follow up from there because of That's the right. SP effects. So แต่คือ having มันไม่จำเป็น Poplar ต้องขัดก็ somewhere ได้ is really important, เพราะว่า whether มัน it's มี through Ash or with the original Sunflower แต่ลิง Spores. โบก็ได้เลย Now, ก็ได้ there เลย is อะ gonna ได้ be หมดครับ impermanence targeting that แต่เป็นผมก็ Poplar แซกปะ and negating its effect to ก็ add แซก an อะ additional card. ไม่งั้นก็ใบก็ได้ไม่เป็นไร The Normal summon. column is going to be negated as well. So we're going to normal summon out. คือมัน Snake คือป๊อปปูลัสมันเป็นตัว Ash. ที่แบบว่าโดนใบก็ช่างมัน SP Little Knight has been activated in response. Itself and the Snake Eye out. We're going to get rid of the Snake Eyes temporarily. And then SP will stay on field, right? นั่นแหละ And we're going to chain เอาไว้แซกตรงนี้ครับ the Link เข้าไว้ Reaver แซก to กัน keep SP everything, you know, เพราะอย่างที่บอกเขาเอาป๊อปปูลัสมาล่อเฉย So the SP is not going to banish because one of the เพราะว่า SP ต้องมูฟทั้งคู่นะถึงจะได้ไปครับ I really love that he ถ้า put the Birch back into เป้า the หมาย deck หายไป too, คนหนึง so ก็ now จะ he ไม่ can ได้ไปเลย search ทั้ it งคู่ like this. He sequenced this turn flawlessly to อัน play นี้เขาเก็บ the เบิร์ส SP. เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะโดนแบบนี้นะ Because he just เขาก็เลยจะเอา opened เบิร์ส with มาส just เปรย์ฟรี Ash first, then he would have been hit by, like, let's say he didn't have Poplar in his deck, he would have been hit by the SP. เด็ดเจอ and เด็ด pretty เจ much อ that wouldn't have been any good because Birch wouldn't line up with it. But the fact that he shuffled the Birch back into his deck allowed him to search the Poplar to kind of bait things out. Then following up with Ash, and now the Linkry was in a much better place because he still has Ah, level no 1 Birch, fire I on the field. That's right. And now the Birch can be summoned, and he's in a great position here. Where are we going to follow up on this one now? IP SP. I think it's still up in the air at the moment. Everett still แต่เขา having เล่นชัมเมอร์ไฟไปแล้ว fire line in the grave. If he can ก็ get ไม่เป็นไร access ครับ to it, I อีก think ใต้ that's the hard part. Is there a Kirin in hand Game one still. and another fire to enable it? ชัมเมอร์มืด Because right แท now น it doesn't seem like there's anything. ชัมเมอร์ available ไฟเล่นไปแล้ว for เล่น him ชัมเมอ to ร์มืดแทน see ซะ What's going to re-enable the fire monsters? No, and now Dark is probably going to let him bring back IP, I presume. Oh boy, IP probably the best option here. IP แน่ดี No สุด point นะ not. เพราะตัว Yeah, ที่ it ลิงก์ gets มา a มัน free จะไม่ตายด้วย protection. ไม่ตายจากเอฟ And เฟก this ต์ has been the battle of the rocks. We've seen multiple Nibiru's come น่า crashing แชร์แบลิส down. ไหมหรอ ไม่แชร์ป่ะครับ Very แต่เหมือนก็คนละ interactive เด็กป่ะ gameplay in these Snake Eye Mirror matches. ไม่แน่ใจนะ Are we going to see his boss? แต่คนละเด็กหมด monster? เลยนะ3 คนนะ I'm thinking, I didn't want to say it because I didn't want to, I didn't want to jinx it, but I reallyไม่รู้ would love to กฎ see เหมือนกัน Borland. All right, Table B had a score update. Anthony taking the game. เฮ้ยเฮ้ย to เพื่อน 1-1. เพื่อนมาอยู่1 เท่าได้อยู่ And the Table A is still 0 and เพื่อนมาอยู่ 0. เพื่อนมาอยู่ครับ That's important. It would be really disappointing if this game ended without actually seeing the natural. Yeah. Battle. Oh, we're going to battle first. Yep. Okay. Well, with Dark swinging in and pretty hard. 50. Yes. And then we got IP Masquerade attacking and 7, likely the Poplar as well. 35.5. Yep. Fire King Island is still live on the field. Yeah, 35. That could reset up ต้องทำ SP everything ครับ for Everett. Showing the ต้องทำ SP move field ไม่งั้นเธอหน้ามีปัญหาแน่ Didn't you already use Linkry by this turn?
I believe he did. He did use Link He Kariba did this it to turn. dodge SP. ใช้ไปแล้วไม่เหรอใช้หลบไปแล้ว And he realizes it. Yeah, they can't do that. I'm glad they แต่ยังไงก็ต้องทำ SP คือต้องเคลียร์ฟิลอะทำไงก็ได้ I believe แต่ he ขอ wanted เคลียร์ the ฟิลอะ additional damage for the Link Kariba. I mean, I like it, right? Every เพราะถ้าไม่เคลียร์ฟิลเดี๋ยวจะมีปัญหาครับเพราะไฟล์คิงของอยู่ในหลุมหมดแหละ I mean, เออ oh, here we นั่นแหละ go. We're เคลียร์ gonna ฟิล see a special summon out of SP Little Knight. ไม่ก็การูนิก Pop. เนี่ยก็เคลียร์ฟิล There we go, getting rid of that island to cut off some of the possible เผื่อบางคนแม่งใส่การูนิก possibilities 2 ใบ of getting access to the Fire Kings in the graveyard. That is crucial. And Poplar being put into the spell and trap zone. Well, that Sanctuary is still on the field. It can still be used to pay cost if needed. That was a really well executed turn. ไม่มี I think ฟิล so, แล้ว yeah. ไฟ Now คิง he เพื่อน ends with SP IP on field. ไม่มีฟิลชีวิตก็จบ ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้การูนิกไม่ขึ้น I think that is top deck. Stand by me. Will he be able to get out of this one? This is a tight spot to get out of. Although I think this is still really good Yugioh, demonstrated by both of these players. Really shows the intricacies. Set of the 1 ผ่าน ball. That's จ not บ something you want to see. จบแล้วครับ Which He's laughing which about it. hand interruption do you think that one is that he just said? Let's take a wild guess. I'm going to Droll. say, yeah, likely Droll. Okay, I'm going to take a guess. Maybe Effect Failure. Okay, you think it's effect failure? No, I guess we'll see once it flips face up. Okay, looking over his deck, he doesn't อันนี้ have จ draw, บ so จริง I ละ can't- I'm not allowed to pick that one. น่าจบ Pick จ a ริงละ different one. I'll just go Ash Blossom. Okay. I mean, it's the strongest defense. It is. And that if Valor was already in hand, that would have been crucial. I mean, one turn too late. Is that what happened here? Potentially. Now Shuping has every option he possibly wants. So I presume there's going to be some way he's able to deal เอาอีกตัวพี่น้องมันไป 550 here on this turn. แมนแอ็กเซโคตีตายเลยตอนนี้3,500เองไลฟ์ฝั่งเออ No, Se- no, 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 no. Celine, huh? Yeah, I knew we would see it. ถ้านอร์มอนโดนล็อกเบิร์ดแปลว่า Of ทำ course, เซรีน of course. Are we เพราะล็อก turning เบิร์ด on เป็น the สเปล Link แคตเตอร์ Kariba, or are we just gonna keep going? It counts for the Link body. Okay, we're going into the extra deck. Oh, 2. Nightmare เหรอ Nightmare Phoenix? เซรีนนะพี่ Oh, that was close. I didn't put the card down. เออเซรีนนะ Oh, Celine. อย่าไปทำเลยนะแม่ไม่ต้องเช็คเอาหลังไม่มีอะ Celine effect gaining. ไม่มีแล้วครับหลังอะ ton of มือเขาศูนย์ไง I think. More than- Wait. มือเขาศูนย์แล้วอีกฝั่ง Is อะ there any spells? There's 3 on the field already. Yes, 3 on the field already. That's right. Each of those are continuous spells. There's none in his grave. เนี่ยก็มีเวท3 ใบครับ1 2 3ตัวนี้นับว่าเป็นเวท Of course, the Jordan Lockbird. That is a spellcaster, not a wing beast. I kind of want to see Everett's whole graveyard because I'm really curious if there's. Okay, they were spells. Wait. Like that. Okay. This is insane. This could be it. Now we have multiple options here. He's kind of deciding. Do I want to Atlantis this one? How do I want to end this one? This Atlantis is a pretty good เราไม่ทำแอ choice. คเซโค้ดจริงเหรอพี่ That is not his IP Masquerena. No, that was dangerous if we went to Atlantis if we just gave back an IP Masquerena. ไม่ซีแลนติสวะ Using those monsters to make us Atlantis. ไม่เป็นซีแลนติสวะไม่รู้อะ Okay, well, we're gonna resummon out the Ash. However, there's no fire monsters on the ไม่มี field. ไฟนะ Attack. Yeah, that over there is fine. That's still gonna be some damage. Oh, is that enough? อ๋อมัน That's มันเอาที่ใส่แอคเซโค้ดไปใส่บอลเลอร์เอ็นถูกไหมไอ้เหี้ย Nope. Target Ash. Because it triggers like because they both summon at the same time, right? Oh. Promethean อ้าวเหี้ยละ Princess in Everett's พี่ชุน field. Well, not field, but in พี่ชุนเป็นซีแลนติส graveyard. ทำไมอ่ะ Because both sides got a lot of special summons. อ้าวเหี้ยละเหี้ยละแพ้นะ Fire monster. Oh no. If only the สวย Ash ละ summon face สวย down. สวยแพ้จริงนะครับ Targeting Ash and Zealand. Ash and Zelantis. Oh, แพ้จริงนะครับ Oh no. เพราะว่าการูนิกขึ้นนะ He allows his Zelantis. อ้าวเหี้ยแล้วพี่ And now there is ไอสัตว์เอ้ย on จบ the เล field. ย The If only somebody went over every Galunic Zelantisยิง interaction คิริน possible before the event. พี่ชุน Unfortunately, เอ็กเซ I โค้ think ด we เล may ย have forgotten ทำไมเป็นตัว about เนี้ย the one เกม that แม่ง really จบแล้วครับ mattered most, Promethean Princess. If only the Ash was summoned in face down defense position. I know. Well, จบแล้ว was พี่ an กู interesting ไปว่ะ one there at the end. I mean, there was a lot of Nibiru's that หมดเลย dragged หมดเลย on. I already see a Nibiru in Everett's hand, which is a really great card for him to start with. Stun by Matrix. Going to main phase, Shinping
believe he won the เกม die สอง roll on this one too, and now he's going first again. ไม่มี access code Normal effect. Normal summoning out Ash. คือมันจะเป็น access ที่มาแบบมาเก่งมากเลยไง And it resolved unlike game one. Maybe there's a follow-up drone lock, but we're just waiting for the card to be added to hand to see if Everett has a follow-up. Nope. Chainlink 1. And Poplar Chainlink 1, okay. So now he's probably going to search out the original simple spoils. No, go for อัน the นี้ตามสูตร Temple. แล้วครับ Okay, that's interesting. I mean, Temple right here kind of just mitigates. ใส่มาเล่นไหลไม่รู้เหมือนกันบอลเล่นอ่ะ ไม่รู้เลยว่าแกอารมณ์ไหนวะแปลก Bonfire now. Now that everything's been safe, we're not. พี่ชุนบอกกูกลับไปตามสูตร YouTube ดีกว่า Get the additional card. เล่นทายากแล้วกูแตกกูไปตามสูตรดีกว่าตามสูตร YouTube ไม่เคยพลาดครับ อันนี้ตามสูตร YouTube แล้ว Drone Lockbird on Ash doesn't do all that much. Neither with Poplar either. Yeah, Poplar as well. So you definitely want to be able to sequence these really powerful searching effects correctly. And of course, Shuping knows exactly what to do, and he's playing. พี่ชุนบอกกูไม่ตามสูตร YouTube กูแพ้เลยไปดีกว่าครับ And I think starting เราตาม off สูตรดีกว่า with the Flamber Dragon is such a crucial play here. Oh, we use the Oak for cost. อันนี้ IP นะ อันนี้ I'm ปกติ just ละ wondering ป if กติ Shuping ละ is just baiting. อันนี้ไม่มีอะไรแปลกแล้วครับ เดี๋ยวแปลกเยอะเดี๋ยวแพ้อีก Yeah, we've หนึ่ got งชุบ multiple สองมา cards แปะ set up here. There is a possibility that in his hand he already has a copy of original. Yeah, that would be a great way of playing around Nibiru. Now this is summon 1, 2, 3, 4. There's at อุ least กกาบาต 5 ลง summons now. We're gonna summon back the Poplar. Everything here ไม่ is มี now on the ไม่มีอุกกาบาต board. And see, the beauty here is if he goes Nibiru, the อุกกาบาตเราหายไปไหน allow ทุก him คน to summon the ไม่มีละ Flame Merge, and then that's going to be able to put IP back into the spell and travel to the spell and trap card zone, and then summon it on the opponent's turn. So just there's. แต่ถ้าอุกกาบาตตอนนี้ฟิลจะดันแฟนเบิร์ดขึ้นแล้วแฟนเบิร์ดจะแปะ I love IP it, and we're going to be linking off the Poplar and the อุกกาบาต IP. หาย I think this is the Princess. A lot of discipline there from Everett. พี่ชุนบอกกูกลับสูตรเดิมแล้วจ้า Viable. กลับสูตรเดิมแล้ว Princess has landed onto the field, touchdown, and are we going to see in the beard? There's just so much patience. What I mean by viable is any point where Apollosa is threatened is the sort of the viable situation in which you ถ้า can be กดส่งเมื่อไหร่ using อุกกาบาต your ลงแน่ Nibiru ครับ to have it. ผมบอกเลย That's right. But he knows that Shuping has a lot that he wants to มา get แน่ down here, อุ and กกา he's บาตลงแน่ gonna ช็อตเนี้ย Nibiru, like, ลงจริง to the very last stage possible. ต้องปาแล้วเพื่อน Considering that Everett just so patient, this is a tough spot. This is อ่า impressive ไม่มี because ละ now he actually ถ้าไม่ has ปา Flame แปลว่า Merge ไม่มี and แล้ว Spell and Trap card เพราะถ้าปาช็อตนี้ And จบเลย the เก IP มจบเลย has been pushed to the spell and trap ถ้าแบบนี้คือ zone. ไม่มีแล้วครับ แบบนี้คือรอด Now the IP Masquerade can still be pushed back onto the field Yeah. as long as your opponent summons. Oh, there's double Flamberge. Now at the moment, we're still a little bit fire locked, so แบบนี้คือรอด No threat. we have to get rid of that Promethean Princess. พี่ชุนไม่เอาพี่แอมบูเวลจ้ะ boy. อย่าเลย When Nibiru comes down, it's going to be rough. Okay, Man. we have Pyro Phoenix. พี่กลัวอีกแล้ว Oh, it sounds like อ้าว เพื่อนชนะ Basketball's in your hand. Are we gonna finish the match or are we done? It seems like the match. อ้าวพี่ชุนเพื่อนชนะไอสัตว์เอ้ย concluded. เนี่ยมีอุกกาบาตจริงครับ I think this is they're all มีอุกกาบาตจริง that ผ is มบอกแล้ว one of the best combinations. แต่เขาไม่แข่งแล้วเพื่อนชนะ Nibiru. wow. Even if he did summon Apollosa, it wouldn't have mattered. No. Best of luck in the rest of your rounds. Okay. Well, ตายแล้วเซโคยิงแอดไปเกิดอะไรขึ้นครับ takes this one. การูนิกขึ้นครับ Yeah, the Goon Squad don't usually get a lot of W's. Usually การูนิกขึ้น the Michael Jordan and การูนิกขึ้น take them down. การูนิกยิงคิรินยิงชุบยิงแอสเซโคน Well, I think Shinping definitely played into the correct line, setting up the graveyard for a ton of follow-up, especially when it comes to like, oh, instead of going in for Ambler Whale or anything along those lines, go for the Raging Phoenix just so that if something does get destroyed, there's multiple monsters. Just keep on recurring and recurring, expecting Nibiru, maybe not expecting the additional effect. Game 1. And here we have the players. Daniel versus Square. Chansey. I gotta Chansey. correct myself here. โอ้หน้าคุ้นไปเลย Daniel's last name is Shogun, so I mean we could just use the last name. That's a pretty. หน้าคุ้น He's เลย not พี่ playing any of the 6 samurai cards, but That's true. We have a Fire King Snake Eye versus หน้า Fire King Snake หน้า Eye. พี่ยุโรปมากพี่แชน And they're just getting prepared here. หน้าพี่ยุโรปมากพี่ Listening to the judges. I will guys. So I think it's TCG player ครับ Fire King strategy. Kind of. Wow, I never even considered that. Okay, well, 7-0 on both teams. Yep.
Interesting. I was just about to say the only Normal reason it's Wheeler not อ๋อ bad ก is ด if เว you ท open with โอ the เค original กำลังมองอยู่ solid. ตัวอะไร I เวล couldn't เล even ย tell what monster that was. That It was was so effective. shiny. มองไม่เห็นเลยเฮีย Nice, beautiful. สวยเกินครับ all Secret over Shiny Duelist Revolution. Anything to get into Ash. ใช่ครับ Okay, คนเล่น this ลา feels บิ a ลิน little ครับ bit better because this Ash has been able to resolve. เดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นแล้วมั้งลาบิลิน Question here is whether or เล่นไม่ not กากครับลาบิลิน Chansey has any hand interactions. and เมตานี้ไม่ไหวลาบิลิน does. โดนเบลโดนแอด Playing กลับ fairly บ้านนอนอยู่ quickly แล้ว here. Well, that's good. These players are ยิง 7-0 แม่ง for ก็ a ขึ้น reason. ครับ You don't ลา want บิ to ลิน make it อย่าไปเล่นเลย 7-0 ตอนนี้ particular ไม่ไหว strategy with the field like this, not having a good เจอ amount สไลด์ of วูฟบนแอร์ทุกตา strategy ไป needs ดี to กว่า be to succeed. So Daniel starts off บิ๊ก with เว a ล simple คัมไม่เคย pop-up รีโซฟ position เลย to แม่ง divine เอ้ย temple บนแอร์ทุก snake ตา eye. ครับจะบ้า Now, this has been like a moving trend where do you play the Divine Temple? And after last week's event, I think most people that are playing the Fire King Snake Eye strategy will be including the temple just so they can answer Nibiru. อันนี้ตาท้ายของวันนี้นะทุกคน And the เดี๋ยวพรุ่งนี้มี spell ต่อ capsule has พรุ่ง been นี้มี loaded ต่อ with รอบ another ชิง copy of Ash. ยาวตั้งแต่ Yeah, มี so สวิตช์อีก2 รอบ the Divine Temple แล้วก็ on ท็อป the 16 แล้วก็รอบ surface ยาว might ใน not รอบชิง necessarily เลย seem like the most important or powerful นะพรุ่ง card, นี้ but I think the more you play the strategy, the more you understand the interactions. Where it does this, that it gives you the follow-up in the aftermath of Nibiru, and it also counteracts the mirror match really well with cards like Promethean Princess that can be special summoned during your turn. Ash Block, not Ash Blossom, but คนนี้เล่น Snake Eye ไฟ has คิง been ด้วยปะ activated, sending the Poplar into the graveyard to summon out another monster from ก็น่าจะ the โอ๊ก deck. ก่อน And the Snake Eye แล้วก็ monster. แล้วก็แฟลมเบิร์ช I was about to say it's probably going to be Oak because he hasn't gone into that and he wants that in rotation. And Oak will have an effect to special summon back one of the level ones in the graveyard or banish, and that's going to be a Poplar summon back onto the field. And now he'll be able to send the Oak and the Ash to the graveyard. มา to แฟลมเบิร์ช summon มา Flameburge. That's great use of the cost there, since none of the costs used were actual monsters, or rather they were the ones tucked into the back. That's great พี่ resource. แชนซี่เราทำไงดีวะพี่ Absolutely. It also gives him an abundance of level 1 fire monsters. So when Flameburge hits the graveyard, he'll have access to basically anything that he needs for the follow-up. I think it's also quite crucial to have like more than just 2, because Flamberge does not target. If you do not have the proper number, you cannot resolve the effect. Absolutely. I can't imagine DD Crow being in Chansey's deck, but ตัวอะไรอะ who knows? Who knows? I mean, DD Crow is more of a SP side ว่ะ option against Voiceless. That's a good. จะเอาแฟมเบิร์ด8 SP Okay, we went to SP, and the additional monster into the Promethean Princess. Flamberge effect summoning back the. เอาแฟมเบิร์ด8 SP เพื่อให้แฟมเบิร์ดรอดึงเทิร์นหน้าไม่ก็เอาฟิล Usually ดึ people ง go ขึ้น into IP. I mean, Go here into SP. pushing an SP provides a bit of a safety net, I would say. Yeah, maybe Daniel's 7-0 because he has a different sort of view on what the opening turn. ตายไหมพี่อุกกาบาตอะพี่แชน It could be paying off. มีไหม now. We อุก have กาบาต to get rid of that Promethean หรือ Princess เราไม่มี at some point ไม่น่ามีแล้วครับ in มัน this มีมันปาไปแล้ว combo. มีมันปาตั้งแต่งูมันชุบงูแล้ว Are we ไม่ seeing ไม่ทันหรอก Nibiru? Are we waiting on Chansey to have an interaction? That he pulled Apollosa to the front, but that cannot be summoned. So hopefully he doesn't in fact go into it. All right, looks like he's going to go into Sunlight Wolf first. So this is the climb up to climb back down. โอเคสไลด์วูฟ Oh, เก็บ it seems like we're going to Heat Soul, the Heat Soul play. Here's an interesting, important thing. I was hoping this came up at least once. It's actually really important to use your turn player priority to use the quick effect of Link Rebo in this situation because it locks it in as Chain Link 1. And if ทำ Chansey Heat was Soul holding จั่ว on ห to นึ่งนะอันนี้ Nibiru and he Nibiru'd there as Chain Link 2, you would actually จ่าย have พัน the ability เพื่อชนะเกม to get Link Rebo onto the field, and then Nibiru would resolve with a token plus 1,000 ของพี่ If you do not use turn player priority and they activate Nibiru, if you chain Link Rebo at that point, Link Rebo is going to be tributed all away with Nibiru. So whenever you have that Sunlight Wolf plus level 1 interaction when you plan on bringing back Link Rebo, it's important to use your turn player priority. Very powerful. It allows you to have 2 monsters on the field in the aftermath of Nibiru. Now it's a little bit more convoluted here because Flameburge is on the field and whatnot, but แต่บอร์ดมันไม่ได้ใหญ่นะ that's something that you'd มัน want เป็น to บอร์ด consider if SP you มัน were ไม่ใช่บอร์ด playing IP this อะ deck. So we are seeing โอเคเขาจ่ายพันจั่วหนึ่ง So ไปอีกรอบหนึ่ง getting ตอน an เรา additional card. We're just paying life points. That's 1,000 life points per card. I mean, แฮกได้นะบอร์ดเนี่ยเอาจริงไม่ได้แฮกไม่ได้ Upstart Goblin gives your opponent 1,000 life points. Is that the cost of มัน one คือ SP card? บวกกับ Who knows? โทกะ Now, ยิง one อะ thing to แล้ว keep ก็ in mind ข here อง is เล่น that เทิร์น there ห is น้า both Flamberge แต่ต้อง and ต้องแหกแฮนด์แท็บบนมือ Divine เพราะเขาเอาพิโซ Temple. มาจั่ว2 รอบ Monster, or rather, มือเขาจะบวก summon a 2 monster on the field. แฮนด์แท็บ You เย just อะ push the monster out without relying ต้องวัด on แล้วว่าเขาจั่วได้อะไร Flamberge บ้าง to have an answer for แล้ว that. ปาวัดเอา Yeah, that's a great point. So something like an Infinite Impermanence as the 6th card for Chansey isn't necessarily going to stop SP Little Knight from hitting the field. I really love Deco Talker, especially when you pair it with Sunlight Wolf. You're getting to add back and now draw and then draw again. You know, it's 2, 3, 4 cards just totally replenishing your hand after making your opening play. Now the reach
that Chansey needs is lower now because we did commit into the additional life points for those draws. And one thing to อ๋อ note ผมก็ว่าอยู่ทำไมตูนมัน attack points ทำไมตูนมาเม้นบอกว่าเจอแล้วดังไม่เชื่อเกิร์ลที่จริงใจอ๋อน้องฟีมันลงน้องฟีมันคอร์สดังไม่เชื่อวันนี้ใช่ไหมน่ารักดีครับไลค์น้องอ่ะNow he's using the effect of Fire King Island. Interesting. That's going to be allowed according to that thumbs up I just saw. This will be interesting to see if Chansey finds a good way of utilizing the natural. ก็ว่าอยู่ทำไมซูนมาเม้น You know, in a perfect world, you're getting it. อ๋อน้องมันคอร์สดังไม่เชื่อนะ There's the upside down Arvada. He's just so used to playing with his cards upside down. He usually memorizes all the cards and lets the opponent read it. And that's what we're seeing right here. And we're going to activate the Runix, Sacred Runix. ดูเกมต่อ Maybe this is not the seat for เกิดเฮียอะไรขึ้น Chansey. There goes the Arvada. Around two. เกิดอะไรขึ้นมา But through the effects of Ponix. เอาเป็นว่ากดฟิลยิงพระพิฆเนศบนมือนะเสิร์ชคิรินกดฟิลยิงพระพิฆเนศบนมือเสิร์ชคิรินแล้วก็การุนิกอยู่มีอยู่แล้วบนมือก็เลยจะโดดแล้วทำไมพี่ถึงเล่นการ์ดกลับหลังวะไอ้เหี้ยทำไมพี่เล่นการ์ดกลับหลัง There goes the Arvada having to be flipped around too. Yeah, he's gonna flip his whole hand upside down back to normal. พี่ชาญแม่งเฟี้ยวเกินแม่งเล่นการ์ดกลับหลังนะทุกคนดูดิคุณตีซีชอบเหรอเนี่ยคุณตีซีได้2ใบอะ Sacred Fire King Garunix ได้การ์ดไป2ใบ be able to destroy a fire monster in the deck ฟิลดันดันขึ้น the Divine Temple of Snake Eye to special summon out of ใบด้วย So this is going to put SP. ไม่กล้าใบครับเพราะว่าถ้าใบมันคิรินยิงหลบเขาเสิร์ชคิรินมาให้ดูบนมือมันใบไม่ได้ครับมันใบไม่ได้ But we're also seeing a chain infinite impermanence. This chain is chain link 1 on the Garunix, chain link 2 on the เขายังไงเขาต้องกดคิรินครับ chain link มันไม่มีทางเลือก 3 on the infinite impermanence. So he's doing this to cut off the ability of going into Kieran, but it looks like he actually just has it naturally in hand. Oh, that's really good. Now, since the graveyard monster for Chansey is the Arvada. ไม่แล้วพี่ใบมันทำไมวะ And he's going to be able to destroy something. พี่ใบมันทำไมเนี่ย That's huge. He's probably going to destroy. นี่ไง Wow, so many. หรือเขาคิดว่าไม่ใบก็โดนเช็คหลังอยู่ดีมั้งอาจจะเป็นไปได้ What would you destroy here? It's kind of a strange choice. Not 3 Kieran, 2 Kieran in rotation. The Garunix is still ถ้าเป็นผมยิงใครเหรอ Flameburge? โอ้โหมือมันเก่งวะ Wow. มือแม่งอลังการงานสร้างที่ไหน just had the entire fire ต้องเชน SP ครับไม่งั้นโดนยิงตายฟรี Fire King. ด่วนเลยต้องเชน SP Okay, so he's move on. เดี๋ยวที่อื่นค่อยว่ากันไม่งั้นไม่รอด Now the destruction effect of Kieran does not target. So it needs to summon and อันนี้ destroy. พระพิฆเนศกลับมาแล้ว But you can destroy, and the non-targeting part is. ยังไงก็ต้องเชน SP ครับไม่งั้นไม่ได้เดี๋ยว SP ตายฟรี I say Flameburge on the assumption that he's going to be able to push through and win the game, even if Flameburge's effect resolves. Though he's going to have แต่ก๊อกไฟคิงหมดแล้วนะแต่พระพิฆเนศลงอ่ะเป็นผมกดยิงเลยเพราะว่าพระพิฆเนศมันกากอย่างนึงคือมันเนแล้วมันต้องยิงเพื่อนถ้าว่ามันต้องยิงบอร์ดไม่ก็ยิงมือไว้แต่ถ้าเอาชัวร์นะคือไม่ยิงคือปล่อยถ้าเอาชัวร์คือปล่อยแล้วก็รอเขาลิงก์หรือทำอะไรบางอย่างมันไม่ดีกว่ารอลิงก์รอมันลงตัวลิงก์แล้วค่อยเล่นไม่ง่ายกว่า There could be a chance he's playing. Oh no, just Sanctuary. I โอ้ was โห hoping คนนี้ไม่ได้เล่นเวทยิงเหรอถ้าไม่ได้เล่นเวชภัณฑ์ยิงยากนะ re-enable just more stuff out of the graveyard. Yeah, we saw that last turn or last round. แชนซี่เพื่อน ไก่ปูครับ อันนี้ normal normal ยังไม่ normal เลยเหรอว้าวมันยังไม่ normal เลยนี่แหละถ้างั้นสบายแล้วถ้ายังไม่ normal คือน่าจะชนะละถ้าอย่างเงี้ยยกเว้นโดนอุกกาบาตลง We're very safe right now from here. We have the Arvada. That I think a lot of the if you're going to be playing Fire King Snake Eye, you have to be able to understanding manipulating Arvada is very key. It's almost like your own little version of quick access Appaloosa. Yeah, it's one of those things where we were talking about, what are the advantages of playing the Fire Kings with the Snake Eye? One is the ability to play Kieran and potentially Circle. Another is just having Arvada, especially in a format where there's so many hand interruptions. Having a card like that you can access so easily through your engine to shut off. เดี๋ยวนะเชลซีลิเวอร์พูลมันยัง0-0อยู่เลยวะ So critical. But Daniel อ๋อมันเสมอ90ต่อเวลาพิเศษรอบชิง and with the Deco Talker Heat Soul, you're digging into more มัน and เจาะ more ไม่เข้า hand interaction, and maybe he got a pair of maybe Nibiru plus another negation
action that would turn เดี๋ยว off เจอ the งูดัน onslaught. งู We don't know where this งู is ดัน gonna งู go, and Daniel has a นี่ full มาแล้ว hand. งูดันงูครับ So we see that Logan has already taken one of the มาแล้วทุกคน matches here. แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไวขึ้นนะวันนี้ไปแข่งมาก็เลยมาดึกนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมา6 โมง We have ทุ่มหนึ่ง one ไป result in for the casino after team. งูดันงู And then here, Sanctuary was sent to the graveyard with Snake Eye Ash's effects, whether it's through Ash or any of the other Snake Eyes that allow you to special summon a Snake Eye from your hand or deck, or through Original Sinful Spoils. Just having a face-up card on the field, even if you've already searched out Fire King Island or Naturally Druid in the case here, it's still important and valuable. And the actions that just occurred, Flamberge has pushed นี่ไง the งูดันงู opponent's แล้ว Flamberge โอเค into the spell and trap zone. ตายเลยว่าพี่เอา we're now ตายเลยปะ looking at an empty field. ชาร์เมอร์ไฟชุบมาตัวหนึ่งตีตายแล้ว Utilizing Poplar Summer anyway, Fightชุบมา because ตัวหนึ่ you ง don't ตี want ตาย your แล้ว opponent to be able to use 1,850 1,800 3,002อันนี้ 3,600 อันนี้ 3,600 ชุบมาตัวหนึ่งที่พลังมากกว่า 1,400 ประ Is มาณ the นั้น mirror match ชนะเลย sharing graveyard and ชนะเลย tons ถ้า of ชุบมาตัว fire หนึ่งที่มากกว่า options 1,400 ใครก็ได้ for Chansey to take ชุบพี่ even โซวะแหละ additional draws by taking the แล้วก็ขอจั่วหนึ่งไป Soul สัก as รอบหนึ่งไป well. Yeah, that ชู would พี่ be โซขอจั่วหนึ่งไป an ทีหนึง unfortunate occurrence โค for ตรเก่ง Daniel. Yeah, it's one, I guess, But is one it? of the liabilities of playing. Yep. ใช้หน่อยพี่แชนแล้วแถมเขาไลฟ์เหลือ 6,000 ได้ไงผมกดทีโซไป2 รอบ Take it. Yep. This very ที่จริงก็ตายแล้วแหละ format with Hida. But is there enough damage for Chansey ยืมหน่อยพี่ right ยืม now? I พิ mean, โซ Daniel paid life points, I believe, twice. At least once. I presume he used it. There's no reason he wouldn't use it in at least draw phase. I can understand Aye. phase not wanting to play into talents. พี่แชนตีพี่ If we look at the numbers เดี๋ยว now, คิดเยอะ there's enough ตีดีกว่า damage just right here. เดี๋ยวโดนอุกกาบาตเวลเลอร์นะ Even if Daniel was actually at 8,000. I got 6, he's at 7. Battle? Yeah, Maybe. we're going to battle. Okay, he allowed him to go to ตาย battle. จริง The only way around this is if he had something like Okay. Infinite Impermanence. Be going into game number 2. So we The presume dog that battle Daniel will will be going first again. I think there's significant. Because we've seen cards like Summon Limit this weekend really play dividends out of the side deck for some of these strategies. Yep. Daniel contemplating his hand. Seems pretty content. Hopefully it doesn't involve normal summoning Effect Veiler. เอ้ยจั่ว5 ผ่านเลยเฮียอะไรอะ He passed on an ตัวแล้วจั่ว5 ผ่าน That is certainly not what he was hoping to see. I really feel bad for Daniel. จั่ว5 ผ่านทุกคน Summoning Effect Veiler and passing. ตัวแล้ว better. ตัวแล้วครับจั่ว5 ผ่านค Well, รับ maybe that was just trying to not to telegraph how what you have in your hand, and sometimes ชิ you ป gotta หายแล้ว It looks like Chansey has Bonfire. At Daniel least, so we เพื่อน already know he's has at least some access to the engine. เจอ Now, we คิริน presume ยิงจู่หลบ Daniel's แน่ gonna have a variety of hand interruptions if he's passed like that. So even though Chansey has a card, แต่ก็ like แปลว่า Bonfire มีแฮน doesn't ด์แท็บเยอะนะครับ necessarily mean ถ้า his จั่ว opening 5 ผ่าน play here ไม่ก็มี is คิ gonna ริ go นเยอะแต่ uninterrupted. ลงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย That'sเป็นไป gonna ได้หลายอย่าง really depend on the siding ปลายคิง pattern มันบริก for น่ะ Daniel. We're gonna normal แล้ว summon พี่เป็นอะไร with สรุป the พี่ต้องกลับหัว Snake กลับหาง Eyes ตลอดเวลา Poplar. Beautiful QCR. The upside down habit continues. คนอะไรแม่งดูการ์ดกลับหัววะทุกคนไม่เข้าใจวะ If you have the QCR one, maybe นี่ you พี่ feel แกดู later การ์ดกลับ where หัว you ตลอด want นะ upside down, right side over. Well, not right side over. Yeah, That's in just defense mode now. เนี่ยเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวจัด Oh, we're gonna immediately go into a link rebound. พี่แกดูการ์ดกลับหัวตลอดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องดูการ์ดกลับหัววะ being placed back into spell and trap zone. It looks like Chansey might show off เนี่ยดูดิ what ดู you're ดิ able to do with it, just a single Poplar and getting the results over at table C. เออดูการ์ดกลับหัวทำไมวะ was able to win. มันคืออะไรวะทุกคนทำไมมันต้องดูการ์ดกลับหัววะผมไม่เข้าใจวะ We see Chansey up ไอ้เหี้ย 1-0. His teammates have unfortunately lost. มันเป็น their กิม first มิก games. เหรอวะ Looks like Logan and Tej แบ are บ up in their matches. Remember, this is team ถ้า YCS พูดถึงพี่ Las แชนก็คือ Vegas, ดูการ์ดกลับหัวไว้ก่อน non-regular YCS Las Vegas, so your team will แชน also ซี need to carry their pull their own weight. You know, so Daniel can open with Effect Veiler as his opening playing game 1 and here pass opening จำได้แล้วก็เลยดูกลับ still หัว win the match if his team ไม่แต่อีกฝั่งก็ต้องหมุนให้ทุกรอบเลย That's นะ not to say that this เดี๋ยว particular ดูดิ game's over yet either. เขาต้องหมุนให้ If ทุ you กรอบ pass, อะ there has to be เอ้ some ย degree of interruption. พี่ก็สลับกลับเฮ้ยไอ้สัตว์ Kinda ลำบาก like circle back ลำบากอีกฝั่งเขาไอ้ to เหี้ย siding pattern. Because when you go first, maybe you don't want that many hand disruption. You might have taken some out, and if สลับ that กับ is เฮ้ the ย case, โอเค this อัน would นี้ตรงละ mean ปกติละ an even worse hand. I can't then imagine what his hand would be. Like, what would it be if you do not start with absolutely anything? ก็ต้องเอา It เสิร์ฟป๊อป actually ปู looks ล่า like ดี his hand เขายัง had ไม่ได้ quite ใช้ a เอฟเฟ few กต์โดด monsters in it too. Virtually all of the spell cards you would have activated. Yeah. Fire, Wanted, etc. อุกกาบาตลงเด้อ Imperm and อุกกาบาต Nibiru. มีอยู่แล้วเชื่อผม And ไม่มี maybe those were the Maybe. cross-out targets that you just happened to open both of them. Maybe it's time to kind of readjust the tempo so that maybe we can get a little bit of value for those cards before committing onto our own field, so we can minimize our losses. So we saw the original Sinful Spoils, allowing him to summon Ash. Ash allowed him to summon Poplar. Well, search Poplar and then special summon Poplar, because Poplar was not special summoned from the hand yet this turn.
and then he was able to use those with the Ash effect to go into Flamebird's Dragon. I think Chansey is right now contemplating that maybe Daniel does have a Nibiru. We're going to work around it. We're going to เฮ้ยไม่กล้าตีไปก่อนไม่กล้าครับเดี๋ยวลื่นตีไปก่อนกลัวอุกกาบาตยังไม่กล้าว่ะ Especially because Daniel didn't put any monster attributes in his graveyard, so it's not like there's a fire monster or even a dark monster there that you could use with a Charmer to link on up to a 3 really quickly. So Chansey is pretty content here with setting the spell and trap card zone. Very interesting. Maybe those are double infinite impermanence. ยังไม่กล้ากลัวอุกกาบาตลง A chance for Chansey. แต่ผมบอกเลยนะคือมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเว้ยเอาจริงอะคือเด็กเนี้ยมันมีแค่ตั้งได้กับไม่ตั้งไปเลยถูกป่ะคือไงก็ต้องตั้งอ่ะใช่ป่ะตั้งแล้วโดนอุกกาบาตกับไม่ตั้งแล้วแหกไม่ได้มันไม่ต่างกันเลยนะบางที A little banter from the players. Yeah. คือถ้ามันตั้งแค่นี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันไม่มีดาลับไปเนี่ยโทกาในหลุมยังไม่มีเลย Definitely did not have on his opening turn. Yeah, we definitely would have seen it already. I presume he's going to discard a hand interruption. The way he's thinking about this. Nope. Oak. Okay, that's one of the cards he could have opened with. Oak. So he opened with Oak Arvada. Yeah. Okay. It seems like เพราะว่าตั้งแบบเนี้ยผมเห็น2คนแล้วแพ้ทุกตาแม่คือถ้าไม่งั้นก็วัดไปเลยเทรดอุกกาบาตไปก็ได้ไม่เป็นไรเพราะถ้าไม่วัดมันก็ภาพนี้มันไม่มีดาลับ That's another one. There's a lot of cards that you just can't activate. Yeah. But here that 1/1 is going to be able to summon Ash, which now allows him to search and special summon. แล้วแบบอย่าลืมว่าอีกฝั่งมันจั่ว5ผ่านใช่ไหมโอกาสที่แม่งจะมีมือแบบมีของเล่นมันก็มีนะมันแค่แต่รอจั่วได้อะไรบางอย่างที่มันชัวร์ Yeah, absolutely. But I think he just valued passing here and allowing him to special summon the Ash for follow-up from his spell and trap card zone. แต่ที่จริงนะมือพี่แชนน่ะแม่งมีบอลไฟเว้ยใช่ปะ And oh wow, okay, that's an interesting way to use the มือเขาดีนะ Remember any of the คือเขาแต่เขาเปิดด้วยอาจจะไม่มีบอลไฟเพราะเขาเปิดด้วยนี่ไม่นี่เมื่อกี้มือมีบอลไฟปะใช่ป่ะมันเปิดเอเซลปะอ๋อมือมันไม่ได้มีบอลไฟมันเล่นไอ้นี่แล้วมันสเปซเซลจะก็เลยโกกบัต I think there's a good chance that Daniel does not actually have another fire monster in hand. Otherwise, that could have been negated. But maybe he really needs that Snake Eye Ash. ลิงก์ว่ะ Yeah, he's foregoing the Arvada. ลิงก์อะไรอ่ะในแมร์โคลิงก์ด้วยเฮียเจ็บนะเนี่ยปาแอดได้นะครับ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 ช็อตนี้ในแมร์โคลิงก์มีเทคจวน1ในเทคครับปาแอดได้นะครับปาแอดได้นะครับปาแอดได้นะครับ Both of those cards could be bluffs. It's possible. เอ้ยอะไรวะคืออะไร ไทฟูน And he gets to draw. Well, that is a co-link Nightmare Phoenix. If there was an Ash Blossom Joy Spring, that can be negated. That's an interesting card, Typhoon. ไทฟูนยิงเวทกับดักไก่หน้าบนฟิล Field spell. Anytime during the turn you can activate. แล้วก็ถ้าอีกฝั่งควบคุมเวทกับดัก2ใบหรือมากกว่าปาเป็นที่ถึงเลยอ้าวเฮียแล้วพี่ไก่ปูอย่างเงี้ยนี่ไงไม่ยอมทำบอร์ดไม่ยอมทำบอร์ดก็แตกอ่ะยังไงก็ต้องทำว่ะเด็กสนิกอายไม่ทำบอร์ดไม่มีอะไรเลยครับบอร์ดเด็กกระโปรงไปมันเอาไม่อยู่อ่ะมันไม่มีตลับเลยโทกะมันยังไม่มีเลยเนี้ยมันยังไม่มียิงไม่มีเลยมีงูดึงการ์ดที่ฝั่งมาแปะอะไรแค่นี้ไม่พอ GG โกเกมทีโบถ้าไม่มีอุกกาบาตนะ Understanding exactly how to navigate. And I did see a Nibiru in his hand too, so that also was one of those opening cards which obviously doesn't do anything going first. So that totally explains why he decided to open and pass. It also kind of explains why he didn't use Nibiru, because it's not like Chansey's field was all that threatening as constituted. And if he used Nibiru, it would have triggered the Flamebird's Dragon, so there was no point in doing so. So you can understand why he held it back. Yep. เรียบร้อยพี่โดนแล้วกดสูตรกดสูตรแปะไว้ต่อเนื่องแปะฟิลยิงกระลินยิงปึ๊บตายงูดัน
because they would have เขาเรียก activated on the 80 first turn. They 80 didn't. Then you can see what they discarded, and from there try to determine exactly what they might have in their hand. It's really important to do so. A lot of free information when something like that happens. And now Daniel has activated Wanted, the Seeker of Sinful Spoils, adding the Diabell Star, the Black Witch, and we're just seeing the line play out. Okay, so Effect Veiler was another card. So he either drew that off of the Nightmare ตาหน้า Phoenix ต้อง or ลำแล้ว was พี่แช another ม of ป์ the cards in his opening hand, which means you open Effect Veiler and Nibiru, which is, you know, if you're going to open and pass the Torrential ไทยบิว first, it's an ideal combination. Obviously, it's been a classic Torrential ไทยบิว ever since Nibiru was released. ระเบิดเลยอันนี้ไปหมดเจอกันใหม่ But presumably, แล้วเราก็ he แฟนเบิร์ดตกหลุม probably ชุบ drew ส that อง off Phoenix. อุกกาบาตโอเค Ooh, counter Nibiru. Misplayed earlier. And there's a Flamberge that's also hitting the graveyard. โอเครู้เรื่อง That รู้ is เรื่อง going really well for Chansey. However, เพราะเขามีกว่าบาทนะเขาเลยเล่นอย่างนี้เนาะเขาเลยแบบไม่จำเป็นต้องลง เฮ้ยพี่ตั้งให้ดีพี่ ตั้งให้ดีขอตั้งให้ดี Casino After is up 1 match point. Oh, that's important. Put Poplar in the right graveyard. โอ้ But แล้ว yes, 4-2 Logan ใกล้เคียงกัน looks ด้วย like has taken that down at table B, which means if Tej can win at table C, we might not see the conclusion there. So we'll root to at least see the conclusion of this game. Well, then Casino After would secure the top cut spot going 8-0, but it's not over yet. Let's take a look at the Wanted. Wanted has been activated. We're going to be putting back the original Sinful Spoil and likely drawing 1 card. This is the aftermath of Nibiru after all. เหลือใบหมออีกใบนะยังไม่รู้ได้อยู่แต่เขาจะไม่ได้เล่นไฟคิงเลยนะ I think we've seen so many rocks just land onto the field today. แต่เขากลัวเดี๋ยวพระพิฆเนศมาเว้ย เดี๋ยวกลัวไม่ได้ปลา Pleased with the situation ไม่ that ได้ he's ปลา found เลย himself in. It's been a really rough แต่น้องมัน match แล้ว for him. ไงแต่เขาจะไม่เล่นไฟ Things คิง just haven't lined up. Yeah. ถ้าเขา I mean, ปั้ง you ได้ never ที really นึง wanna คือจบไปนะ pass on the การูนิก opening ลง turn คิรินลง because เหมือน it เดิ does ม telegraph quite a lot of your cards. We know the cards that you don't want to see, and Chansey could take a wild guess that these are probably the cards that he already has. End phase effect. อ้าวเขาผ่านแล้ว So it โอเค looks like Chansey is electing ถ้าผ่านแล้วพี่ชุนไม่น่าแพ้นะ his อันนี้ link น่าชนะแล้วครับ to send ถ้าผ่าน Poplar แล้ว to เขา the ผ่าน grave, แล้ว which now allows him to put Nah, any it's not fire that monster thing. into spell and trap card zone, which is of course going to be Flamebird's Dragon. เช็คหลังพี่เช็คหลัง Ooh, that could be a really strong follow-up. Go to main phase. Now we need to find a way of getting that into the พี่ graveyard. แชนน่าจะชนะแล้ว That difficult for him to do. He already has 3 monsters on the field as ขอแค่ the ใจเย็น constituted, so he can go into Promethean Princess if ใจ he เย็นก็พอ wanted to, and then immediately summon back ไม่ the น่าแพ้ Poplar, and the ถ้าใจเย็น Poplar allows him to search through his deck. ถ้าใจร้อนก็นอนวัดเหมือนเดิมครับ You also know that he has Temple as well. เช็คหลัง He เช็ค can หลัง also เช็คหลั do ง this too, going to a Hida. ไม่เช็คด้วยไปเลยโกโก There's a lot of อ๋อ different หลังไม่ต้องเช็คหลังมันเป็นใบเดบิล Princess. Speaking of the Hita, ไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็ค we're going to ใช่ป่ะมันคือใบ use Devil the set effect of Hita to target the Arvada. พอมันโดด Now, ทิ้ง this คนนี้ is มาหลังมันคือใบ very เดบิล crucial. This is going to allow a negate ยืม of monster effect thanks to your ยืม opponent's พระพิฆเนศนะ monsters. เพื่อความเซฟ Again, ตี้ the graveyard, you can't put too many fire monsters in there, especially the ones that have really amazing effects. That Hita Amazing. is just going to pull it right over. you They're all know? liabilities. That's right. พี่ไม่มีเวทในหลุมเหรอวะ We're going to see normal summon of the legendary Fire King. สวัสดีครับพี่อากิโตะสวัสดีครับพี่คิวสวัสดีครับ Now, did Chansey side into different cards? No, we're going to go ดีครับพี่ straight to ชาย Fire King Island. สบายแล้ว Common thing to side out วันนี้ Sanctuary แพ้แต่ว่ามี Monster. นายทุนมา Set wanted. สบายแล้ว So that's what we'll assume that he did here, or else obviously he would have searched it. สบายหวาน Let's เจี๊ยบ see ครับ what he drew for the turn. I can't imagine อันนี้น่าจะเกมท้ายน่าจะจบแล้วเพราะว่า the odds of him drawing that single ดู copy ทรง of แล้วไม่น่ารอด Sanctuary. He did leave it in his ไป deck, แล้ว but it's not โท impossible, กะ of course. let's go ยังเบรกก่อนไปไหมพี่ไป Is there a way to ไปไหม get the damage? ยัง I believe that token is ไปยัง not อ่ะ that small ยัง either. ครับรอเลิกก่อนไปแล้วเอากระบะไปโอเค It seemed like 5 monsters on the field. So. Yeah. นี่ Promethean Princess, Bestower of Flames, has been link summoned onto ชุบ the มา field. ชุบมา We can special summon back additional monster. We're going to use the Princess effect, summoning back the Hita. แต่ขอร้องนะพี่อย่าเลตติ้งซิลันติสนะไม่งั้นน่ะ I mean, there are พระพิฆเนศ few. แต่ก็ได้แหละเพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็เอาโทกะยิงใช่ไหม Zelantis, that Arvada. แต่ถ้าเขามีบนมือ Yeah, มันจะไม่ that ดี goes นะ into the- Maybe that's อย่าเล่นท่ายากนะพี่ what he ขอร้อง wants to do though. เอาปก It's ติ really convoluted when you have to charmer one of your opponent's ปกติ monsters นะ so อย่า that นะอย่านะ Zelantis can be special summoned and trigger the Raging Phoenix, but โดน this ป่า might be จอม a เวท situation where we'll actually see that interaction come up. Yeah, ป่า because จอ if มเว you ทแม่ง get ทุเรศ back จริ the ง Arvada, because the token's not summoning. อย่านะ The พี่อย่านะ tokens, ขอร้องเลย when they get banished, they're just non-existent anymore. And we are seeing เอ the อเย้กูเห็นภาพเลยทุกคนเขาจะรู้ไหมว่า using one monster that likely is เขาจะ gonna รู้ be ไหม the ว่า Zelantis.
มันจะกลับไปอยู่ฝั่งนู้น LevelUp negate is also going to be live เพราะมันเป็นมอนฝั่งเขาไม่ใช่มอนฝั่งเราจริงแล้ว unless of course Daniel doesn't have a hand ทุกคนว่า that's เขาจะ a รู้ได้ different เอ่ย story I think he has a copy of Nibiru. เหมือนเราเคยเห็นภาพนี้สัตว์ So if he goes for this play, เหมือนเราเคยเห็นภาพนี้ passes the Arvada back to Daniel. It's going to make it so that his Nibiru is live. Alternatively, Chansey doesn't หรือเปล่า necessarily วะ have ใช่ดิ to ถูก use the World Sea Dragon effect. If we can ภาพเดิมไหม perform นะ one additional link summon and เหมื get อน a เดิม co-link just from this particular point, we can พี่ destroy the token. อย่า and เลย push พี่แช the น token อย่า out of ขอร้อง Yeah, so อย่า don't ทำอย่างนั้น tunnel vision into assuming พี่ทำท่าอื่นเถอะ the only way to win is นอร์มอน to win. นอร์มอนเอเซลทำแบบปกติอะ Effect like that. It ป has กติ another ปกติ effect too that also destroys. Phoenix. Yeah, my bad. อ้าวเฮียไปเผลอจั่ว Okay. เผลอจั่วหนึ่งไอ้สัตว์ไปเก็บเวทแล้วไปเผลอจั่วหนึ่ง No, he did put the. Oh, I think there's a possibility that we may go into a เป็นไรไหม Phoenix using the. ไม่เป็นนะ This is what I'm ยังไม่เป็น This- it- อ๋อโอเครู้เอาไปลิงก์ก่อนเอาไปลิงก์ก่อน I think he showed the infinite impermanence on Okay. top of his though because it's probably the case that Tej has already won down at table C. อ๋อดีมาก So I พี่ think แชน it's a little bit of let's just ทำดี sort of มาก see ครับ what would have happened. Okay. Which is เรามาเอา exactly โค I ลิง think ก์ what you were just commenting on. ทำดีมากพี่แชน And we get the. แล้วเราก็โดนอุกกาบาต Phoenix. ไอ้สัตว์ What a great card. We got to draw a card as well as get rid of the one in the back. That's just a wanted. แล้วเราก็โดนอุกกาบาต And we're gonna เพราะเราเอา add พระพิฆเนศเข้าไปลิงก์แล้ว just to get back Diabel Star. Chansey also gets the draw because that's a co-link Nightmare Phoenix Yep. too. And we know that it's ใช่เราก็โดนอุกกาบาตแทน because again I presume that we ที่ทำมา the เมื่อ only กี้ reason หายหมด that เลย card would have been revealed is because the match is for all intents and purposes over. And we are using the effect here to get rid of that token. And Nibiru comes down before the entering of battle phase. เออ And it's not over. We're just seeing rock and rock again. Yeah. กูว่าแล้วไอ้เหี้ย Every single turn of this game it seems like. คือมันชัดอยู่แล้ว Set ใช่ as ปะ a bonfire. คือพวกนี้แม่งชอบอ้อมอ่ะมันอ้อมทำไมอ่ะเมื่อกี้มันชนะแล้วอ่ะ Typhoon. ถูกปะ I can respect that. I can respect แม่ง that. อ้อมอะไรไม่รู้ It wasn't wanted. It was. เหี้ยเอ้ย My bad. Oh, it doesn't have the original. Ooh, it's banished. Yeah. I think that's only Divine Temple. ไม่คือเราอุตส่าห์ชุบพระพิฆเนศมากันอุกกาบาตไอสัตว์แล้วไปทำซีแลนติสครับคุณผู้ชมแล้วก็เอาพระพิฆเนศไปลิงก์เคลียร์หลังใบที่รู้อยู่แล้ว Access to now. yes no Have another อ๋อ card. แต่มีฟิลนะ It's gonna go to fire. แล้วทำไมพี่ไม่เอาฟิลยิงแต่แรกวะแล้วพี่ก็ยิงมอนมันแล้วพี่ก็ตีก็ชนะแล้วพี่ไม่เล่นท่ายากทำไมวะ At least Fire King Ollie still provides with an additional follow through. อ๋ออยากโชว์ขอโชว์ชนะเหมือนเดิมไม่เป็นไรต่อ I think we got a little peek of Daniel. ต่อ Also has a เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเหมือนเดิมครับชนะเหมือนเดิมขอโชว์หน่อยรอบ We are going into Sacred Runics. Sacred Runics. Now activating, destroying another card. พี่แม่งชอบอ้อมไปเฮีย Now make no mistake, there are multiple Kirins in the Fire King deck. Make sure you write that in. อย่าบอกนะไม่มี1 ดาวอ่ะ Correctly, not incorrectly. Write that in correctly. Yeah. Yes. พี่จะทำอย่างนั้นนะผมขอร้องเลยแม่งเริ่มแปลกๆแล้วไอ้สัตว์ The opposite of that happening. Yeah. มีอยู่แล้ว Be very careful. So nowยิงไป special summon off the Kirin. เฮ้ยยิงหน่อยพี่ยิงหน่อย I ไม่ยิงเหรอ wonder if he still has that ไม่ยิง reach, because ไม่ต้องยิงเลยช่าง we แม่ง didn't enter ยิงไหม battle phase. That Nibiru came down before yes, battle this is phase. true. This is still main phase 1. ยิง So โอ now เค he is choosing to destroy ตีเหรอพี่ the ตีเหรอ Kirin ชนะเลย with 4,300ใช่ไหม I think he คนนี้ can ยิง still ไป get- ก็ได้มา1,200ตีชนะยังลำต่อ Yeah, I think there's still that raging. ได้พี่ชาญลำเลยพี่ Ensue. ลำเชิญ If ล we're able to destroy any ำเอาตัวอะไรกันชอบตัวอะไรลำไหม outside. ไม่นอนหรอครับผมมาดูแข่งฮะแต่ว่านี่จบแล้วแหละ But also remember, ตีเหรอพี่ไอสัตว์อีกฝั่งเขารอแล้ว it's a 43. ไม่เป็นไร We ตีแล้ว destroyed the Kier. That's a 30. เขาเหลือ4-3อันเนี้ยเกินแล้ว There's enough. There is enough damage. There we So go. Chansey is able to ดี take พี่ that ดี lead. ชอบ Chansey taking the seat number มัน one. มีราวต่อไปด้วยเหรอ 2-0 against มัน Dan. มีราว9อ่ะคนดู However, เอา9ก็9วะไป we're gonna have to find that out right now. 9เหรอ Are they still มี playing? มั้ยเนี่ย I think- No, it looks like they are still interacting. I won. We saw that update earlier, so we're going to assume here that he's going to go first, or at least have the opportunity to go first. ไม่เกี่ยวครับอันนี้ราว8เหมือนกันแค่คนละโต๊ะไม่เกี่ยวครับโอเคไปครับทุกคนวันนี้จบแล้วฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ยาวครับพรุ่งนี้คือสวิตช์2 รอบแล้วก็ท็อป16ก็คือ4 รอบก็คือ6 รอบ โอ้งง โอเคนะครับผมขอบคุณมากครับทุกคนเจอพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับ
พรุ่งนี้เจอกันแต่พรุ่งนี้มาไวฮะพรุ่งนี้มาหัวค่ำครับ